Léif Frëndinnen a Frënn a Kollegen, ech géing dann fir d'éischt den Appel nominal man. Beissel Simone, jo. Laurie Mosar, nach net. Marc Collette, jo. Ech selwer och. Claude Radoux, jo. Goldschmidt, jo. Bauer, jo. Benoy François, jo. Sylvia, nach net, kënnt awer och. Et ass ënnerwee, ok. Galles Paul, och ënnerwee, jo. Rommel Christa, jo. Boissante, och ënnerwee, oder wéi? Bon, op alle Fall nach net do, jo. Corinne Cahen, jo. Kaiffer Anne, jo. Philippa Robert, jo. Arendt Pascal, jo. Back Nicolas, jo. Costantini Émilie, jo. Milchen Maxime, jo. Afonso Antonia, jo. Weidig Tom, nee. Bartolini Angélique och nach net, Biwer Bob jo, Müller Marthe jo, Wagner David jo, Branca Ludmilla jo an Costa Fabrizio jo. Mir sinn en nombre, mir kënnen also eisen Ordre du jour ufänken an ech géing dann fir d'éischt direkt d'Séance non publique ausruffen. Entschëllegt. Sou, da komme mer op den éischte Punkt vun, also op de fënnefte Punkt vum Ordre du jour, mee deen éischte vun der Séance publique. An do hätte mer eng éischt Fro vum Här Costa iwwert d'Cueillette libre vun de Friichten, vun den Uebstbeem an der Stad. Här Costa. Villmools Merci, Madame Buergermeeschtesch. Mir ass rapportéiert ginn, dass zu Bouneweg, no bei der Spillplaz um Boulevard de la Fraternité, et eng Rei Kiischtebeem gëtt, wou en Deel vun de Friichten accessibel si vun der Spillplaz aus. An déi Beem wären awer net mat engem giele Band markéiert, dee jo generell genotzt gëtt, fir ze weisen, dass een do fräi ka plécke goen. Et géif och nach aner Plazen an der Stad ginn, wuel zum Beispill um Belair beim Centre Saint-Jean, wou och net alleguerten d'Beem Friichten, Uebstbeem e Ruban hätten. D'Notzung vun deem giele Band geet zeréck op eng Initiativ vum Landwirtschaftsministère. wou eben d'Gemengen, Privatpersounen, awer och Associatiounen wéi Entreprisen kënnen ebe mat esou engem giele Band weisen, dass dës dës Friichte kënne gepléckt ginn, fräi vun de Leit, déi do laanscht ginn an déi dat wëllen. Dem Site antigaspi.lu huet d'Stad Lëtzebuerg aktuell 3 Siten, wou dat méiglech ass. Dat ass am Park um Pont de Gaasperech, och nach am Gronn an och um Cents. Vläicht ass et nach interessant ze soen, datt jo d'Stad Lëtzebuerg déi Initiativ geholl huet, fir 30.000 Beem ze planze bis 2030. A wann een do de Compteur kuckt, deen jo en ligne ass a wou ee kann kucke wéi vill a wou geplanzt ginn ass, da renseignéiert deen, datt do 183 Beem bis elo geplanzt gi wieren, also Uebstbeem. Dat géif ee Prozent vun de gesamte Beem ausmaachen. An deem Kontext hätt ech eng Rei Froen. Als éischt, Wéi vill Uebstbeem huet d'Stad Lëtzebuerg aktuell, wou eben esou eng, jo, esou e fräit Plécke méiglech ass, eben markéiert duerch deen, deen, dee giele Band, dat gielt Band? Kann de Schäfferot vläicht aner Plazen identifizéieren oder huet en aner Plazen identifizéiert, wou een dat nach kéint ausbauen, wou och esou eng Cueillette méiglech wier, zum Beispill eben déi Plazen, déi ech elo genannt hunn, ass do virgesinn, deen esou e Ruban, esou e gielt Band eben ze installéieren? Wat sinn d'Moyenen, déi d'Stad sech gëtt, fir déi Méiglechkeet, déi et jo gëtt, ebe fir dat kënne selwer ze maachen, fir kënne selwer plécken ze goen, fir dat ze kommunizéieren un d'Biergerinnen a Bierger? Wat gëtt et do schonn a vläicht wat ass geduecht, fir dat vläicht nach auszebauen? Wéi vill där Uebstbeem solle geplangt ginn an der solle geplanzt ginn an der Kader vun der Initiativ vun den 30.000 Beem, déi solle geplanzt gi bis 2030? An huet de Schäfferot aner Mesuren nach, déi e virgesäit, fir d'Bongerten um Territoire vun der Stad Lëtzebuerg ze fërderen? Villmools Merci am Viraus. Merci och. Här Bauer. Villmools Merci, Madame Polfer, Madame Buergermeeschter. Villmools Merci, Här Costa, fir Är Fro. Dat gëtt mer och d'Geleeënheet, eng Kéier do e bëssen de Punkt ze maachen. Also et ass esou, dass, wéi Der mat Recht sot, do sinn eng Rëtsch Siten, déi identifizéiert sinn, wou een dee Moment kann, wou e Ruban jaune wäert opgehaange ginn. Do ass niewent deenen 3, wou Der gesot hutt, kann een och nach e véierten derbäisetzen, dat ass am Parc Märel. Do sinn och E Ruban, e giele Ruban, deen ugesat ass. Et ass awer elo esou, Dir hu frot an Ärer éischter Fro, wéi vill Arbres fruitieren huet d'Stad Lëtzebuerg. Also mir hunn ongeféier 630 Arbres fruitieren, mee dann hu mer derniewent awer och nach Haies gourmanden a mer sinn do amgaangen och eben un Forêts gourmanden e bëssen ze schaffen, wou mer esou Alléeë maachen. Dat heescht, et ass e bësse méi wéi deen ee Prozent, vun deem Der do geschwat hutt. Mee mir sinn do amgaangen och, a fir déi nächst Plantatiounen, wou mer kënnen, wäerte mer och kucken, wou mer déi Saachen utilement kënnen derbäi setzen. Et ass nämlech esou, dass natierlech, mir hunn och zum Beispill an deem neie Bongert an der Rue Annette Schwall-Lacroix, respektiv och hannert dem Härenhaus zu Hollerech, dat ass dat aalt Paschtoueschhaus zu Hollerech, hu mer och Beem, also Uebstbeem geplanzt. An dann ass natierlech och am Kader vun der Renaturéierung vun der Péitruss wäerten natierlech och nach verschidden Uebstbeem geplanzt kënne ginn. Bis elo ass et och esou, dass déi giel Bännercher eigentlech haaptsächlech un Äppelbeem an un Poirieren, Bierebeem, pardon, Bierebeem gehaange goufen am Hierscht. Aner Beem hu mer eigentlech do net esou richteg consideréiert, wéi Kiischte, Mirabelle, Prünnen oder anerer sinn eben do manner consideréiert ginn. Dann ass et esou, Dir hutt do vun dem Belair geschwat. Et ass esou, datt mer um Belair an op anere Siten en effet och Uebstbeem hunn, déi mer net mat dem giele Bändchen aushänken. Firwat? Majo ganz einfach, well mer do Kollaboratiounen hunn, entweder mat der Bëschspillschoul, déi en dee Moment déi Saache si brauche fir dee Moment entweder Jus ze maachen am Kader vun hiren Aktivitéiten. Um Belair ass et och esou, datt mer do eng Zesummenaarbecht mat de Scouten hunn, déi en dee Moment och vun deene Beem profitéieren a mer dee Moment natierlech net wëllen hinnen do hire ganze Stock duerch aner Leit dee Moment och ewechhuele loossen. Ech mengen, do probéiere mer och, wéi gesot, an dann ass och mam Musée, wou mer do zesummeschaffen, datt en déi och Aktivitéiten hu wou se och dee Moment e puer Beem gären hätten. An dowéinster ass dat eppes, wou mer amgaange sinn, do all Kees ze kucken, wat ass. An da kënnen eben och verschidden Aspekter sinn. Dir hutt en effet geschwat vun enger Spillplaz. Normalerweis probéiere mer zum Beispill an enger Géigend vun enger Spillplaz keng Uebstbeem ze maachen, well dat einfach de Risiko ass, dass do ze vill Beien a soss Déiere kënnte kommen, déi vläicht awer och eng Nuisance dee Moment fir d'Kanner, déi do op der Spillplaz wären, och géifen duerstellen. Dowéinster ass dat och eng Saach. Dann ass et esou, dass mer natierlech amgaange sinn, besonnesch och mam Service Forêt, deen huet am Kader vu senger Roadmap iwwert de Bësch, sinn eng ganz, sinn op am Ganzen 12 Siten, ronn déi 300 Beem, déi si geréieren, an de Service Parc geréiert déi aner 360 Beem, Déi sinn dee Moment do verdeelt. An dat sinn eben och Saachen, wou mer och elo zum Beispill 2026 hu mer 400 Planzen ugemaach, déi déi Haie gourmanden zu Hamm dee Moment ausmaachen, wou d'Leit opgefuerdert sinn, a fräi kënnen natierlech plécke goen. Mee dat ass awer alles en dehors vum Stadzentrum an do fänke mer net un, e giel Bännerche opzehänken. Et ass d'selwecht, wéi mer och eng Allée des Châtaigniers do amgaange sinn en place ze setzen, déi wou dee Moment och d'Leit natierlech och dat kënnen iessen. An dann ass et och esou, dass mer wëlles hunn, nach am Hierscht dëst Joer zu Zéisseng en neie Bongert opzemaachen an zu Bouneweg am Hierscht 2027, wou mer all Kees ronn 60 Uebstbeem och nach weiderhi wäerte maachen. Voilà, dat ass, mengen ech, e bëssen. An dann ass eben, wéi gesot, d'Kommunikatioun doriwwer maache mer natierlech iwwert eis Réseaux sociauxen, iwwert eise Service Communication, iwwert eise Citymag. Mir probéieren och, an dat ass och ganz flott, do invitéieren ech och all d'Biergerinnen an d'Bierger an Iech natierlech och heibannen, fir eng Kéier op Hamm dohinner kucken ze goe bei den, bei der Haie gourmande. Do hu mer wierklech och ganz flott Informatiounstafele bei all eenzelnem Planzestack, fir wierklech d'Leit driwwer ze informéieren, wat se kënnen do wéi se dat kënnen plécken, wat se kënnen dovunner iessen an esou weider. Also dat ass schonn an där Hinsicht och ganz pedagogesch gemaach. Do ass d'ailleurs och e Liewenstuerm, deen och opgemaach ginn ass, do installéiert ginn ass, fir do d'Informatiounen och doriwwer kritt een do ëmmer. Dat heescht, do ass schonn eng relativ large Campagne, déi do gemaach ginn ass. Voilà, dat heescht, mir wäerten och weiderhin an der Zukunft, fir dee Moment op Är Fro am Résumé ze äntwerten, mir hunn e ganze Koup där Uebstbeem, mir hu se net alleguerte mat engem giele Bändche gemaach, or mir fannen déi Initiativ eng exzellent Initiativ an dowéinst hu mer och matgemaach op e puer dedicacéierte Siten, mee mir hu wéi gesot och op där aner Säit eng ganz Rëtsch Grënn, firwat mer aner Siten net onbedéngt wëllen do mat eranhuelen. A mir wäerten an der Zukunft och weiderhin nach op Uebstbeem och setzen, niewent all deenen anere Beem, déi mer maachen. Et muss een natierlech awer och wëssen, dass en Uebstbam méi Plaz brauch am Buedem wéi e Stroossebam. Dowéinst ass dat natierlech och e Grond, firwat mer op verschiddene Plazen dann éischter vläicht e Stroossebam maachen an net en Uebstbam. Voilà, ech hoffen, ech hunn elo Iech alleguerten d'Informatioune ginn an ech hoffen, Dir hutt elo alleguerte ganz vill Loscht, fir de Mëtte ganz vill Uebst z'iessen, well dat ass jo ganz gesond an dat ass och ganz nohëlleg. Donidde leie lauter Äppel. Merci. Merci villmools. Da komme mer op eng nächst Fro vun der Madame Roemmel iwwer eis Schoulen. An eben elo, wéi et do mam Enseignement musical och da weidergeet. Madame Brömmel. Jo, villmools Merci fir d'Wuert. Bon, déi eng Canicule hu mer, meng ech, hannerun eis. Elo hunn ech d'Gefill, wéi wann déi nächst scho grad am Anmarsch wier. Mä Fait ass einfach, datt, datt déi Hëtztwelle ganz besonnesch déi vulnerabel Leit, an do gehéieren d'Kanner dozou, trëfft, well Kanner am Alter vun 3 bis 13 Joer e Verhältnes vu Kierperuewerfläch zu Poids hunn, wou et mécht, datt se halt jo méi Schwieregkeeten hunn, fir d'Hëtzt, déi sech opbaut, lass ze ginn a schweessen dann anscheinend doduerch manner an hir Temperatur, hir Kierpertemperatur geet doduerch an d'Luucht an dat ass natierlech net gesond. Si sinn also aussergewéinlech verletzlech, wa se sech erhëtzen a kënnen dann och aner Krankheeten doduerch entwéckelen. De Schäfferot hat dann bei der leschter Hëtzt oder Canicule decidéiert, an Zesummenaarbecht mam Educatiounsministère, fir d'Kanner den Nomëtte vum Mëttwoch 24. An Donneschde 26. Juni vun der Schoul fräizestellen, woubäi awer gesot gouf, datt en Accueil vum Schoulpersonal assuréiert wier fir déi Kanner, déi net kéinten heem goen. An ech hunn dann an deem Kontext eng Rei Froen, allgemeng zur Gestioun vun der Canicule, awer eems och zu der assuréierter Garde. Engersäits wollt ech gäre wëssen, ob de Schäfferot der Meenung ass, datt een, wann et eebens geet, d'Kanner sollt an der Schoul halen, notamment fir och ze verhënneren, datt sech Schoulretarden opbauen oder sozial Inegalitéite verstäerken. Zweetens, Kënnt Der soen, no der Erfahrung vum 24. an 26. Juni, wéi héich de Prozentsaz vun de Kanner war, déi dann d'Schoul net besicht hunn, respektiv déi, déi dann eems do bliwwe sinn? Da géing ech och gäre wëssen, ob Der mer soe kënnt, wat dann ganz, wat dat da ganz genee bedeit, wann et heescht, d'Léierpersonal assuréiert den Accueil vun de Kanner, déi net heem ginn. Also wéi vill Enseignante musse bleiwen do? Wat ass de Critère, fir se ze designéieren? A wat gétt och vun deene Leit dann do gefrot, fir den Accueil ze maachen? Wat fir Aktivitéite ginn an där Zäit da proposéiert? Wat d'Gebailechkeeten ugeet, ech mengen, dat ass jo och en Thema, dee mer schonn méi dacks hei diskutéiert hunn, géing ech gäre wëssen, ob Der mer soe kënnt, wéi vill Prozent vun de Klassesäll da wierklech mat Sonneschutz esou ausgestatt sinn, datt een soe kann, datt d'Temperatur am Klassesall bei maximal 26 Grad bleift. Dat ass nämlech dee Seuil, wou gesot gétt, vun do un ass et fir Kanner, fir hir Gesondheet net méi optimal. A wat fir Klassesäll guer net méi ze gebrauche waren, well do d'Temperatur iwwer 35 Grad gaangen ass. Kann Der mer och soen, wéi vill Gebaier oder Säll an der Nuecht nach belëft ginn? Dat ass, schengt mer och heiansdo e Problem ze sinn, wat awer eng Méiglechkeet huet, ass, zemools wann et an der Nuecht net 30 Grad bleiwen natierlech, fir datt d'Temperatur moies erofgeet. Wann d'Fensteren alleguerten zou sinn, ass dat jo definitiv net méiglech. Wann dat net de Fall wier, wann net an der Nuecht aeréiert gëtt, wier dat eng Méiglechkeet, fir dat awer ze organiséieren. Méi no vir gekuckt, well mer jo definitiv och wëssen, dass keng exzeptionell eemoleg Situatioun méi, ech mengen, et war en Här vum LIH oder vum LIT, wou gesot huet, mer missten zukünfteg mat véiermol méi der Hëtztwelle rechnen an awer eems och nach mat méi héijen Temperaturen, dat ganz besonnesch an de Stied. Dowéinst géing ech gäre wëssen, wat Dir als Schäfferot virhuet, fir à court terme déi néideg Mesuren ëmzesetzen, fir datt mer iwwerall an deene Gebaier Rollueden hunn oder Sonneschutz, deen dann esou orientéiert ass, datt wierklech d'Sonneneinstrahlung zeréckgehale gitt an dat eems och ganz besonnesch an all deene Schoulen, wou dat nach net de Fall wier. Wat d'Schoulhäff ugeet, do hate mer am Plan pluriannuel e puer Beispiller gesinn, wou Sonneseegele virgesi sinn, déi elo komme sollen. Mech fro, wollt ech awer froen, inwiefern Der virgesitt, eng, eng pousséiert, wéi soll ech soen, Aktioun ze maachen, fir d'Schoulhäff ze demineraliséieren an ze vegetaliséieren an eventuell och dat, wat jo op aner Plazen hei an der Stad och ass, esou en jo, Waassersprutzsystem, also Waasser do virzegesinn, wat awer eng Méiglechkeet ass, fir Flächen ofzekillen. Wéi huet sech d'Situatioun vun der Canicule an de Foyeren duergestellt? Gouf et do och oder gëtt et do e Plan canicule? An wat fir Aktivitéite proposéiert de Foyer deene Kanner, déi mëttes an de Foyer scolaire ginn, mëttes, also vun der Mëttesstonn vum Iessen un? An e leschte Punkt ass dee vun der, vun der Musek. Also souwuel am Conservatoire wéi och an de Museksschoulen vum Quartier ass, un deenen ass d'Hëtzt jo och net spurlos eriwwer gaangen, mee do ass awer offensichtlech dann net decidéiert ginn, fir keng Coursen ze maachen. An do géif ech dann ems och gäre wëssen, ob dat stëmmt, respektiv firwat Der dat net decidéiert huet a wat fir Mesuren Der an deene Gebailechkeete virgesäit, fir se esou ze adaptéieren, datt ee mëttelfristeg och do gutt weider Musekscoursen maache kann. Et waren elo ganz, ganz vill Froen, mee ech freeë mech awer op Är Äntweren. Merci. Här Galles. An huelt de Conservatoire direkt mat. Jo, ech maachen dat, jo. Merci, Madame Buergermeeschter. Merci, Madame Brömmel, fir déi Fro, vun där ee jo wierklech net behaapte kann, dass se keng Aktualitéit hätt. An dofir ass se och wierklech gutt gestallt. An ech probéiere elo op all Är Froen do anzegoen. Ech wëll en Ënnerscheed maachen tëschent der Aktualitéit, deene Froen, déi Der gestallt hutt zur Aktualitéit vun dësem Joer, an dann awer och der Strategie, déi mer eis ginn op der anerer Säit, souwuel um Niveau Mitigatioun, dat heescht enger Milderung vun de vun de Phänomäner vun der Hëtzewell duerch zum Beispill d'Begréngung oder de Sonneschutz engersäits an dann anerersäits der Adaptatioun un déi wierklech schwéier Momenter an de Gebaier, wou et da richtig, richtig knuppewaarm gëtt. Wat d'Aktualitéit ugeet, Dir hutt eis déi éischter politesch Fro gestallt, ob mer der Meenung sinn, dass mer sollten d'Schoulen esou laang wéi méiglech ophalen. Jo, där Meenung si mer. An zwar muss ee verschidden Ziler mateneen ofweien. Dat engersäits ass natierlech d'Zil, wa mer, wa mer d'Schoul ophalen, also op, offen halen, net ophalen, mee offen halen, also wann d'Schoul weidergeet, da wësse mer, wou d'Kanner sinn, dann hu mer och eng Opsiicht op se. Dat heescht, dat ass scho mol dee Virdeel. Den zweete Virdeel ass deen, dass mer an deem Moment natierlech och méi kënne vum Programm maachen, wann et da méiglech ass. Ech weess awer och aus gewëssene Schoulen, dass ebe wéinst den Temperaturen natierlech et schwéier ass, de Programm esou duerchzezéien, wéi se dat eigentlech wollten. An 't ass, wéi Dir och zu Recht hei sot, duerchaus och eng Fro vun Inegalitéit oder Gerechtegkeet an ëmgekéiert, fir dann d'Schoulen alleguerte lafen ze loossen. Anerersäits muss mer natierlech opweien vis-à-vis vum Zoustand vun de Gebaier an der Hëtzt, déi sech do bilt, well mer d'Prioritéit hunn, eigentlech d'Schoule lafen ze loossen. Mer mengen, dat wär insgesamt organisatoresch méi einfach wéi de Contraire, nämlech hëtzefräi ze ginn, hate mer och a Concertatioun, d'Madame Buergermeeschter an ech, entscheet, dass mer géife méindes nomëttes d'Schoul weiderlafe loossen. Awer wéi dunn d'Temperature weider geklomme sinn, hu mer eis einfach geduecht, dass déi zwee aner Ziler deem ënnergeuerdnet sinn. Dat heescht, mir hunn du mëttwochs mëttes a freides nomëttes dunn hëtzefräi ginn. Wat awer heescht, dat Wuert ass, mengen ech, irreführend, d'Schoule funktionéiere weider, et ass eng Permanence do, d'Kanner kënnen dohinner kommen, mee ween net wëll oder net kann oder net soll, deen natierlech muss an deem Moment net an d'Schoul kommen. An dann hutt Der gefrot no den Zuele vun de Kanner an och vun Enseignanten. Déi leien eis net direkt vir. Mir hunn déi bei der Direction régionale ugefrot. Ech hu se nach net am Detail. Ech kann lech awer elo meng Aschätzung ginn, well ech hunn awer an e puer Schoulen esou gefrot an et gouf jo och Geleeënheeten, elo an de leschten Deeg nach mat Schoulen a Kontakt ze kommen. Mäin Androck ass, dass plus ou moins een Drëttel vun de Kanner an d'Schoul komm sinn an zwee Drëttel net. Dat war, ech menge mir wären Mëttwochs nomëttes bei ongeféier 37 Prozent vun de Kanner gewiescht, déi do waren, a freides nomëttes 30 Prozent. Dat heescht, wann een dat esou e bësse matenee verrechent, si mer bei ongeféier engem Drëttel. Wat d'Presenz vun den Enseignanten ugeet, do ass et fir eis als Gemeng eigentlech just wichteg, dass eng eng Permanence assuréiert ass. Wéi si et genau maachen, dora sinn d'Schoule souverän. An dofir ginn et och do verschidde Modellen. Et gi Schoulen, déi soen zu allen Enseignanten, Dir kommt alleguerten an da schafft Der eben mat deene Kanner, déi grad dann do sinn. An dat ass dann eben duerchschnëttlech en Drëttel vun de Kanner. An et ginn aner Schoulen, déi hu sech do en anere System ginn, well et geet jo hei ëm all déi Fäll, wou et iergendwéi eng Ëmstänn kéint ginn, wou d'Schoul net sollt weiderlafen, wéi zum Beispill och am Wanter, wa Glatäis ass. A beim Glatäis zum Beispill sinn eng Rei Schoulen do, déi hu sech déi Regel ginn, dass just déi Enseignanten, déi no genuch bäiwunnen, dann an d'Schoul kommen, soudass een awer verhënnert, dass déi, déi wäit musse fueren, do och nach onnéideg Geforen aginn. An da ginn et ebe Schoulen, déi dorops hin da soen, wann d'Hëtzewell ass, da kommen déi aner. An dat heescht, si maachen do da, probéieren eng kleng Gerechtegkeet dann do ze fannen. Dat mécht awer all Schoul ebe souverän esou e bësse wéi si dat dann an deem Moment da fir richteg fannen. An dann, ech probéiere elo wierklech dat duerchze, well Dir hutt wierklech vill Froe gestallt an dass, dat ass natierlech héich interessant. Also wat d'Gebaier ugeet, also mir hunn jo deen, wa mer iwwert d'Mitigatioun schwätzen, also d'Milderung, dat heescht Sonneschutz, Begréngung an esou weider vun de Schoulhäff, dass Beem virun de Schoulhäff stinn, dass mer an de Schoule selwer Mesuren hunn, déi net direkt aktiv Klimatiséierung sinn, also Klimaanlagen, déi eis hëllefen. Do hunn ech. vum Service Bâtiment folgend Zuele krut. Also mir hunn, ech hu ëmmer gesot, mir hu plus ou moins 100 Schoulgebaier. Et sinn der, si hunn enker nogezielt, et sinn der 95 Schoulgebaier. Da kommen nach d'Foyersgebaier derbäi. Also dat muss een, beziehungsweise, nee, pardon, dat si, déi si schonn do dran, dat sinn elo d'Enfantsgebaier, et sinn der 95. An dovu sinn der 73 ausgestatt mat Mesures de protection solaire, dat heescht 22 sinn nach net komplett ausgestatt, also 73 si komplett ausgestatt an bei 22 sinn nach Saachen, déi feelen, déi gi lo nogerüst. Do si lo viru kuerzem nach eng Kéier 8 Gebaier mat Protection solaire nogerüst ginn. An dann vun deene Gebaier, déi do nach bleiwen, dat sinn der dann nach 19, vun deenen 19 Gebaier, also nee 22, an dovu sinn 19 Gebaier, Déi gi lo bis de Summer 27 och komplett ausgerüst mat deene Protections solaires an och Mesures anti-caniculaires. An da bleiwen der 3. An da frot Der Iech, Wouru läit dat? Dat sinn 3 Gebaier, déi stinn ënner Schutz. Dat heescht, dat si Bâtiments historiques, déi sinn zum Deel klasséiert. Dat heescht, do muss e bësse méi am Detail analyséiert ginn, wéi een an deene Gebaier ka schaffen, fir dann eben déi dote Protektioun unzebréngen. Mee dat heescht natierlech net, dass mer et net maachen. Mir hunn Leschten, oder beziehungsweise elo schonn zweemol gouf et eng Reunioun vun der Cellule de crise. Dat ass awer elo nach éischter informell, well mir wëllen do eppes ausschaffen, wat mer dann dem Schäfferot wëlle proposéieren, och dann, fir dat dann ze accordéieren. An déi Idee, déi do hannendru steet, do gi mer da scho méi an d'Adaptatioun eran, dat wär ze soen, dass mer, also 2025, d'lescht Joer hu mer no deene relativ héijen Temperaturen, déi awer net esou héich waren elo wéi dëst Joer, hu mer entscheet, dass mer ganz vill Ventilatore verdeelen, well mer eben eis dru gehalen hunn, un déi Schäfferotsentscheedung, déi schonn e puer Joer zrëckläit, ebe keng Klimaanlagen ze installéieren. Ech mengen, et sinn 400 Ventilatoren insgesamt verdeelt ginn an de verschiddene Schoulen a Foyeren, also relativ vill. An déi waren och doriwwer ganz frou, muss ee soen. Et ass net, also natierlech muss een derbäi soen, et ass waarem déi Deeg, D'Ventilatore kënnen e bësse Wand produzéieren, si verdreiwen d'Hëtzt net. Dat heescht, dat muss ee schonn eng Kéier aschätzen. A mir hunn elo mat der Cellule de crise dann elo gekuckt, ob mer net folgendermoosse kéinte maachen, dass mer eis à trois niveaux praktesch esou eng Strategie géife ginn, déi ech dann och dem Schäfferot an deem Moment dann wéilt proposéieren. Mee ech mengen, dat ass eppes, wat, wat eis alleguerten och kloer ass. Dat Éischt ass dann ze soen, mir brauchen an den eenzelne Gebaier Kälteinselen, dat heescht mir brauche mindestens ee Sall, dee gekillt ass, an zwar esou, datt do, wann et mol eng Kéier engem géif schlecht ginn, datt dee sech do kéint ophalen, oder och, datt ee kéint à tour de rôle och mol eng Kéier Klassen dohinner schécken. Voilà, mindestens eng Kälteinsel, am beschten natierlech net e Klassesall, mee zum Beispill eng Bibliothéik, deen e bësse méi grouss ass a wou een och mol eng Kéier méi Leit kéint erakréien. Dat Zweet ass, hinzegoen an ze soen, bei deene Gebaier, wou et wierklech schlëmm ass, an Dir stellt jo och déi Fro, wat fir eng Gebaier sinn dat, bei deene Gebaier ze soen, do brauche mer méi wéi eng Kälteinsel, do brauche mer der vläicht e puer. Mir kommen am Moment net op de Punkt ze soen, mir wäerten all Klassesall mat enger Klimaanlag ausstatten. Mee dat, voilà, dat ass eng Diskussioun, déi musse mir och als Schäfferot einfach féieren, wéi mer dat wëllen upaken. An en drëtten Niveau ass dann déi Aktivitéiten, déi mer ubidden, och dann eben De Service Enseignement bitt dann eben eng ganz Rei vun Hëllefen un, wéi zum Beispill, dass mer de Kanner, de Schoulklasse soe, Gitt wann ech giff an de Bësch, gitt an de Schied. Wa kee Bësch niewendrun ass, da froe mer direkt e Bus, fir kënnen mam Bus an de Bësch ze fueren. Mir hunn och Aktivitéiten ugebueden, eng ganz Lëscht erausgeschéckt, wat kann een nach alles maachen, Wat bitt sech un, fir ze maachen? Dat heescht, d'Schoule konnten sech dorun orientéieren. Dat ass relativ wéineg an Usproch geholl ginn, muss een och derbäi soen, well d'Schoulen sech eeben intern dann organiséieren. Dir wësst net, a wéi ville Schoule Waasserspiller waren oder Waasserrutschen oder Waasserschlachten. Also do, déi sinn do schonn relativ gutt organiséiert. Dir hutt nach gefrot no den Temperaturen an de Säll. Mir hunn am Moment kee Relevé doriwwer. Mir kënnen also Pi mal Daume soen, an dat ass jo eppes, wou mer och wëssen, wat fir eng Gebaier dass besonnesch sech ophëtzen. Mir ënnerdeelen eis Gebaier jo a gewësse Kategorien. Dir hutt déi schéin al Schoulgebaier, wéi do wou ech nach zu Gaasperech an d'Primärschoul gaange sinn, dat war esou mat schéinen décke Maueren, do ass et natierlech manner schlëmm wéi an anere Gebaier. Dann hu mer déi modern Gebaier aus deene leschten 20 Joer plus ou moins, déi ginn, déi sinn eigentlech logesch opgebaut. De Service Bâtiment Architekt erënnert eis och ëmmer erëm dorun, dass een eigentlech, wann een dat Gebai richteg fiert, wéi si d'Wuert benotzen, dat dann och gutt geet. Also et gëtt moies gelëft, et. D'Conciergë kruten do Consignen, et si Consignen erausgaangen un de Ser vum Service Maintenance un d'Conciergen, Fir moies fréi ëmmer ze lëften, da wann d'Temperaturen nach net héich sinn, an dann eben iwwert den Dag awer d'Fënsteren zouzehalen, souwäit dat geet, well ee soss eben d'Hëtzt eraléisst. Dat ass eben net sou evident, fir dann eben, mee heiansdo ass den Instinkt, dee seet mer dann genau de Contraire, elo maan ech d'Fënster op an dann ass natierlech d'Hëtzt dobannen. Dat ass net sou evident. Déi ganz nei Gebaier, déi mer vu lo u bauen, déi kréien eng passiv Kill Klima oder beziehungs eng passiv Killung, zum Beispill iwwer Äisspäicher, déi dann iwwer déi ganze Ventilatioun oder de Leitungssystem dann d'Keelt am am Gebai verdeelen. An dann hu mer natierlech d'Container, wou et knuppewaarm ass. A bei de Container, dat sinn ebe genau déi Plazen, wou ee sech muss iwwerleeën, ob ee do net eben da mat aktiver Killung dann do nach agräift. Wat de Conservatoire ugeet, Madame Buergermeeschter, de Conservatoire huet eis matgedeelt, dass si besonnesch opgrond vun den Examen an deene villen Aktivitéiten elo zum Schluss vum Joer hin wollten drop verzichten, fir d'Coursen ofzesoen. Si wollten se awer adaptéieren, also der Hëtzt adaptéieren. Si hunn och allen hiren Enseignanten all déi Mesuren, déi Consignen, déi offiziell Consignë ginn, dann natierlech och, also alles, wat ee muss maachen an deem Moment, fir sech, fir et am Gebai kill ze halen, fir sech ze hydratéieren an esou weider. Wann awer elo, also wann zum Beispill och do e Sall knuppewaarm war, da wann ech géif an e Sall ze goe fir den Examen, dee méi kill ass, also dass een dat scho mat gesondem Mënscheverstand mécht an dann och de Coursen z'adaptéieren an deem Sënn, also praktesch ze conciliéieren engersäits, dass awer d'Aktivitéiten oprechterhale bleiwen an anerersäits awer dann d'Kanner oder déi Jonk net iergendenger Gefor ausgesat ginn. Voilà. Wonnerbar. Merci. Sou, ech huelen elo, ech soen Iech direkt, ech huelen elo nach zwou Froen, déi effektiv allen zwou och eppes mat der Hëtzt ze dinn hunn, an dann déi aner komme mer déi nächste Kéier. Dat engt ass déi vun der Madame Müller an déi aner vum Här Werner iwwert Hamm. An, wéi gesot, den. A mer kënnen awer och nach déi vun der Madame, jo. Kënnen och nach déi vum Waasser huelen, vun der Madame Afonso. Awer hei d'Wannechgelift, ech géing Iech bieden, jo, presentéiert se wierklech kuerz, well mir hu se jo, mir hu se jo, Är Froen. Mir kënnen se och, wa mer et herno an den, an de Rapport schreiwen, mer och dat, wat Der ons geschriwwen hutt, mee dann kënnen mer wéinstens awer nach e bëssen drop äntwerten, well mir hunn en laange Programm, hein, Madame Müller. Merci, Madame Buergermeeschtesch, fir d'Wuert. Eis Stad ass souwuel e Wunnberäich wéi och en Aarbechtsplaze fir vill Mataarbechter an aner Visiteuren, wéi zum Beispill déi vill Touristen, déi iwwer d'Saisonen eraus d'Stad besiche kommen. Et ass awer och eng Stad, wou vill Leit, déi Hëllef sichen, ukommen. Dorauser ergëtt sech, datt d'Stad vill Verflichtungen, moralescher an anerer, huet géigeniwwer den Awunner an de Visiteuren. Iwwer d'Wiederproblemer eraus, wéi déi aktuell Hëtzewell, déi souwuel den Awunner wéi och de Visiteure staark betraff hunn, wëll ech d'Opmierksamkeet op staatlech Ariichtungen zéien, déi sech um Territoire vun der Stad Lëtzebuerg befannen, fir déi de Staat verantwortlech ass. Zum Beispill den Abrigado vum CNDS, dee eng Konventioun mam Gesondheetsministère huet, läit awer um Territoire vun der Stad Lëtzebuerg. Géif dat net an den Zoustännegkeetsberäich vun der Stad Lëtzebuerg falen, Sonneseegelen um Site unzebréngen, fir déi Leit, déi déi Struktur notzen, ze schützen? En anert Beispill ass déi fir 2027 geplangten Eröffnung vum neien Zentrum fir de Primo-Accueil vu Migranten an der Rue Bender. Dëse Service ass de Moment an der Route d'Arlon an de Raimlechkeete vum Service fir Immigratioun ënnerbruecht, fonctionnéiert awer nach net ronderëm d'Auer, 24 Stonnen op 24, wéi et de Migratiounspakt, deen den 12 Juni ugeholl gouf, et virgesäit. Iwwert dës Detailer gouf an der Press bericht. D'Awunner vum Quartier Gare musse sech also elo op eng nei Opfangstruktur astellen, déi ronderëm d'Auer a Betrib ass an an hirem Quartier läit. Eng Géigend, wou si sech schonn iwwert eng Iwwerkonzentratioun vun esou Ariichtunge beschwéieren. Ech mengen net, datt dëse Standpunkt eng gutt Wiel ass. Aus dësem Grond géif ech de ganze Gemengerot gär dozou invitéieren, iwwert déi laangjäreg Thematik vun de staatlechen Ariichtungen an der Stad ze diskutéieren, sief et am Beräich Infrastruktur, Transport etc. Obwuel mir hei gewësse Verflichtungen hunn, wou awer d'Haaptverantwortung fir dës ausserhalb eiser Kompetenz läit. Hei nach emol en üblecht Beispill. Awunner, déi laanscht eng Nationalstrooss an der Stad Lëtzebuerg wunnen, fuerderen zu Recht eng Reduktioun vun der Geschwindegkeet, awer Verantwortung fir d'Strooss läit bei de Ponts et Chaussées. Hautdesdaags verstinn d'Awunner, ganz oft auslännesch Matbierger, déi dës Trennung tëschent kommunaler a staatlecher Verantwortung bannent de Stadgrenzen net méi. Si fannen et schwéier, dëst z'akzeptéieren. Wéi och ëmmer, iwwert déi gemeinsam, wéi och ëmmer, iwwert déi gemeinsam Diskussioun eraus, déi mir sollte féieren, wëll ech Iech 4 Froe stellen. Zënter wéini ass de Schäfferot iwwert déi nei Arrangementer fir d'Ouverture vum Migrante, Migrantenzentrum informéiert ginn, deen de Moment nach an de Gebailechkeete vun der Immigratioun an der Rue d'Arlon läit? Gouf d'Stad Lëtzebuerg wärend dem Entscheedungsprozess iwwert de Projet, dësen Zentrum d'nächst Joer an der Rue Bender, also aalt Adamsgebai, opzeriichten, consultéiert? Wéi ass déi prinzipiell Positioun vum Schäfferot, wa geplangte Projete vu staatlechen Ariichtungen op seng Territoire ubelaangt? Wéi plangt de Schäfferot seng Positioun zu der stänneger Fro vun de staatleche Gebaier an der Stad Lëtzebuerg weider ze entwéckelen? Gebaier, déi den Alldag vun den Awunner beaflossen, awer ausserhalb vun de Kompetenz vun der Gemeng falen? Ech soen Iech Merci. Merci och. Madamm Cahen. Jo, villmools Merci, Madamm Buergermeeschter. Dat war elo vill beieneen an dat ass e bësse vu bis gaangen. Ech probéieren dann ganz konzis op déi puer Froe mol ze äntwerten. Also éischtens emol, de Stat muss ons net consultéieren, wa si e Gebai huelen, wat hinne gehéiert. Da mussen si ons net net am Virfeld consultéieren. An dësem Fall ass et och esou, dass dass dat innerhalb vun der Stad plënnert, dat heescht vun enger Plaz an der Stad op eng aner Plaz an der Stad. Also ech sinn op jidde Fall do net informéiert oder consultéiert ginn, fir Iech dat emol ze soen. Wat den Abrigado ugeet, do wäre mir frou, an dat hu mir och an deem Sënn dem Stat geschriwwen, wa se do virun der Dier emol géinge kucken, dass d'Saachen an d'Rei kommen an dass manner manner Leit do géinge squattéieren a consomméieren an dealen, well wann et esou schlëmm ausgesäit wéi virum Abrigado, an ech mengen déi puer déi hei regelméisseg do laanscht ginn, déi wësse wéi schlëmm et ass an datt een do iwwerhaapt keng Loscht huet mat Kanner laanscht ze goen, da weess een och firwat kee Mënsch esou eppes wëll bei sech am Quartier. An do hate mir elo dem Santésministère och geschriwwen, si solle wann ech giff mol kucken, fir déi Abrigado virun der Dier an d'Rei ze kréien. Bannen, dat ass bestëmmt alles ganz gutt, Mee virun der Dier, dat gesi mer jo alleguerte wa mer laanscht ginn, ass et sécher, sécher net ganz gutt. An dofir, dofir hu mer hinnen dat esou geschriwwen. Dann hutt Der gefrot, jo, also wéi gesot, de Stat huet natierlech seng Gebaier an och seng Stroossen. An ech mengen, mir, mir si jo awer fir d'Autonomie communale. Mir wëllen net, datt de Stat alles decidéiert. Dofir ass et ons och wichteg, datt mir och kënnen iwwert ons Gemeng bestëmmen. Mir schaffe ganz gutt mam Stat zesummen. Mir hu ganz vill Kontakt, ech mengen d'Buergermeeschtesch emol virun allem och mam Innenministère a mam Innenminister. An ech mengen, datt do, datt dat ganz gutt fonctionnéiert. Datt d'Leit elo net wësse wéi eng Statsstrooss oder eng Statsstrooss ass, dat ass richteg. Dat weess ech och net ëmmer, muss ech éierlech zouginn. Esou laang sinn ech jo nach net hei. Mee ech mengen, jiddwereen huet do seng Kompetenzen a jiddweree muss do och a senge Kompetenze kucken, mat deem aneren zesummen als Partner, fir ebe weiderzekommen. Ech mengen, ech hunn do op all Är Froe geäntwert. Dir hat natierlech nach vill Remarquë virdru gemaach, mee dat waren da keng, keng konkret, konkret Froen. Jo, ech mengen, ech hunn déi awer elo alleguerten beäntwert. Ech mengen, mir hunn hei an der Stad och ganz vill sozial Strukturen. Ech maachen ëmmer nees den Opruff, mir wëllen net alles konzentréieren, mir sollen och dezentraliséieren, mee ech maachen och ëmmer nees den Opruff, dass et ausser ons nach 99 aner Gemenge gëtt hei am Land an dass och si däerfen hir Responsabilitéit iwwerhuelen an dass mir als Stad net fir d'ganzt Land alles kënnen droen, quitte dass mer scho ganz, ganz villes maachen als Haaptstad vun dësem Land. Villmools Merci. Merci. Ech ka vläicht just soen, datt mer, datt mer eng Baugenehmegung ginn hunn. Dat war awer eng ganz kleng, wou widder d'Gebai steet an der Rue Bender. Mee do si bannendran e puer Ännerunge gemaach ginn. Déi hu mer ginn an deem Moment ware mer, mee net wat de soziale Volet ubelaangt. Ok, sou dann déi nächst Fro vum Här Wagener iwwert Hamm. Jo, merci, Madame Buergermeeschter. Jo, ech sinn informéiert ginn, bon, Dir wësst, souwäit ech weess, jo och Bescheed, datt e Problem ass, et huet mat der Hëtzt ze dinn, zu Hamm beim Chantier justement fir de Stadion, well do immens vill, immens vill Stëbs produzéiert gëtt an dat ass ëmsou méi grav gi während den. héijen Temperaturen elo, déi mer haten an déi wahrscheinlech dann elo erëm amgaange sinn ze kommen. An de Problem ass jo och deen, datt niewendrun do d'Spillschoul ass an de Foyer scolaire an datt d'Awunner vun Hamm sech immens vill Suerge gemaach hunn, well eben d'Kanner dee Stëbs mussen anootmen an datt dat gravéierend Konsequenze kann hunn op d'Gesondheet. Ech zielen dat elo net alles op. Ech sinn an der Tëschenzäit awer och gewuer ginn, datt d'Awunner vun Hamm och eng Äntwert krut hunn, endlech vun der Stad, datt do Mesurë giffe geholl ginn, notamment zum Beispill, datt arroséiert giff ginn. Do wier eng Zitär vu 15 Meter Kipp, déi giff do installéiert ginn, voire eng zweet, deemno wéi d'nächst Woch, wann ech dat, wann ech richteg informéiert ginn. Do stellt sech d'Fro, ob dat duergeet, well deemno wéi ass dat awer och wéineg, an datt Bâchen z'installéieren anscheinend net ideal wieren. Op jiddwer Fall, bon, d'Stad huet den, dem Interesseveräin, mengen ech, vun Hamm erkläert, datt se alles wäerten ënnerhuelen. D'Fro stellt sech, well ech si lo kee Spezialist an deene Froen, et gi bestëmmt Saachen, déi ee kann ënnerhuelen, en plus vum Arrosage, a vläit muss ee kucken, nach méi ze arroséieren, mee datt een deemno wéi, wa näischt aneschters méiglech ass a wann d'Temperaturen ze héich ginn, datt een de Chantier deementspriechend dann interrompéiert, suspendéiert, well et do wierklech geféierlech gëtt fir d'Gesondheet vun de Kanner, déi net wäit ewech sinn. Ech soen Iech Merci. Merci, Madame Beissel. Jo, merci, Madame Buergermeeschter. Merci dem Här Werner fir seng Suergen. Also, d'Gesondheet an d'Sécuritéit vun de Riverainen an haaptsächlech vun de Kanner läit eis als Responsabele vun dem Chantier, awer och eise ganzen Servicer ganz um Häerz. Dir wësst, mir hunn de 16. den éischte Spatenstich gemaach. Du sinn u sech d'Baggere scho gerullt an dat war u sech concomitant mat der Zäit, wou et ugaang ass mat der Hëtzt. Wat ass de Problem um groussen Terrain zu Hamm? Dir wësst, ass u sech e grünes Feld, mee mir sinn an engem Deel vun der Stad, wou de Buedem friabel ass. Dat heescht, en ass brécheg. Den Ponts et Chaussées hat de selwechte Problem mat den Tunnellen um Grouft anscheinend, wou och de selwechte Problem ass an dofir ass esou vill Stëbs, déi Ventilateren hunn dat net gepackt, dofir ass de Stëbs och an de Grouft eragaang. Bon, mir hunn direkt reagéiert, net nëmmen, ech weess net wien ech informéiert huet, mee mir hunn direkt geäntwert, den Här Goldschmidt huet geäntwert, eis Servicen hu geäntwert a grousser Déngen un de Syndikat, un d'Leit, déi nach geschriwwen hunn. Mee elo soen ech Iech, den Mir hunn derniewent, an der Hoffnung ze äntweren, hu mer direkt Mesurë geholl. Et ass lassgaang. Fir d'éischt ass op eng klassesch Manéier en Trakteur lassgeschéckt gi mat enger décker Waasserzitern, déi Der heiansdo op de Felder gesitt, déi normalerweis 10 Meter Kipp hunn, déi, wann déi nätzen, déi si kënnen och erëm schnell opgefëllt ginn. An déi hunn mol ugefaangen ze fueren, iwwerall do, wou d'Maschinnen dann am Asaz waren. Bon, et ass eng grouss Fläch an d'Hëtzt ass virugaang. An et huet sech erausgestallt, relativ schnell, dat giff net duergoen, quitte dass déi andauernd am Asaz waren. Lo si mer entretemps, mir hunn andauernd virugefuer, Mesuren ze huelen, lo si mer entretemps un den zwee Camionen, déck Camionen mat décken Ziternen, déi am Dauerasaz sinn a genau ëmmer do agesat ginn, wann d'Maschinne lafen. Well effektiv, wéi et dobaussen ausgesäit, gëtt et kee Reen a mir mussen dat genau am A halen. Wat awer elo nach derbäi kënnt, do hunn mat den Spezialiste geschwat gi, well de Buedem, dat ass u sech e Problem, de Buedem ass propper, mee de de Problem, de Buedem ass friabel. Elo mol fir d'éischt nach fir Ären Apaisement, ier ech soen, wou mer dann elo haut dru sinn. D'Madame Dokter Fandel, d'Médecine scolaire, ass selwer den Terrain begutachte gaang mat hire Leit an huet genau gekuckt, wat fir e Genre Stëbs dat ass. A si huet u sech Entwarnung ginn, well si huet gesot, dat do ass Stëbs, mä et ass u sech näischt, wat gëfteg ass oder wat kënnt direkt op d'Longen oder d'Bronchen, weder vun de Riverainen, haaptsächlech vun de Kanner do sinn, well effektiv, wéi Der gesot hutt, hu mer Schoul a Foyersstrukturen do derniewent. A si huet also Entwarnung ginn, mä huet gesot, Bitte, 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 zwou Saachen, éischtens, konstant virun netzen, zweetens huet se gesot, wann ech glift, eis Service Voirie an d'Schoul sollen d'Häff an alles wat ronderëm d'Schoul ass an och de Foyer méi oft botzen, fir esou gutt dem Stëbs Meeschter ze ginn, wéi et geet, well et ass méi Stëbs do, wéi wa kee Chantier do war. Si huet gesot, also déi zwou Konditiounen, netzen, netzen, netzen a méi oft botzen, dat giff fir si duergoen, dass de Risiko wierklech fir d'Kanner absolut net giff bestoen. Haut ass elo Folgendes, Muer kommen d'Spezialisten nach dohinner, well et huet elo an den Diskussiounen sech erausginn, déi Deeler, wou se elo nach guer net drukommen, a fir dee Buedem iergendwéi ze. Festegen hat elo een déi gutt Idee, an dofir kënnt elo de Spezialist, elo gëtt alles ageséit. Et gi Blummen dohinner installéiert, well d'Blummen, wann déi mat den Déngen, mat den hire klenge Wuerzelen erofginn, dann fëllen déi schonn, also dann befestegen déi de Buedem. Dat gëtt elo mol muer an den Asaz geholl. Zweetens hat den Entrepreneur och eng gutt Idee, well deen huet dann och sech renseignéiert, elo streeë mer och nach Kallek, well wann Der Kallek street, dee jo och u sech net geféierlech ass, dass eng Substanz, déi ass net geféierlech, bewisen international, da befestege mer och nach de Buedem ronderëm déi ganz Flächen, wou elo d'Maschinne fueren. Also mir netzen, mir séien, mir streë Kallek a vläicht kënnt jo iergendwéini e bësse Reen. Awer wéi gesot, mir maachen alles, alles, fir et esou méiglech, esou mann wéi méiglech ze halen. Merci. Wonnerbar. An Der verspriecht mer just, wann et reent, datt da kee sech beklot. Sou, da komme mer bei déi lescht Fro, well déi eben och awer elo mat dem, mat der Hëtzt ze dinn huet, Madame Afonso, iwwer do, wou mer Waasser ginn. Madame Afonso. Merci, Madame la bourgmestre, pour parole. De nombreuses personnes doivent attendre dans le Berger Center pour effectuer des démarches administratives. Les attentes sont plus ou moins longues. En sortant de canicule, sortant de voie naturellement plus que la ordinaire. Comme cela, fortement recommandé par le pouvoir public, il est essentiel de s'hydrater lors du moment de chaleur comme ce que nous connaissons de ce moment. Sachant que, probablement, probablement nous allons revivre de tels épisodes et que les attentes de lieux fermés fréquentement par de nombreuses personnes peuvent être source d'efforts dégradement, en particulier pour les personnes plus vulnérables, telles que les personnes âgées, les femmes enceintes, les personnes accompagnant de très jeunes enfants. Le collège cheminal peut expliquer les mesures prises pour permettre au public de s'hydrater de, de manière aisée et continuelle. Le collège cheminal peut envisager de placer au Berger Center des points de l'eau facilement accessibles pour tous les publics présents. Le collège chevinal peut y faire un bilan des offres de l'eau dans d'autres centres publics de la ville. Et dans ce cas, cela manque. Le collège chevinal peut envisager de mettre en place des points de l'eau dans d'autres lieux publics fréquentés de visiteurs très importants. Je vous remercie de votre réponse. Merci, Madame Beissel. Ja, merci, Madame Buergermeeschter. Merci, Madame Afonso, fir Äre Souci, dee wierklech permanent ass. Also do soen ech och emol État de situation. Wéi et bis lassgaang ass, do hu mer direkt och hei mat eisen Servicen, Dir wësst, mir hunn e ganz Koup Immeublen, mir hunn een Deel Immeublen, déi sinn direkt accessible au public, wéi zum Beispill hei d'Gemengenhaus an surtout de Biergerzenter, wou extrem vill Circulatioun ass, an och aner Plazen. An d'Instruktioun ass elo erausgaang, an dat leeft och elo, iwwerall do, wou Accessibilitéit au public ass, gëtt gekuckt, dass all Mënsch direkt Accès zum Waasser huet. An dem Biergerzenter hutt Der déi ganz grouss Installation sanitaire mat lauter Lavaboen, kann all Mënsch sech do zerwéieren. Wéi gesot, an all eis Gebaier, och wann een hei erakënnt oder esou, mir kënnen ëmmer Waasser distribuéieren. Dat ass elo Instruktioun, eis Gebaier, Accessibilité à l'eau. Doniewent hu mer op eisen, iwwert den Territoire vun der Stad 62 grouss Waasserspender. Dir gesitt se, déi grouss Këschten, déi installéiert ginn, déi Déi blo, déi si fir déi Grouss, déi si fir déi Kleng an se sinn esouguer fir d'Déieren, haaptsächlech d'Muppen, hunn extra ënnen eng Point d'accès à l'eau. Mir hunn d'Pepinoen, dat ass Waasserspender am Klengen op eise Spillplazen, ganz flott, fir dass d'Kanner och eduquéiert ginn, fir Waasser ze huelen. A si hu se awer elo alleguerten eraus. Dat heescht, si hunn Instruktioun kritt scho vun eis. Elo vrun eng d'lescht Woch, vrun 10 Deeg, wéi se gesot, Bitte, bitte versicht der nach zesummenzesetzen an nach hierzekréien. Et ass natierlech elo international, Dir kënnt Iech virstellen, et geet net nëmmen ëm d'Ventilatoren, all Mënsch stierzt och op Waasserspender an si sinn amgaang intensiv drun ze schaffen, fir der nach hierzestellen. Well mir kucken, mir hu versicht eng Prioritéitlëscht ze maachen, wou nach Plaze si wou et giff Sënn maachen, fir der nach ze stellen, quitte dass wann der duerch d'Stad gitt an Dir kuckt wierklech, et sinn der wierklech vill dorëmmer, hei Knuedler, Place d'Armes, iwwerall wou vill Zirkulatioun ass, se stinn iwwerall, well 62 ass jo net näischt. Mir hunn och elo gekuckt am Péitruss, wou och, bon, momentan glécklecherweis gëtt net oder manner gejoggt a manner gewëllot, mee do installéiere mer der och nach, well do, dass d'Leit och kënnen hir Bidon erëm eng Kéier fëllen. Also mir maachen alles, wat mer kënnen, fir dass dat do, d'Accessibilité à l'eau à tout moment garantéiert ass. Ech wollt Iech dat elo emol soen. Mir bleiwen och do derhannert. Merci. Merci. Sou, domat géinge mer dann mat haut dës Kéier e bësse Verspéidung, mee vue all déi aktuell Froen huet et e bësse méi spéit. Oui. Excuse-moi, Madame la bourgmestre, je peux préciser une chose. Les fontaines qui existent dans le Berger Centre, ils en panne déjà quelques mois. Je ne sais pas si vous êtes au courant, je parlais de ça aussi. Celle du Ils ont Center, effectivement, elle est fermée. Mais il y a dans les, euh, il y a, on, on distribue, nous, du, euh, de l'eau, de l'eau pour les gens qui viennent, qui peuvent demander de l'eau dans les bouteilles directement. Et il y a aussi, bon, ça, euh, c'est les toilettes et on peut aussi se servir de l'eau. Le robinet, le robinet, enfin, non pas les toilettes, pardon. Oui, oui, mais c'est ça qu'ils ont dit, qu'ils ont boit oui, de l'eau de, oui, oui, toilettes. Oui, oui. Merci, merci beaucoup. Bon, sou, domat hätte mer dann, äh, wéi gesot, den, den fënnefte Punkt äh, ofgeschloss. Da kéime mer bei de sechsten, dee mer sou gären hunn, d'Circulatioun. Wee wëllt dozou Wuert froen? Den Här Philippart. Här Benoy, jo. Dach, d'Liewen ass nach an der Rei. Den Här Boissante. Här Philippart. Merci, Madame Buergermeeschter. Ech hunn zwou, zwou Froen. Dat eent, dat ass, D'Placken an de Stroossen, op den Trottoiren sinn duerch Hëtzt op Plazen an d'Lut gedriwwe ginn. An dat ass eng Gefor fir Leit, déi schlecht zu Fouss sinn. Ech hunn déi Leit drop opmierksam gemaach gehat, datt et de Reporting gëtt. Ech hat selwer schonn vu méi laang eng Kéier esou eng Situatioun signaléiert an ech muss soen, datt direkt ech eng Äntwert krut an ech krut och esouguer eng Foto, wou et gefléckt war. Also dat huet wonnerbar, wonnerbar geklappt. Mee déi Fro, déi ech gestallt krut vun där Persoun, déi schonn eeler war a wéi gesot net gutt zu Fouss war, déi war, Ech ginn net esou eens fir dee Reporting ze maachen. Ass et dann net esou, datt regelméisseg Kontrolle sinn duerch d'Stroossen, wou esou Situatiounen nogekuckt ginn? Dat ass meng éischte Fro. An déi zweete Fro ass vun engem aneren aus menger Noperschaft, an ech muss dem Noper net Onrecht ginn domadder, Mat dem Wieder, dat mer hunn, ass d'Vegetatioun och relativ wëll an do ginn et dann Situatiounen, wou Hecke vum Noper op den hallwen Trottoir eraus wuessen an ob een dann do net kéint de Proprietär drop opmierksam maachen, datt den hallwen Trottoir praktesch verspaart wär, doduerch datt deen net säi Gaart an der Partie publique entretenéiert, wat fir Mesuren een do kéint huelen. Merci. Merci. Här Benoy. Jo, ech soen Iech ganz villmools Merci. Ech wëll nach eng Kéier op dee Punkt zrëckkommen, deen ech bal an all Conseil leider ëmmer erëm muss thematiséieren, nämlech dass mer als Gemengerot d'Etüd GEL zur Verfügung gestallt kréien, fir dass mer ons Aarbecht hei anstänneg kënne maachen. Eng Etüd, déi finanzéiert ass mat de Sue vun de Bierger. Also menge mer, dass et och wichteg ass, dass d'Volleksvertrieder se zur Verfügung gestallt kréien. A voilà, ech krut do an de leschte Kommissiounen versprach, dat giff passéieren. Et giff och eng Kommissiounssitzung aberuff ginn vrum Summer. Ass bis elo net passéiert. Ech giff wierklech do nach eng Kéier appelléieren, dass dat giff gemaach ginn, well ech fannen, mir gi vill dono gefrot dobaussen an et ass e bëssen, et ass e bësse lächerlech, wann ech de Leit ëmmer erëm muss äntwerten, dass dat elo säit Méint, ech bal en halleft Joer versprach gëtt, ouni dass mer dat, dass mer dat presentéiert kréien. Merci. Merci. Här Boissante. Merci fir d'Wuert. Ech hunn net vill ze soen, wéi an net iwwerraschend verschidde Mesuren, wou de Foussgänger am Fong geholl keen Accès méi huet während verschidde verschidde Momenter. Mee déi sinn och elo scho geschéckt ginn viru menger Interventioun, déi sinn och ukomm. An just ee bestëmmte Punkt, dat ass an der Rue de Hamm, déi ech, déi ech gutt kennen, well ech wunnen ënnen an der Rue de Hamm an ech si ganz vill ugeschwat ginn, mat all deenen Travauxen, déi elo geschéien, fir d'Preparatioun am Fong geholl fir den neien Liichtathletiksterrain an déi verschidden Aarbechten, sinn d'Foussgänger e bësse gequëtscht riets a lénks an et muss ee wierklech oppassen, dass do keng geféierlech Situatiounen do virkommen, mëttes, moies an owes, wann d'Leit mam Vëlo d'Kanner an d'Schoul bréngen oder probéieren an d'Schoul ze bréngen, mat der grousser, mat der grousser Circulatioun, déi mer do hunn op der Hamer Strooss. Villmools Merci. Merci, Här Goldschmidt. Merci, Madame Buergermeeschter. Merci den Intervenanten fir hir Remarken. Den Här Philippart huet eis drop opmierksam gemaach, dass och duerch d'Hëtzt verschidde Paweeën oder Stroosseplätscher oder Trottoirsplätscher vläicht gehuewe sinn an net méi esou si wéi se missten, an huet och zu Recht drop higewisen, dass et e Reportit gëtt, deen dee ganz regelméisseg benotzt gëtt a wou och d'Servicer direkt déi Informatiounen kréien an dann och innerhalb vu ganz kuerzer Zäit gefléckt ass. Dat klappt a sech ganz, ganz gutt. An dofir och nach eng Kéier Merci, dass Der dodrunner rappelléiert. De Reporting gëtt et nach ëmmer, e fonctionnéiert nach gutt an d'Leit sollten dat och weider benotzen. Mir hunn an der Stad Lëtzebuerg, géif ech mol schätzen, ëm déi 800 esou Stroossen, kënnen net all Dag all eis Mataarbechter ënnerwee sinn a kucken, wou dann eventuell eppes futti ass. Dofir si mer natierlech och drop ugewisen, wann e Bierger mol eppes gesäit, wat net esou ass, wéi et soll sinn, dass en dat bei der Gemeng mellt. Wann en net dat mat Reportit wëll oder ka maachen, kann e selbstverständlech och telefonesch bei der Gemeng uruffen oder klassesch mat engem Bréif schreiwen. Mee wann een do iwwer 47 96 urifft an dat beschreift, da gëtt een an de richtege Service verbonnen an da gëtt dat och behuewen. Wat dem Här Boissante seng Remarque ugeet, do ass e Foussgängerpassage vis-à-vis vun de Kolonien, deen ass amgaange fäerdeg gemaach ze ginn an dee soll och virum 18 Juli, virum Congé collectif, definitiv a Betrib sinn an dann natierlech d'Situatioun och do verbesseren. A mat Luuchten. An dee leschte Punkt, ech hat dem Här Benoy iwwert de faméise gele Bericht. Ech hat dem Här Benoy virum Gemengerot erkläert, dass dat, soubal d'Kalenneren et erlaben, dass dat kënnt. Dat wäert awer wahrscheinlech dann am September sinn. Kann awer selbstverständlech all Gemengerot seng Theatralik hei erëm en place setzen, dass honnerte Leit no deem Rapport froen. Ech kann Iech soen, ech hu vill dodrunner geschafft an bei mir sinn et keng honnerte Leit, déi mir no deem Rapport gefrot hunn. Ech weess net, ob wéi Dir dat multiplizéiert. Ech weess och, dass et an der Kommissiounssëtzung oder mat Zirkulatiounsleit, déi haten eng Kommissiounssëtzung iwwert de Boulevard Roosevelt an dunn natierlech och iwwert déi Motioun, well et kann ee jo net alles maachen, do wollten se och iwwert de Gel am Divers dann mat Iech de Werdegang diskutéieren. An aus Respekt, well Dir net konnt kommen, wat jo méiglech ass, ne, well een och aner Verpflichtungen huet, huet d'Kommissioun dann dee Punkt erofgeholl vun der Motioun a konnt dann och net mat Iech kucke fir e gëeegenten Datum ze fannen. Ech kann et elo fir d'x-te Kéier hei widderhuelen, De Rapport Gehl, dee gëtt honnertprozenteg public gemaach. Mee de Rapport Gehl gëtt public gemaach, nodeems en eng Kéier en détail vun deene Leit, déi vill dru geschafft hunn, an enger Kommissioun presentéiert gëtt. An dee gëtt presentéiert, soubal mer de gëeegenten Datum fannen a spéitstens no der Summervakanz, ausser mir fannen nach tëschent dem 15. an 20. Juli en Datum, wou jiddwereen, deen an där Kommissioun ass, och bereet ass, dobei ze sinn. Ok, bis dohin, Merci. Voilà. Sou, domat kënnte mer dann zu dem Vott iwwergoen. Fir d'éischt déi Moosnamen, wou d'sozialistesch Fraktioun sech enthält. Ween ass awer domat d'accord? Merci. Ween ass dogéint? Ween enthält sech? Voilà. An dann all déi aner. Ween ass do dermat d'accord? Ok, merci villmools. Sou, da komme mer bei de Punkt 7 vun eisem Ordre du jour. Hei geet et ëm d'Konventiounen, eng ganz Rei ganz wichteger. An ech froen do also wéi ëmmer, Wee wëllt zu wéi enger schwätzen? Madame Camarda. 19, wann ech lift. 19, OCL. Här Philippart. 18 an 19. Jo, Madame Manka. 19, s'il vous plaît. Här Benoy. 6. 7, 8, 9, also an engem. Här Madame Miltgen. 9, an dann den Här Werner. Dann hutt Dir gewonnen. Här Biwer, jo. Ech huelen déi selwecht Bingozuele, 6, 7, 8, 9. Ech huelen dann au cas échéant 6, 7, 8, 9, 10, 11 an 18. Wann et, also wann, wann, wann Informatiounsbedarf ass. Maache mer dat, wat ech heiansdo vergiessen. Kann ech dovun ausgoen, datt mer mat deenen aneren alleguer d'accord sinn? Jo. Madamm Mathes, dat hu mer da gebongt. Jo. Sou, da komme mer elo, da fänke mer elo bei dem 6. Kënne mer déi zesummen huelen oder ëmmer eenzel? 6, 7, 8, 9. 6 ass nei, jo, pardon. 6, 6 ass Villeroy-Boch. Jo, okay. Fir d'éischt 6. Här Benoy. Jo, villmools Merci, Madame Buergermeeschter, fir d'Wuert. De PAP Faïencerie ass e wichtegen Deelbebauungsplang vun der Stad Lëtzebuerg, wou vill Wunnraum entstoe soll, an dat och op enger attraktiver Plaz, déi gutt läit. Trotzdem ass et wichteg, dass mer och an der Exekutioun vun deem PAP, dee mir och matgestëmmt hunn an och ënnerstëtzen, dass mer do wierklech gutt oppassen, wéi deen ëmgesat gëtt, fir dass do fir déi zukünfteg Leit, déi do wunnen, respektiv sech ophalen, och eng héich Liewensqualitéit méiglech ass. Dat heescht, mir musse wierklech kucken, dass Wunnraum wéi och Mobilitéit, wéi och ëffentleche Raum wierklech gutt duerchduecht ass. an och gutt dono ëmgesat gëtt. An deem Kontext hätt ech nach eng Kéier e puer Remarken, déi ech op dëser Plaz wëll maachen an Iech mat op de Wee ginn, respektiv Froe wëll stellen, quitte dass mir déi Konventioun, wéi se hei ass, och ënnerstëtzen. Mir hunn de PAP och deemools schonn ënnerstëtzt. Wat eis awer aus de Pläng respektiv aus den Explikatiounen am Detail net esou richteg ervirgeet, dat ass, wéi et ganz genau an der Exekutioun ausgesäit mat öffentleche Plazen, déi do sinn. Et ass fir mech net ëmmer esou kloer ersichtlech, a wéi fern et Plaze sinn, wou et ëm en Accès geet, dee gemaach gëtt à des fins de mobilité, also wéi kommen ech entweder dohinner a wou ass wierklech Raum, wou Leit sech kënne begéinen, respektiv zukünfteg Places publiques zum Deel kënne sinn. A puncto Begréngung gesäit een vrun allem natierlech deen, deen, ech nennen dat elo mol dee Parkdeel, deen, dee gréngen Îlot, dee laanscht de Bësch geet, deen, denken ech, sech ganz gutt a wichteg kann entwéckelen. An trotzdeem wësse mer, dass och een, wat déi aner Raim ugeet, also déi Zwëschestroosseraim, dass do natierlech och wichteg ass, dass gekuckt gëtt derfir an der Exekutioun, dass e Maximum do vu Waasserduerchlässegkeet respektiv Begréngung och do organiséiert gëtt. Dann, d'Stad Lëtzebuerg ass jo och zu engem groussen Deel mat Proprietär do an deem, an deem PAP. An, bon, mir kruten elo awer net genau, respektiv ech froen Iech, wéi genau d'Stad Lëtzebuerg elo wëll ëmgoen an der Ëmsetzung vun deem PAP mat hiren, mat hiren, mat hiren eenzeg eegenen Terrainen. Selbstverständlech natierlech ass et, geet et do ëm, ëm Wunnraum. Op der aner Säit stellt sech awer an eisen Aen och ëmmer d'Fro, Wat fir eng Plaz gëtt, gëtt een zousätzlech fir sech ze begéinen, fir d'Veräiner, fir sozial Institutiounen a sou weider, wat och eppes ass, wat an onsen Aen an den an de Gebaier, déi der Stad gehéieren, och onbedéngt muss matgeduecht ginn. Dann d'Mobilitéit. Ech hat schonn, wéi mer de PAP hei gestëmmt hunn, derfir plädéiert, dass mer wierklech giffe kucken, dass och de Vëlo giff ausserhalb vum Quartier leien, einfach well wann ee. esou wéi de PAP hei gezeechent ass oder wéi e soll ëmgesat ginn, et einfach e Konfliktpotenzial wäert ginn tëscht dem Foussgänger an dem Vëlo. An dofir ass et wichteg, dass een net déi Leit, déi am Quartier wunnen, mee vrun allem déi, déi ronderëm de Quartier fueren, dass een déi op enger ausserhalb och laanscht fuere lësst, fir einfach de Risiko vu Konflikter tëscht dem Vëlo an dem Foussgänger esou vill wéi méiglech reduzéiert. An dofir war ech natierlech och frou ze gesinn op de Pläng, dass dat och virgesinn ass, awer am Kader vun engem Ponts et Chaussées-Projet, wann ech et richteg verstinn. Mee ech sinn natierlech frou, dat ze gesinn, an ech wëll och do nach eng Kéier dorop insistéieren, dass d'Stad Lëtzebuerg do och kuckt, dass dat an deem Sënn ëmgesat gëtt. Trotzdeem stellt sech natierlech d'Fro, Wéi fonctionnéiert do genau d'Ubannung? Mir hunn am Deel Millebaach a respektiv do hu mer schonn eng gutt Vëlospist, déi do ass. Trotzdem ass et eng, déi, déi am Sens unique, also eng, déi op béid Säite vun de Stroossen ass. Wann ech dat hei richteg liesen aus dem Plang, da gesäit et hei éischter aus, wéi wann Der hei gifft mat de Ponts et Chaussées eng bidirektionell Pist plangen. Do stellt sech dann natierlech ëmmer d'Fro, Wéi gëtt déi uneneen ugebonnen? Do géif mech natierlech dann eng Äntwert vun Iech freeën. Grad esou gutt op der aner Säit, wou een am, wann een an de Rollenger Gronn fiert, da kënnt een iwwer d'Rue Boch ganz gutt Ran. Mee do wou d'Rue Boch ophéiert, do ass et dann op eemol awer schwiereg. Et ass net esou laang hier, wann ech mech richteg erënneren, datt mer do e Projet haten, wou mir Iech och nach eng Kéier drop opmierksam gemaach hunn, datt et wichteg wär, fir do eng anstänneg Vëlospist hinzemaachen. Et ass awer leider elo keng do virgesinn. Ech mengen, wann een hei kohärent wär, da géif ee sech dat op alle Fall nach eng Kéier op d'Long zéien, fir wierklech ze kucken, och tëscht deem Raum vun der Rue Boch bis dann bei de PAP Faïencerie an doriwwer eraus déi Uschlëss ze garantéieren, dass een eng eng kohärent an eng an eng an eng an eng konsequent Infrastruktur do huet an net éisch weiderhi Lächer produzéiert. Dann ass et esou, dass och ech deemools schonn, wéi mer de Vott vrun e puer Joer am Gemengerot haten, insistéiert hunn op de Fait, dass de Lift, dee jo am Wahlkampf notamment e grousst Thema war an och, denken ech, vun alle Parteien hei versprach ginn ass, notamment vun deenen an der Majoritéit, dass deen och wierklech elo kënnt. A mir mengen och, dass, fir wann ee wëll, dass dat heite gutt fonctionnéiert a wann een net wëll Feeler maachen, wéi se an der Vergaangenheet waren, da kuckt een, dass d'Mobilitéitsinfrastruktur och do ass, vrundeems dass d'Leit do wunnen. A wann ech et awer richteg liesen aus den Dokumenter, gouf et keng kloer Äntwert, wéi et mat dem Lift ausgesäit. An dofir géif et mech elo interesséieren, vum Schäfferot nach eng Kéier ze héieren, wéi et mat dem Phasage ausgesäit, notamment zu deem Lift, wou deen och genau ukënnt a wéini dass dee sollt do sinn. An dat ebe genau déi Froen och genau agebett an d'Fro vun dem Phasage. Well dat wär elo dann och meng lescht Fro. Ech gesinn, dass an den Dokumenter vun enger Phas I a vun enger Phas ii geschwat gëtt. An mir ass net ganz kloer, wat do wéini soll kommen a vrun allem och, wéi déi zousätzlech Elementer, déi ech elo nach erabruecht hunn, do sollen, do sollen an déi Ideeën mat eralafen. An deem Sënn villmools Merci fir weider Explikatiounen dozou. Merci. Här Werner. Ass et gutt? Okay, dann ech dat ewech. Här Biwer, jo. Villmools Merci fir d'Wuert, Madame Buergermeeschter. Wéi gesot, deen heite Projet, wéi den Här Benoy et och gesot huet, ass e grouse Projet, dee mir och ganz a vollkommen ënnerstëtzen. Fir awer vläicht drop direkt anzegoe mam Phasage, also an deenen zwou Kommissiounen, déi sech drëm bekëmmert hunn, dat heescht d'Commission technique vum 24. Juni an och d'Commission patrimoine vum 3. Juni, ass dat mam Phasage ganz genau erkläert ginn, notamment mam Lift. An de Lift, dee gëtt installéiert an der zweeter Phas. Déi Fro ass och thematiséiert ginn a steet an de Compte-renduen, soudass net ka gesot ginn, dass d'Servicer net dorop opmierksam gemaat hunn. Dat ass, meng ech, ganz, ganz kloer gesot ginn À plusieurs reprises. Wéi gesot, déi zwou Kommissiounen, bon, d'Technique, wou ech President sinn, war och d'accord domat an déi Konventioun ass à l'unanimité ugeholl ginn. Fir Patrimoine ginn ech vläicht do dem President d'Wuert, deen nach kann op aner Detailer agoen, mee mir ënnerstëtzen déi Konventioun voll a ganz. Merci villmools. An da géing ech dem Här Radu d'Wuert ginn. Merci, Madame Polfer, fir d'Wuert. Mir schwätzen haut effektiv hei net ëm, net ëm e Mobilitéitsvëloswee duerch de Rollenger Gronn, mee et ass effektiv, an och net iwwert de PAP, dee mer scho laang gestëmmt hunn, mee mir schwätzen effektiv hei iwwert iwwert d'Convention d'exécution vun, vun deem PAP an, an, an effektiv iwwert d'Phas I. vun der Exekutioun vun deem PAP. Esou Projete wéi dat hei sinn einermoosse komplex. Dofir hu mer Pläng, déck Dossieren an dofir hu mer natierlech och. Reunioune vun de Kommissiounen, an hei hate mer zwou Kommissiounen, déi sech domat befaasst hunn. Déi eng ass d'Service-technique-Kommissioun, wou ganz detailléiert gekuckt gëtt, wat fir eng, wat, wat fir een, wat fir eng Zillen oder wat fir eng Steng, wat fir eng mer op de Buedem maachen, ob et Goudron gëtt oder Placken a wat fir eng Natur déi Placken hunn an ob den Trottoir, wéi breet den Trottoir ass a wou d'Lächer fir d'Beem ginn. Dat, also dat ass en enormen Detail. An natierlech an der, an der Patrimoines schwätze mer manner iwwert deen Detail wéi iwwert de patrimonialen Detail, wéi vill Parcellë ginn échangéiert fir a wat sinn d'Obligatiounen vun deem, deen et exekutéiert. An dat ass am Fong den Objet. Mee Et ass awer ganz wichteg natierlech, an mir kënnen haut elo net hei all déi ganz Dossieren widderhuelen in extenso, dofir hu mer jo effektiv déi Kommissiounen, déi mer haten, fir jiddwerengem d'Méiglechkeet ze ginn, am Detail déi eenzel Saachen ze hannerfroen. Dat gesot, si mir ganz frou, datt mer elo déi Konventioun hunn, well mir hunn scho effektiv laang drop gewaart. An et sinn zwou Phasen. Déi éischt Phas betrëfft net d'Terrain vun der Stad Lëtzebuerg. D'Stad Lëtzebuerg kënnt an der zweeter Phas. Et gëtt och e gudde Grond dofir. Et ass net, datt d'Stad Lëtzebuerg elo keng Loscht hätt ze bauen. Mir wëssen alleguerte wéi äifreg mer sinn, Saachen ze kafen, Saachen ze bauen, iwwerall wou mer kënnen. Hei och, leider Gottes. Wann awer schonn en nach e Gebai do ass, wat benotzt gëtt, kann een net einfach e Gebai drop bauen. Dat ass och hei am Rollenger Gronn esou. Dofir, do sinn déi, deen zweeten Deel, deen am Fong Richtung Millebaach geet vun dësem PAP, do stinn eng ganz Rei Gebaier, déi nach, déi nach verlount sinn, déi nach benotzt ginn an déi eréischt an den nächste Jore kënnen fräi ginn an dann eréischt kënnen ofgerappt ginn. Dat gesäit een am Fong och relativ gutt, wann een duerch de Rollenger Gronn an d'Millebaach fiert. Do gesäit een een Deel vum Terrain, deen zimlech déblayéiert ass an eben een Deel, wou nach Gebaier sinn. Den, dofir, wat elo hei, meng ech, wichteg ass ze remarkéieren, ass, datt 31 Prozent vun der Surface cédéiert ginn un d'öffentleche, also un d'Stad Lëtzebuerg, gréisstendeels. E klengen Deel gëtt cédéiert um Bord vum PAP un de Stat, well do d'Ponts et Chaussées, dee wou mer virdrun d'Fro gestallt ginn ass iwwert d'Mobilitéit, d'Accessibilitéit, also deen dee Projet Vëlospist, deen effektiv Sënn mécht op där dote Säit vun der Rollengergronner Strooss no zur Stad hin ze leien, well do manner Stroosse fort ginn wéi op de Briddel an esou weider, da méi eng bidirektionell Vëlosinfrastruktur ka gemaach ginn, vum Ufank vum Villeroy-et-Boch-Gebai bis ebe ronderëm dee ganzen Terrain, bis da méi déif an den, an den, an d'Millebaach. Dee Projet läit awer nach net vir, mee et ass awer offen, soten ons Servicer ons assuréiert, a wäit geschrëttene Planungsstadium vun de Ponts et Chaussées, déi awer och scho mat dem Promoteur hei ebe gekuckt hunn, wat fir eng wéi vill Meter se brauchen, fir den Trottoir an d'Vëlospist kënnen ze kombinéieren, a mat onse Servicer och. Dofir sinn ech gudder Hoffnung, datt mer dat awer och nach an der nächster Zäit eng Kéier wäerten hei gewise kréien. An effektiv gëtt e Grond, firwat de Lift, vun deem mer effektiv schonn e puermol geschwat hunn, deen awer nach net konkret, also ganz konkret, meng ech, ausgeplangt ass, mee den Emplacement vun deem soll op enger Plaz kommen, déi effektiv bësse méi eng zentral Plaz ass vun deem ganze PAP. An déi zentral Plaz kënnt an deem Deel Phas zwee, well dat ass deen Deel vun den Terrain vun der Stad, wou dat déi beschte Plaz ass, fir unzekommen. An da wäert en och an där Zäit do kommen. Wat elo nach wichteg ass, effektiv, effektiv och fir ons bei enger, bei enger Exekutioun, ass d'Garantie financière, déi de Promoteur liwwert, fir d'Exekutioun, d'Finanzement vun der Exekutioun vun deem, wat elo hei ze maachen ass, dat heißt d'Viabilisatioun vum Terrain, d'Stroossebau, d'Kanalbau, d'Leitunge leeën, et cetera. Déi Garantie, déi gëtt et. An, an eben, wéi gesot, d'Zessiounen sinn och virgesinn. Dofir si mir am Fong nach wie vor happy mam PAP an happy, wéi elo d'Konventioun hei presentéiert gëtt. A mir stëmme selbstverständlech dofir. Villmools merci. Merci villmools. Bah, ech sinn och ganz frou, fir déi allgemeng awer Zoustëmmung ze héieren, quitte datt et ëmmer Froe ginn. Mee ech mengen, hei stécht immens vill Aarbecht hannendrun vun onse Servicer, sief dat Service technique, sief dat awer och besonnesch de Service. des Biens, sief dat den Urbanissem, wou hei elo iwwer Joren, iwwer Joren wierklech am Detail alles ausgeschriwwen, ausgeschafft ginn ass mat de, mat eben de Proprietären. An elo si mer op deem Punkt, wou eben déi Convention de mise en œuvre ka gestëmmt ginn. A wéi gesot, si jo frou, datt déi ënnerstëtzt gëtt. D'Froen, déi do opkomm sinn, ech mengen, de Claude Radu huet elo schonn op eng Rei geäntwert, besonnesch wat d'Vëlospist ubelaangt. Mir sinn eben hei an där Situatioun, wéi d'Madame Müller virdrun eng Kéier gefrot huet, jo, Staatsstrooss, Gemengestrooss, jo, hei, dat ass, dat gëtt e Projet, jo, vun de Ponts et Chaussées, dee kënnt net heihinner, an iwwert dee stëmme mir net of, gëtt awer mat eise Servicer natierlech am engster Zesummenaarbecht ausgeschafft. Mee et ass effektiv e Projet vum Ponts et Chaussées. Ech mengen, hei gesäit een och, den Här Benoy hat gefrot, wou d'Plaze sinn, fir sech ze begéinen. Mä ech mengen, déi wichtegst Plaze fir sech ze begéinen, dat ass do dee ganzen, huhu, Här Benoy, ech wollt just weisen, dat ass dee ganzen, dat ass dee ganzen, jo, et kann ee soe Park, deen do gemaach gëtt. Ech menge méi eng schéi Plaz, fir sech ze begéinen, ass ass schwéier. Déi aner ass fir derbei ze kommen. Natierlech mussen d'Leit, déi hu jo och, déi hunn och Autoen, n'en déplaise à quelqu'un, mee do musse se natierlech och nach bei hir, bei hir Haiser kommen. Mee hei derlaanscht, do gëtt awer wierklech e ganz flotten, do gëtt e ganz flotten, op eng ganz flott Manéier, wou ee sech do kann am Quartier begéinen. D'Fro war dann och mat der zweeter Phas, Wéi gëtt et mat der, wéi geet et mat där zweeter Phas? Déi zweet Phas, an déi, déi ass jo och ganz kloer, gesi hutt Der hei, also ech muss soen, och déi Dossieren, déi vun eise Servicer gemaach ginn, déi si wierklech wonnerbar. Déi zweet Phas, dat ass hei, dat heescht do, wou mir, dat ass op eise Proprietéiten, An do muss natierlech awer och elo nach fir d'éischt, wéi soll ech et soen, dépolluéiert ginn an et muss ofgerappt ginn. Ween hat, den Här Radu hat et ugeschwat, den Blue Box, d'ganz Blue Box muss emol fir d'éischt ofgerappt ginn. Déi Saachen, déi dra sinn, de Moment ass déi nach Gutt voll, enfin, et ass op alle Fall net eidel, déi war dem Service d'hygiène zur Verfügung gestallt ginn, fir eben fir déi d'Poubellen. Mir sinn am, mir sinn also am Gaang ze sichen, fir eng anere Hal ze fannen, fir dat ze huelen. An da muss se ofgerappt ginn an da muss ënnendrënner dépolluéiert ginn. An da kënne mer drop bauen, da gëtt dat gebaut, wat am PAP virgesinn ass, well deen hu mer effektiv ugeholl a mir kënnen och elo dorun net méi ännere goen. An an deem PAP ass och ganz kloer virgesinn, wou de Lift hikënnt. Dee kënnt op déi Säit, wou mir, dee kënnt op der Säit, wou mir onsen, wou mir ons Deeler vum Terrain hunn an déi kënnt direkt ënnert den, also op de Fouss vun deem, vun deem Bësch, deen uewe vum Lampertsbierg erofkënnt. An de Moment, mir haten eis engagéiert, enfin engagéiert, an wéi Der ganz richtig sot, a ville Programme war dat, war, ass dat erëmkomm, mee et war och d'Idee, fir souguer wann een uewen de Lift huet, dee kënnt jo vum Lampertsbierg vun uewen, A fir net nëmmen de Lift no ënnen an d'Millebaach eben oder hei an de Villeroy-et-Boch, mee fir riicht weider bis an de, bis déi aner Säit iwwert d'Strooss an den, an de Bambësch. Dat wier eng formidabel, en Accès fir alles wat och, och vu Vëloen, also net elo mat Auto, et ass natierlech nëmme fir Mobilité douce, mee fir souwuel fir an de Bambësch an eise ganze Sportszentrum ze kommen, wéi och Vëloen, déi vum Briddel erofkommen a fir dann iwwer de Lampertsbierg wierklech mëtten an der Stad sinn. Déi Aarbechte si lo de Moment am Gaang, déi Etüde sinn am Gaang ze lafen a soubal mer déi, soubal mer déi hunn, wäert, si mer natierlech frou fir Iech déi, fir Iech déi ze weisen. A fir dann natierlech ze kucken, dat hänkt awer natierlech alles, dat do muss zesumme gemaach ginn, de Lift an eebe mat deenen Depollutiounsaarbechten, déi gemaach ginn, wann dann d'Blue Box ofgerappt ass. Dat ass also e schéine Programm nach, dee mer do, dee mer do virhunn, mee een, deen dem Quartier wierklech, net nëmmen hei dem Villeroy-Boch, mee ganz Millebaach an dem Rollengergronn wierklech wäert zeguttkommen. Sout, ech mengen, da kann ech déi Konventioun zum Vott stellen. Wien ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Unanimitéit. Merci an hoffen ech, se komme lo gutt weider, well mir brauchen déi 8, et sinn 809 Wunnengen, déi virgesi se fir dat Ganzt. Lo ass dat hei ass do den éischt Phas, déi zwee, dat géing ons all gutt doen. Sou, da komme mer bei de 7, 8, 9. Do hunn ech eng ganz Rei. Här Biwer, fänkt Dir haut un. Merci fir d'Wuert. Wéi gesot, hei geet et ëm dräi Konventiounen, déi mer haut stëmmen. Déi eng ass d'Konventioun ënnert de Proprietären, déi aner ass d'Convention de principe an déi aner ass d'Convention d'exécution, déi hei gestëmmt gëtt. Et ass ganz, am Ganze sinn et 20 Hektar, dat heescht mat deem Projet, dee mer elo grad gestëmmt hunn, mengen ech, nach ee vun deenen anere grousse Projeten, déi mer am Moment an der Stad hunn, wat eis freet, wat och weist, dass mer en neie Quartier an eng Stad kréien, wou am Moment eben net onbedéngt vill ass, ausser vläicht e schéine Park, deen dann integréiert gëtt an deen dote Projet. Dofir, mir freeën eis, dass dee Projet gestëmmt gëtt a mir ënnerstëtzen dee voll a ganz. Merci villmools, Här Benoy. War dat elo ze schnell gaang? Nee, nee, et ass den Här Back, deen haut schwätze wollt. Ah, pardon. Kee Problem. Jo, villmools Merci fir d'Wuert. Et ass den nämmlechten Ufanksbuschtaf, jo. Nei Hollerech ass ee vun de gréissten Entwécklungsprojeten, déi eis Stad an de kommende Joerzéngte wäert realiséieren. Et geet ëm bal 2.900 Wunnengen, iwwer 32.000 Quadratmeter kommerziell Fläch an e Quartier, deen d'Gesiicht vun eiser Stad fir déi nächst Generatioune wäert matprägen. Esou e Projet plange mir net fir déi nächst 5 Joer, mee fir déi nächst 50 oder 100 Joer. Wéi de PAP am Juli 2021 am Gemengerot diskutéiert gouf, hu mir Gréng eis enthalen. Net well mir géint dëse Quartier waren, am Géigendeel. Eise Fraktiounskolleg François Benoy huet deemools gesot, datt de Projet vill gutt Usätz hätt, mee datt nach méi méiglech gewiescht wier. Hien huet méi Ambitioun bei der Klimaadaptatioun, méi Begréngung, eng méi konsequent Prioritéit fir déi douce Mobilitéit a virun allem och eng Schoul gefuerdert, déi vun Ufank un an de Quartier integréiert gëtt. Wann ee sech haut haut d'Ausféierungsplanung ukuckt, da mengen ech, datt dës Analys nach ëmmer valabel ass. Ech wëll awer als éischt eppes ganz kloer soen, D'Servicer hunn eng gutt Aarbecht gemaach. Mir haten d'Geleeënheet, den Dossier am Detail mat hinnen ze diskutéieren an et ass kloer ginn, datt si probéiert hunn, am Kader vum PAP dat Bescht erauszehuelen. D'Beem kréien haut wesentlech méi Wuerzelraum wéi fréier. Amplaz vu ronn 4 Kubikmeter gëtt also mat ronn 12 Kubikmeter geschafft. D'Beem ginn deelweis a gemeinsam Wuerzelräim geplanzt, et gëtt technescht Substrat, Belëftung an Drainage virgesinn an et gëtt Reewaasser vun den Trottoiren an d'Beem geleet. Dat sinn alles Verbesserungen, déi ech ausdrécklech wëll begréissen. Mee gläichzäiteg hunn d'Servicer eis och erkläert, datt Nei-Hollerech net als Schwammstad geplangt gouf. An ech menge genee dat ass déi verpasste Chance. Wa mir haut en neie Quartier bauen, da soll Reewaasser net méi just eppes sinn, wat esou séier wéi méiglech duerch d'Kanalisatioun fortgeleet gëtt. Et ass eng Ressource. Et kann de Beem zur Verfügung gestallt ginn, et kann am Buedem gespäichert ginn, et kann duerch Verdonschtung dozou bäidroen, de Quartier ofzekillen an et kann eis Kanalisatioun am bei Staarkreen entlaaschten. Genau dat ass haut de Prinzip vun enger klimaresilienter Stad. D'Servicer hunn eis erkläert, datt si dat net méi konnten ëmsëtzen, well déi grouss Decisioune schonn am PAP geholl gi waren. An do läit fir mech déi eigentlech Konklusioun, D'Klimaadaptatioun gëtt net an der Ausféierungsplanung decidéiert, si gëtt am PAP decidéiert. An dat ass eng politesch Entscheedung. Wa mir wëllen, datt eis nächst Quartiere wierklech klimaresilient sinn, da musse mir dës Ambitioun schonn um Ufank vun der Planung festleeën. Och bei de Beem gesi mir, datt nach méi Ambitioun méiglech ass. Déi geplangten 12 Kubikmeter Wuerzelraum si sécher e Fortschrëtt, mee international ginn et haut Stied, wéi zum Beispill Stockholm, déi fir grouss Stroossebeem nach däitlech méi Wuerzelraum virgesinn. Dat weist, datt och d'Standarden an Europa sech weiderentwéckelen. Ech bedauern och, datt d'Tramtrass net begréngt gëtt. Eng begréngt Tramtrass verbessert net nëmmen d'Erscheinungsbild vum Quartier, si reduzéiert och d'Hëtzt am Summer a verbessert d'Mikroklima. En anere wichtege Punkt ass d'Mobilitéit. Mir begréissen, datt den Tram de Réckgrat vun dësem Quartier gëtt, mee déi zousätzlech Fro ass, Wéi stelle mir sécher, datt den Duerchgangsverkéier wierklech aus dësem Quartier erausgehale gëtt? Well nëmmen dann kann déi douce Mobilitéit wierklech fonctionnéieren. De Vëlo muss sech op ville Plazen d'Strooss mam Auto deelen. Dat funktionéiert nëmmen, wann d'Leit sech och sécher fillen. A wa mir wëllen, datt d'Kanner an hir Eltere sech mam Vëlo am Quartier beweegen, da musse mir dës Sécherheet garantéieren. Dowéinst hu mir zwou konkret Propositiounen, Éischtens soll d'Rue Merkels als Drécherzon amenagéiert ginn an zweetens soll d'Strooss laanscht den Tram kloer als Strooss mat Prioritéit fir de Vëlo ausgestallt ginn, also als Vëlosstrooss. De Gabarit vun där Strooss erlaabt et souwisou net, datt en Auto e Vëlo sécher iwwerhëlt. Da soll een dat och konsequent an der Verkéiersorganisatioun ofbilden. Zum Schluss wëll ech nach op ee Punkt zeréckkommen, deen de François Benoy schonn 2021 ugeschwat hat. Wann ee bal 3.000 Wunnengen an e Quartier plangt, da muss een och d'Schoul an d'Sozialinfrastruktur vun Ufank un matdenken. D'Fro vun der Schoul ass nach ëmmer aktuell a mir hunn och an der Schoulorganisatioun kloer gesinn, datt de Besoin weider an d'Lut geet um Terrain vun der Stad. Och dat weist, wéi wichteg et ass, esou Quartieren am Ganzen ze denken an net nëmmen eenzel Aspekter an no an no no ze verbesseren. Nei-Hollerech wäert e flotte Quartier ginn an d'Servicer hunn am Kader vun hire Méiglechkeeten eng gutt Aarbecht gemaach. Mee ech mengen nach ëmmer dat selwecht wéi eis Fraktioun 2021, Et wier nach méi méiglech gewiescht. An ech hoffen, datt mir dës Erfahrung mat an déi nächst grouss Quartiersprojeten huelen. Wa mir haut nei Quartiere plangen, da muss Klimaadaptatioun, Biodiversitéit, Waasser, Schoulen an nohalteg Mobilitéit net Ergänzunge sinn. Se mussen d'Grondlag vun eiser Planung sinn. Well genee dat ass eng politesch Entscheedung. Villmools Merci. Merci och. Dann d'Madame Miltgen. Merci fir d'Wuert, Madame Buergermeeschtesch. Mat de Punkte 7, 8 an 9 diskutéiere mir haut iwwer ee vun de wichtegsten Entwécklungsprojeten an der Stad Lëtzebuerg. Nei-Hollerech ass net nëmmen en neie Quartier, et ass eng Chance, d'Stad vu muer ze gestalten. An dofir musse mir eis haut déi richteg Froe stellen. D'Stad Lëtzebuerg brauch nei Wunnengen, dréngend méi Wunnengen a virun allem méi erschwéngleche Wunnraum. D'Stad Lëtzebuerg brauch eng nohalteg Stadentwécklung. Mee ee grousse Projet eleng ass nach kee gudde Projet. Entscheedend ass, wéi en ëmgesat gëtt a virun allem, fir wiem, fir wien en ëmgesat gëtt. D'Wunnengskris bleift déi gréisst sozial Erausfuerderung an gëtt och ëmmer méi e Problem fir d'Attraktivitéit vun eiser Stad. Am PAP sinn natierlech abordabel, abordabel Wunnengen virgesinn, mee mir sinn der Meenung, dass d'Stad an engem esou strategesche Quartier nach méi Ambitioune misst hunn. Wa mir vun Null un e Quartier plangen, musse mir all d'Méiglechkeeten notzen, fir méi dauerhaft bezuelbare Wunnraum am Besëtz vun der ëffentlecher Hand ze schafen. Mee Wunnen, mee Wunnen ass vill méi wéi 4 Maueren. E Quartier lieft och duerch seng Infrastruktur. An hei hu mir als LSAP nach Froen. Jo, et ass elo gesot ginn, dass eng Grondschoul, soll eng Schoul kommen. Mee wéini kënnt dës Schoul? En neie Quartier, wou dausende Leit wunne solle wunne kommen, mat ville Familljen, brauch dréngend eng Schoul vun Ufank un. Fir wéi Crècheplaze si virgesinn? Ass eng ëffentlech Crèche virgesinn? Wou kënnt eng Maison relais hin? Wéi gesäit et mat Sportinfrastrukturen aus? Och wann dat net am PAP muss virgesi sinn, gesäit Lëtzebuerg, d'Stad Lëtzebuerg e Quartiershaus oder Räim fir Veräiner an Associatioune vir? Wéi ass d'medezinesch Versuergung geplangt? A virun allem, wéini sinn dës Infrastrukturen effektiv do? Mir dierfen net nach eng Kéier de Feeler maachen, deen an anere Quartiere gemaach gouf, D'Leit plënneren an, mee d'Schoul kënnt eréischt Jore méi spéit dohinner. D'Crèche feelt, d'Spillplazen an d'Parke sinn nach net fäerdeg, et feelt u Geschäfter, un ëffentlechen Räim an sozialem Liewen. E Quartier dierf net just eng Schlofplaz ginn. Och d'Mobilitéit muss vun Ufank u funktionéieren. Mir begréissen natierlech den Tram, déi nei Gare an d'Vëlosinfrastruktur, mee dëse Projet däerfen net hannendru kommen a musse fäerdeg sinn, ee de Quartier mat Liewe gefëllt ass. D'Leit musse sech vum éischten Dag un sécher an nohalteg beweege kënnen. Mir schwätzen hei iwwer héich ëffentlech Investitiounen an Infrastruktur a Planung. Dat verlaangt Transparenz. De Gemengerot muss reegelméisseg iwwer Käschten, Zäitpläng, Retarden an Ännerunge vum Projet informéiert ginn. D'Gesellschaft Nei Hollerech srl spillt eng zentral Roll, mee déi demokratesch Kontroll muss beim Gemengerot bleiwen. Mir sinn natierlech net géint de Projet Nei Hollerech, mee mir wëllen kënne sécher goen, dass dat hei e Quartier gëtt, wou Familljen eng Schoul fannen, Elteren eng ëffentlech Crèche hunn, Jonker sech beweege kënnen, eeler Leit sech wuelfillen an d'Leit sech begéine kënnen. Mir wëllen e Quartier, dee polyzentresch organiséiert ass, mat Gréngflächen, Beem, Spillplazen, Sportméiglechkeeten, lokale Geschäfter, Kultur a sozialem Liewen. Eng Stad baut een net nëmme mat Bëton, mee mat Mënschen. A well mir dat elo op dësem Stade nach net ganz gesinn, musse mir eis haut leider enthalen. Villmools Merci. Merci. Dann den Här Wagner. Jo, merci, Madame Buergermeeschter. Et ass net déi éischte Kéier, datt hei an dësem Gemengerot iwwert deen neie Quartier, well mer schafen en neie Quartier, diskutéiert gëtt. An déi verschidde Kritiken, déi elo scho vu menge Virriedner a Virriednerinnen expriméiert goufen, an déi ech och wéilt expriméieren, si och net nei. Et, de neie Quartier huet natierlech e Potenzial, e flotte Quartier ze ginn. Trotzdeem si mer der Meenung, datt et awer e Projet ass vun de verpassenen Chancen par rapport och zu den Defien, den aktuellen Defien, an deene mer sinn. An ech mengen, do ginn et zwee Punkten, wou ee systematesch, an dat ass elo näischt Neies, also dat konnt een och scho virun 10 Joer wëssen, wou een aneschters, radikal aneschters muss handelen. Dat sinn all d'Mesuren, déi de Klima uginn a respektiv och d'Mitigatioun vun de Konsequenze vum Klimawandel ze dinn hunn an anerersäits natierlech de Problem vum Logement. An do si mer nach ëmmer, et gëtt gesot, mir sinn nach ëmmer am ale Pacte Logement, woubäi do awer a mengen Aen hätt ee kéinten, vue datt dat jo och nach an der Transitionsperiod geschitt ass, hätt ee kéinten dofir suergen, also mir hunn elo déi Limite vun 10 Prozent, et hätt ee kéinten driwwer goen, dat ass ganz kloer, dat hu mer ëmmer gesot, an et ass de Choix gemaach ginn, op en déiwen Niveau vu Logement abordable ze bleiwen, wat hautzedaags einfach net akzeptabel ass, wa mer wëssen, datt deen dote Quartier an enger Partie Jore wäert do sinn, wou d'Situatioun vläicht nach méi schlëmm ass. Ech hoffen dat awer net. An dann natierlech d'Problematik, an dat ass och schonn eng laang Problematik, an ech verstinn nach ëmmer net, firwat een ni esou richteg kloer Äntwerten drop kritt, well et kann een awer Projektiounen maachen, et weess ee jo ongeféier, wéi vill Leit do wäerte liewe kommen, da muss ee kënnen wëssen, ob eng Schoul, also datt eng Schoul kënnt, dat wësse mer, mee och ob Crèchë kommen, ob ëffentlech Crèchë kommen. Ech hoffen, datt mer dee Wee wäerte goen. Dat selwecht gëllt fir d'Maison-relaisen. An natierlech dann den aneren, de klimateschen Aspect. wou ee vun der Schwammstad ass geschwat ginn. Ech mengen, dat ass eng verpasste Chance, wa mer net an déi Richtung ginn. Vun der Vegetaliséierung och vun der Plattform vum Tram, dat ass eppes, wat mir eis och erwënscht hätten. Dat ass och an der Kommissioun gesot ginn. Dat ass eppes, wat zurzäit net virgesinn ass. An dann hätt ech awer och eng Fro, well dat verstinn ech net. Wat den hydraulesche Konzept ugeet, wéi mer dann eeben de Reen, de Reefall wäerte geréieren, do gouf gesot, et gëtt eng historesch Projektioun, also keng Projektioun, mee et gëtt, et gëtt gekuckt, wéi déi, wéi et an deene leschten 10 Joer war, zemools déi méi grouss Intempérien, wéi déi, also et gëtt sech dorobber gestäipt op deene leschten 10 Joer. Allerdéngs misst een aneschters virgoen, well mer wëssen, datt mer wahrscheinlech ganz aner Forme vun Intempérië wäerte kréien, wéi an deene leschten 10 Joer, an datt ee Projektioune ka maachen. An dat ass och méiglech, dat gëtt och gemaach op anere Plazen. Dat heescht, datt een den hydraulesche Konzept an d'Fro vun der, vum Opfänken a vum Weiderverschaffe vum Reewaasser, datt een dat net, datt een net eng Rechnung mécht no hannen, mee datt ee versicht, Projektiounen ze maachen no vir. Ech hunn net verstanen, firwat dat anscheinend net gemaach gouf, oder ech hunn dat vläicht falsch verstanen. An deem Sënn wäerte mer eis weiderhin enthalen. Merci. Merci och. An Här Radu. Merci fir d'Wuert, Madame Polfer. Also fir elo keen ze iwwerraschen an awer och d'Leit awer kloer meen, mir enthalen ons net. Mir si frou, datt mer effektiv haut déi Konventiounen hunn a vläicht e bëssen, ech erlabe mer hei och e bëssen, jiddwereen huet hei hei e bëssen hors sujet geschwat, ech erlabe mer vläicht nach e puer Remarken ze maachen zum Sujet. Mir hunn haut hei dräi Konventiounen. Normalerweis hätte mer eng. Normalerweis hu mer bei engem PAP, dee fäerdeg ass, e klenge PAP, gëtt et eng Convention d'exécution. Dat hei ass effektiv e ganz groussen, e ganz groussen Projet, ganz laang dru geschafft ginn. Wéi ech déi éischt Kéier am Gemengerot wor, säit 2008, ass schonn dovunner geschwat ginn. En ass finalement eréischt zum Vott komm als PAP 2021 an haut schwätze mer iwwer d'Convention d'exécution. Mee mir schwätzen haut am Fong réischt, an dowéinst hunn ech et gesot, mir hätten eis hätte mer eng, déi Konventioun, ëm déi et haut essentiellement wierklech geet, dat ass déi drëtt, dat ass d'Convention vun der Phas I. Mee well mer de Projet a fënnef Phasen agedeelt ass, wäerte mer nach véier aner Conventiounen kréie fir déi aner Phasen. An dowéinst mussen awer de generelle Kader, an dofir hu mer eng Convention entre propriétaires an eng Convention de principe, déi festhalen, wéi de gesamte Projet iwwert d'Zäit wäert goen. ouni datt mer haut awer de ganze Projet an der, an der Convention d'exécution schonn, schonn do stoen hunn. Dat fir ze soen, ëm wat et essentiellement geet. En, Wat, wat wichteg ass, meng ech awer ze bemierken, ass iwwer, iwwer vun der Zäit, wou mer elo schonn vun deem Plan, vun deem Projet hei schwätzen, hu sech eng Partie Saache geännert, ënner anerem d'Accessibilitéit. Wéi am Ufank vun dësem Projet geschwat ginn ass, ass wor geplant, an der Mëtt e grouse Boulevard ze maachen, deen déi soll effektiv d'Gare verbannen mat der Escher Strooss. Dat wär e ganz grouse Boulevard, deen d'Gare géif entlaaschten, d'Quartier Gare géif entlaaschten, mee do wor nach guer keng Rieds vum Tram op deem Tracé. Mat der Zäit dunn ass, sinn d'Projeten evaluéiert, sinn an d'Pläng evaluéiert an dunn ass effektiv elo am, am Zentrum vun deem ganze PAP ass den Tram an, an um, um, um südlechen Deel am Fong geet ronderëm eng, eng Strooss, déi vun de Ponts et Chaussées wäert gebaut ginn, déi och e bëssen, an, an dofir och dann ebe Cessiounen hei sinn un d'Ponts et Chaussées. D'Cessiounen allgemeng betreffen hei 41 Prozent, dat ass also mat deen héchste Pourcentage vu Cessiounen d'öffentlech Hand, deen ech an iergendengem PAP hei déi lescht 15 Joer gesinn hunn. An dat deelt sech op op Cessiounen un de Stat fir d'Assise Ponts et Chaussées an dann un d'Stad Lëtzebuerg fir Zou fir d'Stroossen, déi am PAP sinn, mee notamment awer och d'Assise fir de fir den Tracé Luxtram, dee wäert, wou de Foncier un d'Stad Lëtzebuerg geet an natierlech d'Infrastruktur drop vu vu Luxtram wäert finanzéiert ginn an och exekutéiert ginn. An dofir och vläicht eng Remarque fir, fir dat, dat wor och, dat ass elo virdrun vu menge Virriedner leider Gottes awer e bësse falsch duergeluecht ginn. Do ass da gesot ginn, dat wär guer net begréngt an dat wär, an dat wär, dierft guer net gemaach ginn. Dat wor net d'Ausso vun onse Servicer. Ons Servicer woren, a mir haten dann deenen, Mir haten dann deenen zwou Kommissiounen, an déi zwou Kommissioune wore ganz kohärent, ënnerschiddlech Chefs de servicen, déi dadriwwer geschwat hunn. An Tatsaach ass, datt mer an der Convention d'exécution stoen hunn, datt elo d'Assise, wou den Tram fiert, a forcément kann deen net duerch e Stéck Wiss fueren, dee muss Du wëss, den Tram ass schwéier, do mussen déi Schinne mussen op eng Ënnerlag kommen, déi dann esou vill klenge Sand huet, esou vill décke Sand huet, grousse Kräsi, klenge Kräsi, enfin bis dat dann steet, fir datt herno ka gemaach. Den Aménagement vum Tracé Tram, esou wéi och soss iwwerall, gëtt vu Luxtram iwwerholl. An, wéi Der wësst, ass op ganz ville Strecke vu Luxtram ass den, ass tëschent de Schinne Wiss an nieft de Schinnen, wou et iergendswou schméibar ass, entweder e Bam oder eng Heck. An dofir wäert och hei Luxtram, an ech mengen, mir woren per Zoufall muer de Moien eng Kéier mat deene Leit och begéint, mee déi hunn dat och nach eng Kéier confirméiert, selbstverständlech maache se et esou gréng a vläicht nach méi gréng wéi fréier, well se entretemps nach vläicht fir verschidde Passagen nach aner, eng aner Technik hunn, fir, fir dat och dann heiansdo muss een nämlech haut Makadamm maachen, fir, fir d'Pompjeesautoen, dat ass an Zukunft. Mee bon, Tatsaach ass, ons Servicer hu gesot, dat ass net ons Responsabilitéit, dee Projet, wéi d'Exekutioun vum Luxtram gemaach gëtt, dat kënnt, an dat kënnt vu Luxtram, mee et gëtt gréng. Den, et sinn elo ze vill Saache gesot ginn, wou ech awer nach vläicht eng Remarque drop huelen. Mir hunn, et ass och e bëssen hei irreführend duergeluecht ginn, wat mer iwwert, wéi, wéi d'Begréngung sollt sinn. An ons Servicer hunn, meng ech, relativ kloer gesot, datt Datt een natierlech kann méi, kann, wann ee wëllt, méi grouss Beem hunn, méi grouss Lächer maachen. Wann een da méi grouss Lächer mécht, heescht dat awer och, datt ee muss de part et d'autre méi Recul hunn. Dat heescht, et gëtt entweder manner gebaut oder et gëtt manner Beem. Dat heescht, wann een haut eng Plaz, wou een 10 méi kleng Beem mécht, wann een e ganz grousse Bam wëllt, da mécht ee vläicht just zwee grousser. An dat hunn ons Servicer erkläert, esou hunn ech och och verstan. Dat ass also wierklech eng Fro, wann ee seet, wéi vill Meter cube pro Bam Wuerzelraum ee wëllt schafen, ass et eng Fro, wéi amenagéiere mer allgemeng gären den, den, den Espace vert vun, vun deem Quartier. An An effektiv ass hei de Projet, fir méiglechst vill Beem ze maachen, déi eng gewëssen Héicht hunn, déi och Schied gëtt, mee awer elo net solitär Beem, wou mer der vläicht e puer am Park stoen hunn, déi dann effektiv e décken Ëmfang hunn an eng Kroun hu vun 20, 30 Meter. Dat ass net, dat ass net d'Konzept, well dat passt och net an deen urbanen Terrain, dee mer hei sinn, mat de Stroossen, mat de Plazen, mat den Trottoiren, mat dem Tram. An ass elo net, well, also ech mengen effektiv, dat muss ee klorstellen, well dat ass an der Kommissioun awer och kloer esou gesot ginn. Dat ass eng Strooss, wou mer schonn am PAP, an dofir ass dat och elo haut am Fong net den Objet, mee ech soen awer och dat dann nach eng Kéier, well ech awer dat och schonn deemools schonn matkritt hunn, wéi mer de PAP gestëmmt hunn, ass effektiv gesot ginn, datt déi eng Strooss, wou, wou, wou e bëssen eng Entlaaschtungsstrooss, déi ronderëm geet, déi vu PAP, vu, vu Ponts et Chaussées wäert gebaut ginn, datt do den Trafic kann, esou wéi soss op de groussere Stroossen och, mat 50 goen, an datt eng Strooss queesch duerch de PAP, oder plus ou moins queesch, ech, also ech wëll elo hei net am Eemer soen, net ganz queesch ass, ech, ech hunn do net de Plang vrun Aen, mee et gëtt eng Strooss, déi eng Verbindung mécht Richtung, Richtung Hollerecher Strooss, dat ass eng Richtung Place Merkels, dofir gëtt déi Strooss haut esou genannt, mee ech mengen, datt se an Zukunft vläicht en aneren Numm wäert kréien. Mee déi Strooss wor am PAP scho gesot ginn, dat soll eng Entlaaschtungsstrooss ginn, wou potenziell 50 ass. An deemools ass och scho gesot ginn, wat, wat geschitt, wann elo do déi Strooss benotzt gëtt, fir schnell ze fueren oder, oder vill Trafic trainéiert. An och deemools hu mer gesot, wann dat eng Kéier e Problem gëtt, dann ännere mer et. Mee forcément wëlle mer jo näischt plangen. Mee dat ass, wéi dat Konzept ass bis elo nach ëmmer an onser Mobilitéit ass. Mir hunn e puer Stroosse wou et kann entlaaschten an e puer Stroosse wou, wou et méi lues geet. An hei sinn relativ vill Stroossen, wou, wou keen Autostrafic ass. Dat ass also particulièrement vill Mobilité douce, dat ass particulièrement vill Vëlo, dat ass particulièrement vill zu Fouss goen. An et si meeschtens Stroossen, wou een nëmmen an ee Wee erafiert, fir kënnen an e Souterrain oder op e Parking ze kommen, fir dat méiglechst convivial ze maachen. Dofir gëtt, mengen ech, wierklech dee convivialste, gréngsten, Mobilité douce de Quartier, dee mer effektiv, ech kann ëmmer soen, et kann een nach méi maachen, mee dat heiten, wann een elo 20 Joer zréckkuckt, dat heiten ass dee wou effektiv top ass an all deene Kritären. An dofir mengen ech, ass eng Partie vun deene Kritiken awer wierklech net berechtegt gewiescht. A punkto Logement, Obschonn dat och haut net direkt de Sujet ass, mee et ass e bëssen de Sujet, well an der Convention d'exécution, dorun drun hänken nach zwou Saachen, déi mer haut net um Ordre du jour, mir haten se an der, mir haten se an der Kommissioun, se kommen am, am Hierscht, well eng Partie Saachen nach musse gemaach ginn bis dohinner, sief et Depollutioun, sief et Cer, also Certificat de dépollution oder anerer, mee mir maachen nach en Echange, wou d'Stad Lëtzebuerg nach, nach Terrain kritt, mëtten am PAP, mat Logement, wou op enger Säit vun där, vun enger Plaz de Stat Terrain huet, déi aner Plaz d'Stad der schonn e bëssen hat. Do kréie mer e Block, wou de Stat an d'Stad Lëtzebuerg relativ vill Gebaie beienee kréie fir Logement. An dat wäerte mer, an dat, dat mengen ech, dat mécht absolut Sënn, déi, deen Echange, dee kënnt am, am Hierscht. An dat ginn dann, an dat ginn da Logementer, wou mir kënne Logementer maachen, Dans la main publique, déi en dehors, déi mer, do kann ee soen, ass dat dann abordabel oder net, mir hunn nach näischt gebaut, wat net abordabel wor. Dat ass also do, wat iwwert déi 10 Prozent wäert erausgoen. A mir kafen och nach, an et gëtt och nach eng, eng Acquisitioun, déi mer och an der Kommissioun schonn positiv aviséiert hunn, meng ech majoritaire, also ech mengen unanime souguer, mir hate mech elo dorobber net fest, mä awer bal wéi jiddweree wor d'accord, datt mer déi Acquisitioun géife maachen op enger, op engem, Op eng Parzell mat Meterkareeën, e Logement abordabel, déi d'Stad Lëtzebuerg wäert vun enger vun de Gesellschaften, déi hei relativ vill am PAP hunn, acquéréieren. Dofir, dat wäert an déi Gréisstenordnung si vu 24 Milliounen. Och do mécht d'Lët, also kritt d'öffentlech Hand e groussen Deel vun de, vun den, am Numm vun der Stad, vun de Logementer. Derzou kënnt, datt ee vun de grousse Par, ee vun de grousse Proprietären an dësem PAP, Et ass net ze vergiessen, dass de Fonds de compensation, dee 14 Prozent vum, vun der Surface, forcément kréie se och 14 Prozent vun de Meterkareën, déi ze baue sinn. Virdrun ass gesot ginn, wéi vill ass dat? Dat Minimum sinn dat Ganzt 800 Wunnengen, mee Maximum sinn et der bal 3.000. Dofir, dovunner kritt de Fonds de compensation 14 Prozent. Och de Fonds de compensation ass elo net bekannt, datt e fir privat Leit deier Wunnenge baut. Also et ass och ëffentlech Hand, déi wäert do an der Responsabilitéit vum Stat. Wunnraum maachen. Dofir, ech mengen, datt mer hei och, obschonn et Pacte Logement eent ass, particulièrement vill öffentlechen, öffentleche Wunnraum wäerte kréien. An och dofir gëtt dee Projet hei exzeptionell fir en neie Projet. Ech weess net, wat ech nach alles vergiess hunn. Ech kéint nach eng Stonn schwätzen, mee ech mengen, ech mengen, ech halen awer op där positiver Nout op, datt mer vill Wunnenge kréien, vill Beem kréien, datt et ganz super flott agencéiert ass, esou wéi de PAP et och virgesinn hätt, an datt mer dono nach Konventioune kréien am Hierscht, déi dat heiten nach méi interessant maachen. An dann déi aner Phasen, déi dono wäerte kommen, ginn also alt eng Kéier d'Grond wäerten hei Grond ginn, dat nämmlecht nach eng Kéier ze soen. Villmools Merci. Merci. An ech soen elo besonnesch effektiv dem Claude Radoux da Merci, fir dat Bild esou schéin ofgeronnt ze hunn, well quitte datt natierlech jiddweree kann déi Froe stellen, déi em um Häerz leien, mee ech mengen, de Claude Radoux huet elo besonnesch eeben och déi wierklech déi vill Aarbecht an déi positiv Manéier, wéi hei un dëse Projet erugaang ginn ass, ënnerstrach. An dat wäert ee vun deene gréngste Quartiere ginn, déi mer hunn. Ech muss soen, den Här Back huet eppes ganz Richteges, eppes ganz Richteges gesot. Nee, an dat muss ee sech, nach aner Saachen, mä eent besonnesch, wat vu kengem kann iergendwéi a Fro gestallt ginn, an dat ass, datt mer, wa mer iwwert dee Quartier hei schwätzen, da schwätze mer net vun engem Quartier, deen et a fënnf Jor gëtt oder an zéng. Hei schwätze mer vun engem Quartier, deen op vill méi laang Zäit sech wäert eeben entwéckelen. An dat ass einfach ganz wichteg, dat am Kapp ze halen. Mir kommen herno am Urbanissem, komme mer bei e puer Projeten, zum Beispill Polfermillen, mee ech gräifen deem elo net vir, mee do hu mer de PAP virun zéng Joer gestëmmt an entretemps sinn eng Rei nei legislativ Moosname komm, soudatt eng Rei Saache mussen einfach ugepasst ginn. Ech soen dat also, well wat esou richtig ass, hei wäerte mer an deenen, also dëse Gemengen, net dëse Gemengerot, mee de Gemengerot vun der Stad Lëtzebuerg wäert dëse Projet nach ganz oft an an iwwer d'Joren, iwwer d'Jore begleeden, fir eben sech eben och neie Gegebenheeten unzepassen. Ech wëllt awer ganz besonnesch, well de Claude Radoux ass schonn op eng ganz Rei Saachen agaangen, ech wëll just op zwou Saachen nach ganz prezis drop zréckkommen, déi vun e puer Leit a Fro gestallt ginn oder gesot ginn ass, dat ass elo net virgesinn. Éischtens ass dat fir d'Schoul an da fir d'Crèche. D'Schoulen, dat ass eng, dat war eng laang Diskussioun, déi mer zesummen haten, an déi ass virgesinn engersäits op der Gare, um Campus Gare, wou mer jo elo un engem ganz neie, schéine, groussen, wierklech wonnerbare Projet schaffen, an, an dee wäert an deenen nächsten, allez, ech wëll meng Hand net an d'Feier leeën, mä awer an den nächste véier, fënnef Jor, voilà, fënnef Jor, wäert deen awer entstoen an der Rue Adolphe Fischer mat ënnen, also um Eck Adolphe Fischer, Glesener bis an d'Antwerpener Strooss. Dat ass also dee Moment schonn eng Eng éischt, eng éischt nei grouss a flott Offerte, an déi ass wierklech net wäit ewech hei vun dem Neihollerech. An dann déi zweet grouss Schoul, déi geplangt ass, an déi ass zesumme geplangt eeben mat hei Neihollerech, dat ass an de Porte Hollerech. An an de Porte Hollerech, dat ass just déi aner Säit dann vun der Escher Strooss, an dat ass déi, mir schaffen zwar nach ëmmer un deem PAP a mir haten dee mol nach net hei, a wa mer dee mol eng Kéier kréien, da kommen, mussen déi Saachen, déi sinn do allegueren dra virgesinn. An natierlech, och wéi d'Madame Mutsch sot, an do mussen och Sportinfrastrukturen, an natierlech muss dat alles do sënn, mee besonnesch wat d'Schoulen ubelaangt, Ass déi do, dat ass net weder vergiess ginn nach iwwert de Knéi gebrach, mee dat ass ganz intensiv gekuckt ginn an dat huet ons geschéngt eben déi méi kohärent Äntwert ze sënn, souwuel um Campus Gare wéi ebe bei der Porte de Hollerech. Eng Crèche ass elo scho virgesinn an si schonn, mir hu schonn, mir hu scho Pläng gesinn, wéi déi kënnt sënn, an ech géing och hoffen, datt d'Stad Lëtzebuerg dat déi och mécht. Also dat ass natierlech virgesinn. Et sinn och Bassins, et ass vun dem Waasser geschwat, et sinn och eng ganz Rei, eng ganz Rei Bassins de rétention virgesinn. A wann de Bassin de rétention drënner ass, jo da kënnt Der net nach eppes drop bauen. Da muss een, da muss een eben och do, dat muss ee sech upassen, et kann een net alles zesummen hunn. Mir als Schäfferot, mir hunn och insistéiert, datt ënnen déi Plaz. Ech weisen et nach eng Kéier, ënnen do wou et op d'Escher Strooss erauskënnt, datt déi méi gréng soll ginn, datt do also vill méi Beem solle geplanzt ginn, well do war am Ufank, dass net, datt net sollte Beem geplanzt ginn, mee dat war einfach als Plaz ausgewisen ouni iergend en Aménagement. Eh ben, elo ass et esou, an ech mengen, dat gëtt eng ganz flott gréng Plaz, also mat, mat Schied, mat Beem, déi Schied kënne ginn, sinn do virgesinn. Ech sinn nëmmen, ech si frou, datt, wéi gesot, jorelaang Diskussiounen mat all deem, an well hei elo schonn sinn et Säiten, wou opgeschriwwen ginn ass, wéi eng Parzelle musse getosch ginn mat deem engen an deen aneren. Ech si frou, datt elo hei déi Konventioun virläit, datt elo weiderhi ka geschafft ginn an datt kloer ass, ween zu wat participéiert, mee datt virun allem d'Büroe kënnen elo weiderschaffen an datt et wierklech kann ugoen. An ech mengen, de Claude Radoux hat et och gesot, mee ech bekräftegen et dann nach eng Kéier, den, do wou den Tram fiert, do gëtt et grénge Belag. Et gëtt net, et gëtt net de Bëtong ënnendrënner, forcément ënnendrënner, soss géing en, soss, soss fiert en net wäit, den, den Tram. Do wou d'Schinne fueren, natierlech ass do, muss en op e Bëtonsbett geluecht ginn, well soss kënnt en net weider. Mee uewendriwwer gëtt et Gréngs. Dat hu mer net méi spéit wéi de Mëtten um 12 Auer nach vun de Responsabele vu Luxtram nach eng Kéier ervirgehuewen an déi hunn dat och gesot. Dass einfach, datt Dat mécht elo net de groussen Ënnerscheed an der Klimatransitioun, mee et ass awer, et ass awer, et gëtt aner, en anert Bild duerch deen, duerch de ganze Kär vun deem, vun deem Quartier. An dat wäert eebe ganz einfach dat Bild och vun der Mobilité douce oder do wou eeben och nach den Auto an de Vëlo fiert, de Respekt ee vis-à-vis vun deem anere wäert heimat ënnerstrach ginn. Dofir mengen ech kënnen ze soen, et kann ee mat guddem Gewëssen deene Konventiounen, déi hei virleien, zoustëmmen. An ech stellen déi dann och direkt zum Vott. Kënne mer déi dräi zesumme maachen? Jo. Ween ass also mat de Konventiounen 7, 8 an 9 d'accord? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Domat ass dat dann esou ugeholl. Merci villmools. Dann komme mer zu der Konven-, zu dem, jo, zu dem 18. Här Philippart. Merci, Madame Buergermeeschtesch. Et geet hei ëm d'Convention de financement fir de Pôle de mobilité zu Hollerech. Dëse Projet ass e wichtege Schrëtt an der Weiderentwécklung vun der Mobilitéit an der Stad a reagéiert op eng zentral Erausfuerderung, de Wuesstem vun der Stad ze begleeden, den Attrait vum ekonomesche Standuert héich ze halen an dobäi eng héich Liewensqualitéit fir d'Awunnerinnen an d'Awunner ze garantéieren. An enger Stad, déi sech weiderentwéckelt, mat weider Populatioun an ëmmer méi Mobilitéitsbesoinen, ass et wichteg, weider an Infrastrukturen ze investéieren, déi den Ufuerderunge vun de kommende Generatioune gerecht ginn. Et ass wichteg z'ënnersträichen, datt de Mobilitéitspol zu Hollerech virun allem e Projet vum Staat Lëtzebuerg an der CFL ass. En ass am Kader vum Plan national de mobilité 2035 verankert an ass Deel vun der nationaler Strategie, fir d'Capacitéite vum Eisebunnsreseau ze stäerken, d'Mobilitéitsflëss méi effizient ze organiséieren an attraktiv Alternativen zum Individualverkéier mam Auto ze schafen. No puer Joer Etüde, Planung an Ofstëmmungen tëscht de verschiddene Partner gëtt dëse Projet elo an eng konkret Realisatiounsphas iwwer. De Projet gesäit en Investitiounsvolume vun 138 Milliounen en tout vir, fir d'westlech Kappzon vun der Gare Lëtzebuerg nei ze organiséieren an den neie Mobilitéitspol zu Hollerech ze schafen. D'Investitioune si wichteg fir d'Capacitéit vum Netz ze erhéijen, de Verkéiersfloss ze verbesseren an d'Robustéit vum Eisebunnsreseau ze stäerken. Si erlaben et, Enkpäss an Verspéidungen ze reduzéieren, déi duerch déi aktuell Infrastrukturkonfiguratioun vun de Linnen Lëtzebuerg-Klengbetten a Péiteng-Lëtzebuerg entstinn. Gläichzäiteg schafen si d'Viraussetzunge fir d'Frequenz vun den Zich weider ze erhéijen. An dësem Kontext gëtt den aktuellen Arrêt zu Hollerech ofgeschaf an duerch e moderne multimodale Mobilitéitspol méi westlech dovun ersat. Dëse wäert d'Zuchverbindungen direkt mat dem Tram, dem Bus, dem Zuch an dem Vëlo zesummebréngen. Domat kënnen d'Passagéier besser op déi verschidde Verkéiersmëttelen ëmklammen an d'Mobilitéitsflëss an der Stad kënne méi equilibréiert verdeelt ginn. Mobilitéitspol vun Hollerech. gëtt domat eng weider peripher Gare vun der Stad. D'Stad Lëtzebuerg begleet dëse nationale Projet duerch eng finanziell Bedeelegung, déi et hir erlaabt, sech op hir eege Kompetenzen an Ambitiounen am Beräich vun der urbaner Qualitéit ze konzentréieren. Déi finanziell Participatioun vun der Stad betrëfft net d'Eisebunnsinfrastruktur selwer, mee erlaabt et eng méi ambitiéis Integratioun vum Projet an d'Stadbild. Konkret huet d'Stad gefrot, d'Zéissenger Baach an dësem Beräich méi grouss opzemaachen, fir ënnert der neier Infrastruktur eng gréng Verbindung an Nord-Süd-Richtung ze schafen. Dës Variant erlaabt et, d'gréng Struktur weiderzeféieren, de Baachlaf ze renaturéieren, eng besser Belëftung am Quartier ze garantéieren an nei Fräiraum fir Fräizäitméiglechkeeten an Infrastrukturen ze schafen. Dës Approche entsprécht enger moderner Visioun vun der Stadentwécklung. Eng grouss Mobilitéitsinfrastruktur soll net nëmmen eng technesch Funktioun erfëllen, mee och zur Verbesserung vum urbane Liewensëmfeld bäidroen. Mobilitéit, ëffentlech Raim, Klimaschutz a Liewensqualitéit musse gemeinsam geduecht a geplangt ginn. De Projet kritt eng nei a méi grouss Bedeitung am Kontext vun der Entwécklung vum Quartier Nei Hollerech an der Porte Hollerech. Dës nei Quartiere gehéieren zu deene wichtegsten urbanen Entwécklungsprojeten an den nächste Joerzéngten. Mat Dausende vun neie Wunnenge, Büroflächen, Geschäfter, ëffentlechen Equipementer a Zones de loisirs entsteet hei am Weste vun der Stad e ganz neien Deel, wou sech eis Stad ka weider entwéckelen. Fir d'Réussite vun dëser Entwécklung ass eng performant an nohalteg Mobilitéit eng decisiv Viraussëtzung. De Mobilitéitspol vun Hollerech wäert et erlaben, dës urban Verdichtung mat engem staarken ëffentlechen Transport ze begleeden an zousätzleche Verkéiersdrock op d'Stroossennetz ze reduzéieren. De Projet weist domat, datt Mobilitéit an urban Entwécklung net getrennt kënne geduecht ginn. D'Transportinfrastrukture sollen net nëmmen op d'Entwécklung vun engem Quartier reagéieren, mee dës Entwécklung aktiv erméiglechen, plangen an ënnerstëtzen. D'Begleedung vun der Stad, déi forfaitaire an net revisibel op 20 Milliounen Euro hors TVA respektiv 23,4 Milliounen Euro TTC festgeluecht ass, ass dowéinst eng Investitioun an d'Zukunft. Si weist de Wëlle vun der Stad, als konstruktive Partner vum Staat an der CFL un engem Projet matzeschaffen, deen d'Mobilitéit verbessert an dobäi eng héich urban Qualitéit garantéiert. Mat der Hoffnung op eng positiv Ënnerstëtzung vun dëser Conventioun confirméiert de Gemengerot seng Determinatioun fir d'Ënnerstëtzung fir Lëtzebuerg als eng besser iwwert den ëffentlechen Transport a méi nohalteg an liewenswäert Stad weiderzëentwéckelen. Merci. Merci villmools. Ech mengen, Dir waart deen Eenzegen, deen zu deem Punkt wollt schwätzen. An ech kann Iech nëmme Recht ginn an allem, wat Der gesot hutt. Jo, dat do gëtt e wichtege Punkt. An et ass gutt, datt mer dat de Mëtten zesumme konnte maachen. Elo fir d'éischt den Nei-Hollerech, well dat hei ass jo just direkt d'Suite dovun, déi aner Säit, souwuel mam Tram wéi eben och mat dem Zuch, deen dann uewendriwwer, wou déi zwee zesummekommen, wou mir d'Méiglechkeet kréien, do wierklech e groussen Espace eben och ze aménagéieren, natierlech zesumme mat der CFL, dat, dat muss mer, eis Leit, déi schaffe jo do gutt zesummen. Dat ass also wierklech e wichtegen, e ganz wichtege Volet fir all déi Quartieren, déi dorun, déi dorun stoussen. Nei-Hollerech, vun deem mer jo elo virdru geschwat hunn, Dono da kënnt d'Porte Hollerech, déi aner Säit, zesummen awer och mat Gaasperech an Zéisseng, déi hei eng ganz aner Accessibilitéit fir d'Zukunft kréien. Also e wichtegen, e wichtege Projet, eng wichteg Konventioun, déi ech domat zum Vott stellen. Ween ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Unanimitéit. Merci villmools. An da komme mer nach zu der nonzéngter. Do ginn ech dann direkt d'Wuert der Madame Camarda. Villmools Merci fir d'Wuert. Also bevir ech zur Konventioun, zu där heiter Konventioun kommen, rappeléieren ech, wat fir super Konventioune mir och an deem heiten Stil ënnerschriwwen hunn, wéi mat engem OPL. An do kommen ech elo zeréck op dee fantastesche Concert, dee mir elo dëse Weekend haten, wou mer och hei, wéi an der heiter Konventioun steet, och dass den OCL wëll Projete realiséieren an engem héich, an engem héijem Niveau. An 't ass genau dat, wat mer brauchen. Well wann een de Samschdenowend op der Wiss vun der Kinnekswiss sutz an 't huet een dem OPL nogelauschtert, mat der Qualitéit vun der Musek. Musek, mat der Qualitéit vun de Sänger, déi do waren, de Publikum, et war alles rammelvoll an d'Leit hunn d'Emotioune gespuert, da kann een nëmmen esou eng Konventioun ënnerstëtzen. An dat ass wichteg, well mär sollen all d'Recht hunn op Kultur op deem héijem Niveau. Fir déi Leit, déi net kënnen an eng Philharmonie goen, net kënnen sech Tickete bezuelen, wann een dat do gesäit, ass net nëmmen d'Konscht, déi op der Bühn ass, eng eng grouss Emotioun, mee et sinn all déi Leit, déi mat de Famillen do sëtzen. Dat ass nach vill méi staark. Dat heescht, ech kann nëmmen mat deem groussen, mat esou Konventiounen, déi elo schonn elo säit 22 leeft, hoffen an ech ka mer nëmmen, ech ka mer et net aneschters virstellen, erwaarden, dass dat an eng ganz wichteg an eng ganz gutt Richtung geet. Schonn nëmme wa mer d'Programmatioun vum nächstem Joer kucke vum OCL, kann ech nëmme roden, wann se fir d'Pina Bausch am groussen Theater Café Müller an Sacre du Printemps spillen, kann ech nëmme soen, dass dat eppes ass, wat ee soll kucke goen, well net nëmmen ass den Danz fantastesch, mee wann der en plus och nach d'Kompanie ass fantastesch an ech ka mer virstellen, OCL wäert do och e super Owend maachen. Dat heescht also, ech sinn, mir sinn als Equipe an als Presidentin, pardon, als Kënschtlerin och 100.000 Prozent hannert esou engem Projet. An nach eng Kéier ganz grousse Merci un eis Servicer, déi en exzellent Aarbecht gemaach hu fir eis esou fantastesch Concerten in de leschte Wochen ze ginn. Merci. Merci villmools. Mir wäerten dat weiderginn. Madame Branca. Merci beaucoup pour la parole, Madame la bourgmestre. C'est toujours difficile de prendre la parole après ah oui. Sylvia parce ah qu'elle oui. est tellement enthousiaste. Merci. Euh, nous discutons aujourd'hui d'une convention importante entre l'orchestre de la Chambre de Luxembourg pour un montant de 356 360 euros. Nous voulons d'abord reconnaître la qualité du travail artistique de l'orchestre. Il joue un rôle important dans la vie culturelle de notre ville. Les projets prévus avec le conservatoire, les écoles, le cercle cité ou encore les actions pédagogiques permettent de rapprocher la musique classique d'un public plus, plus large. C'est exactement ce type de collaboration que nous devons encourager. Une culture qui ne reste pas enfermée dans quelques salles, mais qui va vers les élèves, les familles et les habitants, habitantes et habitants de la ville. Nous saluons particulièrement les parcours pédagogiques musicaux destinés au public scolaire, avec les interventions dans les classes et les concerts éducatifs. Pour nous, la culture doit être aussi un outil d'inclusion, d'éducation et d'égalité des chances. Mais nous, nous, devons également, nous devons également être clairs sur, sur un point. Une convention de ce montant exige de la rigueur. Lors de la réunion de la commission culture, il a été constaté que la majorité des concerts programmés s'étaient déjà déroulés au moment où les documents nous ont été soumis. Nous devons donc à l'avenir les annexes, nous demandons donc à l'avenir que les annexes et les documents budgétaires soient transmis beaucoup plus tôt. Cela permettrait aux membres de la commission et aussi au conseil communal d'exercer correctement leur rôle de contrôle, mais aussi de mieux comprendre leur impact réel de ces projets. Nous souhaitons également que les prochaines conventions intègrent davantage d'indicateurs qualitatifs. Par exemple, combien d'élèves touchés, quel quartier concerné, concerné, quelle accessibilité sociale, quelle diversité dans le public et quelle place donner aux compositrices, aux artistes locaux et au répertoire moins représenté. Notre position est donc constructive. Nous soutenons le travail culturel de l'Orchestre de Chambre de Luxembourg, mais nous demandons plus de transparence, plus d'anticipation et plus d'exigences dans le suivi des conventions publiques. Je vous remercie. Merci, Här Philippart. Villmools Merci, Madame Buergermeeschtesch. Madame Branca gëtt mer am Fong d'Geleeënheet, op eppes ze reagéieren, wat ech net geplangt hat ze soen, an zwar d'Transparenz. déi exzellent ass, well wann ee sech fir dëse Punkt preparéiert an et geet een op eis Plattform, da fënnt een déi Annexe an den Débat vun 2022 plus alleguerten d'Avisen an d'Informatiounen aus de Kommissiounen. An dofir der Stad Lëtzebuerg e ganz décke Merci fir déi exzellente Gestioun vun der Plattform, op déi ee wierklech kann iwwer Joerzéngten erduerch alles am Detail nosichen. Mee dann zu dem Eigentlechen, wat ech wollt soen, Zënter dem A-Kraaft-Triede vun där Conventioun, eben am Joer 2022, huet dëse Modell seng Effizienz ënner Beweis gestallt. Hie garantéiert der Stad eng kloer Visibilitéit iwwer d'Leeschtungen, déi am Géigenzuch fir déi finanziell Ënnerstëtzung erbruecht ginn, a gëtt dem Orchester déi néideg Stabilitéit, fir seng artistesch Entwécklung nohalteg virunzebréngen. D'finanziell Bedeelegung vun der Stad ass esou vun 335.000 Euro am Joer 2022 op 356.360 dëst Joer geklommen. Dës Entwécklung spigelt esouwuel den Ausbau vun de Prestatioune vum Orchestre. de Chambre wéi och de klore Wëlle vun der Stad erëm dës strategesch Partnerschaft weider ze stäerken. Gegrënnt am Joer 1974 vum Professer Joseph Groben, deen esou vill fir d'Geschicht vun onsem Land mécht, hëlt den Orchestre de Chambre du Luxembourg haut eng besonnesch Plaz am lëtzebuergesche Museksliewen an. Mat ronn 40 professionelle Musekerinnen a Museker aus verschiddenen internationale Milieuen zielt hien zu den aktiivsten an innovatiivste musikaleschen Ensemblen am Grand-Duché. Als Kammerorchester ergänzt hien den Orchestre Philharmonique op eng ideal Aart a Weis. Seng méi flexibel Besetzung erlaabt et, e breede Repertoire vun der Barockmusek bis déi zäitgenëssesch Kreatiounen ze interpretéieren an op déi ënnerschiddlechst artistesch Formater an Optrëttsplazen anzegoen, dorënner eis vill kulturell Institutiounen an der Stad. Dës Komplementaritéit stellt e reelle Plus fir d'Stad Lëtzebuerg duer. Den Orchestre de Chambre ergänzt d'musikalesch Offer duerch Projeten, déi speziell fir e Kammerorchester gëeegent sinn. Doduerch kënnen d'kulturell Institutioune vun der Stad no jee no Projet op de Formatiounstyp zeréckgräifen, deen den artisteschen Ufuerderungen am beschte gerecht gëtt. Eng weider Stäerkt vum Orchester ass seng Fäegkeet, artistesch Exzellenz mat Innovatioun an Oppenheet ze verbannen. Nieft dem grousse klassesche Repertoire gëtt och der zäitgenëssescher Musek an originelle Concertsformater vill Plaz ageraumt. Esou geléngt et dem Orchester, nei Publikumsschichten unzespriechen an e kulturellen Zougang fir de breede Public, deen och international ass, weider auszebauen. An ech mengen, d'Madame Camarda huet de Succès schonn higewisen, deen dëse Weekend op der Kinnekswiss an deem Kader stattfonnt huet. De Programm, d'Programmatioun 2026, 2027 illustréiert dës Ambitiounen op eng iwwerzeegend Aart a Weis. De Philharmonie-Zyklus mat de Concerts Main de Maître, Les Fous de Vianden, Illusions classiques an Aranjuez, Reflets d'un oiseau rebelle ënnersträicht d'Qualitéit an d'Diversitéit vum Repertoire. Parallel dozou wierkt den Orchestre de Chambre u grousse Produktioune vum Grand Théâtre mat, dorënner de Ballet Café Müller, wéi d'Madame et Sacre du Printemps vum Tanztheater Wuppertal, wou d'Madame Camarda schonn drop higewisen huet. D'Saison begräift och Concerten ewéi den Neijoschconcert oder Brel Symphonique, sou wéi innovativ Formater wéi At the Heart of Music, déi dem Public nei Erliefnisser ronderëm klassesch Musek ubidden. E weidere wichtege Schwéierpunkt läit op der Fërderung vum musikaleschen Nowuess. Mat de Schoulconcerten, dem Concert des Lauréats an dem Grand Prix Anne et Françoise Groben gëtt jonge Musekerinnen a Museker d'Méiglechkeet gebueden, sech zesumme mat engem professionellen Orchester virun engem grousse Public ze presentéieren. Dëst Engagement dréit dozou bäi, nei Talenter z'entdecken an nohalteg ze fërderen a stäerkt gläichzäiteg d'Attraktivitéit vum lëtzebuergesche Museksliewen. Mat hirer fester Ënnerstëtzung vum Orchestre de Chambre du Luxembourg investéiert d'Stad Lëtzebuerg net nëmmen an eng Concertssaison, si investéiert an eng kulturell Institutioun, déi duerch hir artistesch Qualitéit, hir Innovatiounskraaft, hiren Asaz fir d'Vermëttlung an hir enk Zesummenaarbecht mat de kulturellen Acteure vun der Stad Lëtzebuerg e wesentleche Bäitrag zum kulturellen an zu der internationaler Renommée vu Lëtzebuerg bäidréit. Dës Partnerschaft ass domat e wichtege Bestanddeel vun enger ambitiéiser Kulturpolitik, déi Exzellenz, Zougänglechkeet an d'Promotioun vun der nächster Generatioun vu Kënschtlerinnen a Kënschtler gläichermoossen an de Mëttelpunkt stellt. Ech kann dëser Annex zu der Conventioun nëmmen zoustëmmen. Merci villmools fir déi ganz positiv Astellung zu där, zu dëser Konventioun. Ech mengen, mir alleguere kennen a schätzen dat, wat den Orchestre de Chambre mécht, an dofir ënnerstëtze mer en jo och esou zënter 22 op eng ganz strukturéiert Aart a Weis. Ech géing och éischter soen, hei ass, hei ass den. Weess net wat geschitt ass, mee. Dofir, ech muss éierlech soen, ech hunn och elo net richteg dat verstane vun der Kontroll. Also ech menge mir sinn hei virun allem an engem Soutien an de Programm. Ah, de Feierlöscher war ëmgefall. Bon, also, wéi gesot, mir sinn hei an enger Zesummenaarbecht. Ech mengen dofir esou dat Wuert Kontroll, hei ass et als, hei, mir ënnerstëtzen hei eng wonnerbar, eng wonnerbar Initiativ. An dee Programm, dee se maachen, wou si jo eis begleeden, wou si begleeden eben Theater, an ech brauch elo net nach eng Kéier drop anzegoen, d'Madame Camarda, den Här Philippart hunn et kloer gesot, dat gëtt zesummen opgestallt mat eise, mat eisem Service culturel. Dofir, ech mengen, mir brauchen eis do keng Suergen ze maachen an dat ass bis elo och ëmmer exzellent, exzellent gelaf. Ech kann also dofir och dës Konventioun wierklech mat Guddem Gewëssen zum Vott stellen. Wien ass derfir? Wien ass dergéint? Wien enthält sech? Unanimitéit. Merci. Da komme mer op den aachte Punkt vun eisem Ordre du jour. Hei geet et ëm d'Devis de travauxen. Fänke mer beim éischten un, den Devis iwwert den Assainissement vun dem Parking op de, an zu Hollerech an der Rue de Bouillon. Wëllt een eppes dozou soen? Wann net, da stellen ech et direkt zum Vott. Ween ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Unanimitéit. Zweete Projet, dat nämmelecht am Parking Schuman, de Sprinkleranlag muss erneiert ginn. Sinn dozou Wuertmeldungen? Neen. Da stellen ech et zum Vott. Ween ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Wonnerbar. Dann. Dono komme mer bei d'Piste cyclable bidirectionnelle um Boulevard Roosevelt. Sinn do Wuertmeldungen? Den Här Philippart, den Här Benoy, den Här Biwer, d'Madame Müller. Jo, schonn. An d'Madame Mart. An den Här Philippart war deen éischten, deen ech opgeschriwwen hunn. Jo. Dat kucke mer nach. Ech schreiw, ech hunn emol opgeschriwwen, ech hunn emol opgeschriwwen, vläicht ass et net néideg. Super Projet. Sou. Dann ginn ech dem Här Philippart direkt d'Wuert. Oder hunn ech elo ee vergiess? Här Boissante. Majo, Dir kommt och derbei, jo. Här Philippart. Danke, merci, Madame Buergermeeschtesch. Ech ënnerstëtzen dëse Projet fir de Bau vun engem bidirektionale Vëloswee um Boulevard Roosevelt, well en op eng verschidden wichteg Erausfuerderunge vun der Mobilitéit an der Stad reagéiert, d'Sécherheet vun den Deplacementer, d'Qualitéit vum ëffentleche Raum, méi Gréngs, d'Upassung vun eiser Stad un d'Folge vum Klimawandel an d'Noutwendegkeet, déi verschidden Mobilitéitsforme matenaner ze verbannen. De Boulevard Roosevelt ass eng wichteg Verkéiersachs, mee gläichzäiteg och e symbolesche Raum bei der Place de la Constitution, dem Péitrussdall. Hei sinn d'Fluen aneschters wéi op der Aler Bréck, well een hei méi flanéiert. D'Touriste konzentréiere sech op de Panorama a si sech dem Passage vun de Vëloen net onbedéngt bewosst. Wa Fester op der Gëlle Fra sinn, da stinn d'Leit massiv Queue laanscht d'Strooss. An esou engem sensibelen an emblematesche Beräich hu mir d'Verantwortung, fir méi Sécherheet ze bidden, ouni d'Qualitéit vum Raum anzeschränken. De Projet, dee mir presentéiert krute, stellt eng däitlech Verbesserung am Beräich vun der Sécherheet duer. De Bau vun engem bidirektionale Vëloswee, dee physesch vum motoriséierte Verkéier getrennt ass an um selwechten Niveau wéi den Trottoir läit, deen iewer trotzdeem demarkéiert ass, mécht d'Notzung vum ëffentleche Raum méi kloer a reduzéiert méiglech Konflikter tëscht Vëlosfuerer, Foussgänger an Autoen. Op enger esou staark genotzter Achs ass dës kloer Trennung besonnesch wichteg, fir datt all Verkéiersacteure sech sécher a confortabel kënne beweegen. D'Patrimoine-Dimensioun vum Site muss och ervirgehuewe ginn. De Boulevard Roosevelt läit an engem Beräich, deen direkt mat der UNESCO-Weltkulturierwe vun der Stad Lëtzebuerg verbonnen ass. D'Decisioun, fir e beige-faarwege Belag fir d'Vëlosinfrastruktur ze benotzen, wéi soss och an dëser selwechter UNESCO-Zon, ass an dësem Kontext eng ganz gutt Wiel, well dëst eng harmonesch Integratioun an den historesch Emgéigend erlaabt. De Revêtement vum ëffentleche Raum ass eng weider Fassad vun der Strooss. De Projet respektéiert domat d'Identitéit vum Site a reagéiert gläichzäiteg op déi aktuell Besoine vun der Mobilitéit. Ech wëll och un déi besonnesch Opmierksamkeet ervirhiewen, déi der Accessibilitéit geschenkt gëtt. D'Upasse bei de Foussgängerpassagen op de Kräizunge mat der Rue de l'Ancien Athénée, der Dräikinneksgaass an der Rue Philippe II. sou wéi um Kräizungspunkt tëscht der Avenue Marie-Thérèse an dem Boulevard Prince Henri verbesseren d'Mobilitéit fir Persoune mat Behënnerung oder mat Kutschen. Eng Stad, déi wierklech accessibel ass, ass eng Stad, déi hir Raim fir all d'Biergerinnen an d'Bierger plangt. De Soin, dee mir heibäi gesinn, weist, datt et ëm de Mënsch geet an net alleng d'technescht Ëmsetze vu Virschrëften. Dat ass wäertvoll, well et weist, datt an der Politik vun der Majoritéit hei de Bierger wierklech am Mëttelpunkt steet. Dëse Projet ass awer och d'Geleeënheet, fir d'Liewensqualitéit an d'Qualitéit vum Stadbild weider ze verbesseren. Et geet net nëmmen drëms, eng nei Vëlosinfrastruktur ze schafen, mee och drëms, dësen Ëmbau ze notze fir méi Natur an d'Stad ze bréngen. D'Schafe vun neie Gréngflächen, notamment duerch d'Planzung vu Beem op der Place de Bruxelles, ass an engem Kontext vum Klimawandel e besonnesch wichtege Schrëtt. Beem a Vegetatioun spillen eng zentral Roll bei der Upassung vun eise Stied un déi klimatesch Verännerungen. Si droen dozou bäi, d'Auswierkunge vun Hëtztperioden ze reduzéieren, verbesseren de Confort vun de Benotzerinnen a Benotzer, ënnerstëtzen d'Biodiversitéit a maachen den ëffentleche Raum méi agreabel a méi liewenswäert. Och d'Installatioun vun enger Drénkwaasserfontaine ass eng wichteg Mesure, déi ech nëmme begréisse kann. Dës Approche entsprécht eiser Visioun fir d'Zukunft vun onser Stad, eng Stad, déi sech weiderentwéckelt, mee dobäi gréng, attraktiv a resistent géinteniwwer den Ëmweltfuerderunge bleift. All Ëmgestalte vun engem ëffentleche Raum soll haut och eng Chance si fir d'Präsenz vun der Natur ze stäerken an de Liewensëmfeld vun de Bierger ze verbesseren. Dësen Aménagement muss och am Zesummenhank mat den zukünftegen Entwécklungen an dësem Secteur gesi ginn, virum allem am geplangte Réaménagement ronderëm d'Place de la Constitution an der zukünfteger Ëmgestaltung vun der Avenue Marie-Thérèse. D'Kohärenz tëschent dëse verschidde Projeten ass entscheedend fir kontinuéierlech, sécher a confortabel Verbindunge fir Vëlosfuerer a Foussgänger ze garantéieren. Besonnesch Opmierksamkeet muss och an Zukunft dem Deel tëscht der Rue de la Congrégation an dem Viaduc geschenkt ginn. Dëse Secteur huet spezifesch Erausfuerderungen am Beräich vun der Sécherheet a muss esou weider weider nei amenagéiert ginn, datt kloer an ouni Ënnerbriechung sécher Verbindungen tëscht de Vëlosfuerer, den Notzer vum ëffentlechen Transport, ech denken un dat Bushaischen, de Foussgänger an den Autoen entstoen. D'Qualitéit vun dësen Uschlëss ass e wichtege Facteur fir den Erfolleg vum ganze Projet. Et ass also eng Fro vu Liewensqualitéit op engem wichteger Verkéiersachs. Dëse Projet steet fir eng équilibréierte Mobilitéitspolitik. Et geet drëms, all de Leit besser Konditioune fir hir Deplacementer ze bidden, ouni d'Stroossebild ze stéieren. Mat enger Investitioun vun 1.696.500 Euro TTC realiséiert d'Stad also net nëmmen en neie Vëloswee, si mécht eng qualitativ Verbesserung vun engem wichtegen ëffentleche Raum zugonschte vun enger méi sécherer Mobilitéit, enger méi grénger Stad an engem méi agreabelen urbane Liewensëmfeld. Ech si wär frou, wa mer all zesummen, genee wéi an der Kommissioun de la Mobilité, dësem Projet détaillé kéinten zoustëmmen. Merci. Merci och. Mir hoffen dat och. Här Biever. Villmools Merci fir d'Wuert. Et ass ëmmer schwéier, nom Här Philippart ze intervenéieren, well en huet dee Projet effektiv en tout détail presentéiert. Wéi gesot, ech wollt awer vläicht nach e bëssen op den techneschen Aspekt agoen, dee mir an der technescher Kommissioun haten. Wéi gesot, dee Projet ass och à majorité ugeholl ginn. Et ware puer Froen, déi ech gestallt hunn, wat effektiv den, d'Vëlospist, déi futur, déi projetéiert ginn ass a Richtung Stad, ebe an der Avenue Marie-Thérèse, wou ech puer Froe gestallt hunn, dass effektiv do vläicht de Verkéier kënnt, wann een riets ofbéit, e bësse gebremst ginn. Mee anscheinend ass dat awer an der Commission de mobilité urbaine erkläert ginn an dass déi Flüe giffen oprechterhal ginn, soudass dat déi Problemer, déi sech do kéinte stellen, anscheinend net méi do sinn, soudass mir dee Projet och ganz a vollkommen ënnerstëtzen. An ech freeë mech, dass en och net méi brauch den Zickzack vun enger Säit op déi aner mam Vëlo ze maachen an dass en op enger Säit ka fueren. Villmools Merci. Merci villmools och. Här Benoy. Jo, villmools Merci, Madame Buergermeeschtesch, fir d'Wuert. Et ass effektiv e Projet, e gudde Projet, fir déi Vëlospist do ze maachen. An et gëtt trotzdem nach e puer Saachen ze soen, och wa meng Virriedner de Projet schonn explizéiert hunn. Ech denken, dat Positiivt un der ganzer Saach ass effektiv, dass eng Rei geféierlech Plazen doduerjer verschwannen, dass mer manner Konflikter wäerten hunn a vrun allem, dass de Vëlo an der Stad méi attraktiv ass. Ech wëll natierlech präziséieren, dass dat heiten e Projet ass, dee mir och scho vru Jore genau sou gefuerdert hunn. An, bon, voilà, dat heescht, Dir waart ganz laang als Majoritéit dergéint, fir dat doten esou ze maachen. Ech si frou, dass Der also och elo e bëssen op dat lauschtert, wat mir heiansdo soen, a freeë mech och, dass dat an Zukunft méi dacks wäert passéieren. A wann Der dofir eng Etüd vum Här Gehl braucht, kee Problem, dann brauche mer, muss mer als Stad natierlech e bësse méi Suen ausginn a mir verléieren och e bëssen Zäit, mee trotzdem, et gëtt dono gemaach am Intérêt vun der Stad. Dat selwecht gëllt iwwregens och fir d'Marie-Thérèse, an dat ass meng éischt ganz konkret Fro. An der Kommissioun hat ech schonn eng Kéier d'Fro gestallt. Et wär eigentlech elo just logesch, dass de bidirektionelle Vëloswee elo tel quel riichtaus weidergezu gëtt. Ech krut dat och do schonn eng Kéier confirméiert. Um Plang, deen hei virläit, gesäit ee se awer nach esou agezeechent, wéi se elo ass. Dat heescht, ech wär frou, wann et dorops giff nach eng Äntwert ginn, well et läit an der Logik vun der Saach. Ebe grad och dat, wéi mäi Virriedner gesot huet, fir datt een d'Säit net muss wiesselen, mécht et natierlech Sënn, fir hei an der Marie-Thérèse riichtaus weiderzefueren, wat mer och an der Kommissioun scho gesot huet, datt, gesot kruten, datt et déi Iwwerleeung gëtt. Ech wär awer frou, hei am Gemengerot, do wou mer de Vott huelen, nach eng Kéier ze héieren, datt dat och esou wäert passéieren an och Äntwerten ze kréien, wéini dat passéiert. Wann ech soen, datt een e Projet och positiv kann oder seng Meenung an déi richteg Richtung ka veränneren, da wëll ech och soen, datt dat selwecht gëllt fir den, déi ganz Diskussioun, déi mer hate ronderëm de sougenanntene Pilotprojet vun der Pop-up-Lane an der Marie-Thérèse. Do hate mer hei heroesch Diskussiounen, wou mir gesot hunn, datt een eng Spuer kéint ewechhuelen, fir do eng sécher Vëlospist ze maachen. Do huet et éiweg gehéiert vun de Majoritéitsbänke, krute mer gesot, dat geet net, dat geet net. Abee, op deem Plang elo hei geet et ganz wuel. Dofir och Félicitatiounen, dass dat elo gemaach gëtt. Dat weist alt erëm eng Kéier, dass wann ee wëll, dass dann och eppes ze maachen ass. Dofir Félicitatiounen a mir géifen eis wierklech wënschen, dass Der an Zukunft méi fréi och op eis lauschtert. Da kommen och Projeten eraus, déi am Intérêt vun onser Stad sinn. D'Fro stellt sech natierlech fir mech, Wéini gëtt dee Projet dann a Richtung Marie-Thérèse och weidergeféiert? En anere méi generelle Fro wär déi vum Belag. Mir ass elo nach net ganz kloer, wat fir ee Belag hei soll kommen. Wann ech dat elo hei richteg gesinn, dofir och meng Fro un de Mobilitéitsschäffen oder un meng zweet Fro un de Mobilitéitsschäffen respektiv un d'Madame Polfer, hei ass elo agezeechent, dass de Vëloswee beige soll sinn an den Trottoir donkel soll sinn. Ech hu elo extra eng Kéier nogekuckt, wéi et op der, am, um Viaduc ass, do ass et justement ëmgedréit. Do ass de Vëloswee donkel an de Foussgängerwee hell. An ech hu mech e bësse gekuckt, nogekuckt, wéi et ass an deenen, an de Recommandatiounen an och wéi et generell ass. Do ass et eigentlech ëmmer esou, dass de Foussgängerwee méi hell soll sinn wéi de Vëloswee, fir dass et, an do fonctionnéiert et eigentlech och ganz gutt am Viaduc. An ech denken, et wär wichteg, dass, et wär och eigentlech an der Logik vun der Saach, dass een hei op alle Fall et d'nämmlecht weidermécht, wéi et um Viaduc ass. Dat heescht awer, dass et ëmgedréit ass, wéi et op där Zeechnung ass, déi hei hänkt. Dofir meng Fro ass un Iech, Wéi wëllt Der weidermaachen? Ech denken, dass et generell an der Stad, an dat hu mer och schonn e puermol hei gesot, dass een et esou sollt maachen, wéi d'DP-Mobilitéitsministesch Yuriko Backes et mécht, déi wierklech seet, wéi dann och an Holland gemaach gëtt, dass een d'Weeër rout zeechent, fir e kloren Ënnerscheed am Marquage ze hunn. Dat ass dat, wat sech duerchgesat huet a wou een och am däitlechsten den Ënnerscheed gesäit, fir esou mann wéi méiglech Konflikter do ze kréien. Dann nach e puer e bësse méi Detailfroen, déi awer och an eisen Aen net ganz onwesentlech sinn. Wann ee lo vun der Marie-Thérèse kënnt an et wëll een an de Prënzeréng rabéien, dat heescht wann een, wann een do do steet an et wëll een an de Prënzeréng wéi gesot erabéien, no lénks oder no riets, da sinn eng ganz Rei Vëloen, déi do wäerte stoe bleiwe bei der rouder Lut. Mee wann ee sech awer um Plang ukuckt, da gesäit een, dass do eigentlech wéineg Plaz ass fir de Cyclist, deen do muss waarden, well en net keng gréng Lut huet fir eropzebéien. Et ass awer op där Plaz, wann ee se kennt, eigentlech och méi Raum do, fir do e bësse méi eng, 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 dat esou ze aménagéieren, dass do méi Plaz do ass. Dofir wëll ech Iech froen, awéiwäit een dat net op där Plaz och nach kéint besser gestalten, fir dass eben op dem Eck vun der Marie-Thérèse an dem Prënzeréng och do méi Plaz ass. Dann, dat, déi Fro stellt sech ebe pertinemment och, well een do d'Stroossesäit muss wiesselen, och wann een duerch d'Marie-Thérèse weiderfiert. Dann déi zweet Fro, déi ech hätt an deem Kontext, ass, Wann een dann dono weiderfiert, da mierkt een, dass een net mam Vëlo vun dem Roosevelt an d'Chimesgaass kann abéien. Och eppes, wat mer e bësse schued fannen, Dir verlaangt do vun deenen, déi aus dem Richtung Weste vun der Stad kommen, dass se eigentlech en Ëmwee maachen duerch bei Richtung Kathedral, bei d'Rue de l'Athénée heescht déi, Rue de l'Ancien Athénée, wat och schued ass. An och do menge mer, dass et eigentlech gutt wär, wann ee giff Lénksabbieger do kënne maachen oder Rechtsabbieger. Ech mengen, et ass vrun allem wichteg fir déi Leit, déi aus dem Weste kommen, well déi misste soss en Ëmwee maachen. Fir déi, déi vu Richtung Gare kommen, do geet et, wa se méi fréi ofbéien, mee fir déi aner net. Ech denken, dat wär och eppes, wann een et wierklech wëll gutt maachen, da giff een och do eng Kéier nobesseren. Dann wëll ech nach eng generell Gemark maachen zu de Luutepottoen, déi do wäerten installéiert ginn. Do ass et, denken ech, wichteg, dass de Luutepotto net einfach am Wee steet, wéi mer et zum Beispill aus der aler Avenue kennen. Dass wëll ech dofir och matginn, dass ee wierklech kuckt, dass déi Luutepottoe esou gestallt ginn, dass se dono net am Wee stinn, weder fir de Vëlosfuerer nach fir de Foussgänger, dass se also gutt positionéiert ginn an och, dass een en dass een där orange Clignotants Luute mécht, vrun allem dann natierlech, well ech denken op alleguerten de Plazen do gesäit ee ganz gutt, wann kee Foussgänger do ass, also dass en dann mam Vëlo einfach ka weiderfueren. Dann eng Fro, déi ech nach hätt, wär, Wéini soll dat Ganzt elo definitiv ëmgesat ginn? A schliisslech gëtt et Nouvellë par rapport zu där onsäglecher Situatioun ronderëm d'brittesch Ambassade? Well dat ass wierklech eng eng Situatioun, déi net gutt ass, déi och relativ geféierlech ass. An ech mengen, et ass wichteg, datt een do eng anstänneg Léisung fënnt. Ech gesinn och net richteg, firwat datt do keng Léisung sollt fonnt ginn. Dann vläicht nach eng méi generell Remarque zu där heiter Plaz, zu deem, zu deem ganzen, zu där, zu där, zu där ganzer Situatioun, an dat ass ronderëm d'Gëlle Fra. D'Gëlle Fra, iwwert déi och scho ganz laang geschwat gëtt, datt déi ganz Plaz do sollt reamenagéiert ginn. Mee mëttlerweil hunn ech heiansdo d'Gefill, et ass e bëssen e Mythos ginn. Oder ginn et do iergendwéi nei Nouvellen? Wéini soll do eppes passéieren? Et gëtt scho sou laang driwwer geschwat, datt ech eigentlech net gesi firwat datt net do scho längst eppes passéiert ass. Dofir wär ech frou, wann Der dem Gemengerot dozou kéint e klengen Update ginn. A grad esou gutt wëll ech och an de Raum geheien, datt mir mengen, datt et wichteg ass, datt een och kuckt, déi Flüen tëscht der Stad an där Plaz ze verbesseren. Grad wann een déi Plaz méi wëll benotzen, se gëtt jo elo scho vill benotzt fir Événementiel, awer och och soss, wann ee se wëll revaloriséieren, ass et, denken ech, wichteg, dass een deen Espace, deen do ronderëm den Hotel ass, dass een dee méi foussgängerfrëndlech gestalt a Richtung vun engem Shared Space a sou weider. A mir giffen op jiddwer Fall wierklech mat op de Wee ginn, dass ee sech do Gedanke mécht, wéi een dat längerfristeg, grad och am Kontext vun der Neigestaltung vun där Plaz, dass een dat matdenkt, dass dat vill méi foussgängerfrëndlech gëtt. An domat zesummenhänkt natierlech och, dass ee kuckt, dass een den Autoverkéier natierlech op där Plaz reduzéiert. Eigentlech muss ech soen, dass ech net novollzéie kann, dass een do nach op där Plaz, wou mer am Hyperzentrum sinn, dass een nach esou vill Duerchgangsverkéier huet. Wëssend, dass ee ganz gutt aus dem, wann een aus dem Weste vun der Stad kënnt, gutt ka parken, an de Knuedler parke goen, wann een da mengt, et misst ee mam Auto kommen. A wann een aus Richtung Gare oder Bouneweg kënnt, fënnt een och eng Parkplaz ganz gutt, wann een da mengt, et misst ee mam Auto kommen, am Saint-Esprit. A wann ee wëll duerch d'Stad fueren, da kann een dat och ganz gutt maachen, andeems een den Tunnel hëlt. Dat heescht, eigentlech gesinn ech net an, dass een do nach ka weider duerchfueren. An dat géif eebe justement och Raum fräi maachen, fir dass et do nach méi attraktiv gëtt an dass de Foussgänger och méi Plaz kritt. Mee gutt, et ass vläicht d'nämmlecht wéi bei där heiter Vëlospist, déi mir scho vu Jore gefuerdert hunn. Vläicht brauch et nach e puer Joer, bis d'Majoritéit och versteet, dass een an déi dote Richtung nach vill ka maachen. Mee bis dohinner wäert ech Iech nach e puermol dorun erënneren. Villmools Merci. Merci villmools, Här Benoy. An dann ass et un de Sozialisten, entweder d'Madame Müller, okay, d'Madame Müller. Merci fir d'Wuert. Ech wëll hei net op déi historesch a kulturell Bedeitung vum Boulevard Roosevelt an der Gëlle Fra agoen. Dat kënnen aner Kollegen hei am Sall vill besser wéi ech. Als éischt wëll ech awer dem Här Romain Pax villmools Merci soe fir seng gutt, prezis an einfach verständlech Erklärungen, déi hie ginn huet an der Mobilitéitskommissioun. An hei ganz besonnesch, datt an dësem Projet Info Handicap an Adapt mat an d'Boot geholl gi sinn, fir de Belag vum Trottoir an der Vëlospist esou ze concipéieren, datt Mënsche mat enger visueller Behënnerung sech hei erëmfannen. Mir begréisse ganz kloer dës Approche. Mee de Boulevard Roosevelt ass nun mol esou wéi en ass, eng ganz wichteg Verkéiersachs, déi dem Staat gehéiert a wou d'Gemengeninstanzen net zouständeg sinn, fir Fundamentales un dëser Verkéiersachs ze erënneren. No de Pläng, déi mer presentéiert kruten, sinn 3 Fahrspulle jeeweils 3 bis 3,2 Meter breet. D'Piste cyclable bidirectionnelle ass 2,5 Meter an den Trottoir laanscht Place de la Constitution 2,25 Meter. An hei sinn ech ganz bei mengem Kolleg Robert Philippart, dee mat Recht seet, datt déi vill Touristen, déi natierlech zu Recht hei zirkuléieren, d'Breet vum Trottoir op der Säit vun der Place de la Constitution bis erof op de Boulevard Royal méi wéi ganz anhuelen a ganz oft op d'Vëlospist auswäiche mussen. Hei läit net nëmmen d'Konfliktpotential tëschent Foussgänger a Vëlosfuerer an der Loft, mee och eng grouss Gefor vun engem Accident, dee sech kann bis op d'Strooss ausweiten. Et ass mir bewosst, dass mir hei wierklech an enger schwéierer Situatioun sinn, an enger Quadrature du cercle, mee a mengen a mengen Aen net auswegloser Situatioun, an hei wëll ech dorobber insistéieren, fir datt d'Gemeng an engem prioritären Austausch mat Ponts et Chaussées misst stoen, fir dëse gordesche Knuet, also déi wéi et schéngt ausweglos Situatioun, innovativ ze léisen. Also mir brauchen en anere, en neien Alexandre de Grand. Ech soen Iech Merci. Merci villmools. Dann ass et nach un der Madamm Maart. Jo, merci fir d'Wuert. Mäi Kolleeg Robert Philippart huet scho vill dervu gesot. Ech erlabe mer just, mäi perséinleche Standpunkt aus Vëlosfuererin an aus eng Persoun, déi am Schäfferot war, wou déi ganz Planung vun där éischter ganz wichteger Vëlos, also Vëlospist, déi hei am Rapport steet, dat heescht déi Pist op der aler Bréck, wou déi geplangt ginn ass. Well déi Planung, also mir hunn déi Vëlospist op der aler Bréck 2020 ageweit, déi ass déi Jore virdru geplant ginn an dat war deemools wierklech e Meilenstein. Huele mer elo op enger Haaptverkéiersachs wierklech e ganzen Espace den Autoen ewech fir fir en de Vëloen ze ginn. An dat war och mat gewëssen Ängschte verbonnen, a wat, wéi eng Situatioun schafe mer elo fir den Trafic a fueren, kommen iwwerhaapt vill Vëloen op déi Bréck? Bon, ech si selwer een, dee vill schonn iwwer déi Bréck gefuer ass. Ech muss soen, dat ass e richtegen Highlight ginn, deemno wéi eng Zäit een dann do fiert, wann d'Sonn ënnergeet. Denn dat huet onheemlech zur Attraktivitéit vun eiser Stad bäigedroen an ech mengen, aus Stater Awunner an och aus Tourist kënnt een do am Fong ganz no un d'Schéinheet vun eiser Stad erun. Et ass ee ganz no un deem historeschen Deel an et ass een an der frëscher Loft. Et ass war natierlech esou, wann een dann iwwert déi al Bréck do gefuer ass, dann ass et e bësse méi komplizéiert ginn. Dann huet ee missen déi aner Säit fuere fir weiderzekommen. Dofir fannen ech dat en immense Gewënn fir d'Sécherheet vun de Vëlosfuerer, dass een elo ka weiderfueren op enger ofgesécherter Pist bis quasi op déi aner Säit, do wou d'Parken uginn, wou een dann erëm kann eventuell duerch d'Parke säi Wee weiderfueren. Et ass am Fong erëm déi selwecht Démarche op enger Haaptverkéiersstrooss, hu si mer, hu mer, am Fong si mer déi Saachen aneschtes ugaangen, hu mer se de eng Haaptverkéiersstrooss dem Zäitgeescht ugepasst. Dat heescht, mir hunn en Espace, e sécheren Espace fir d'Vëloe geschaaft. Mir hunn och d'Foussgänger besser ofgeséchert, well, wéi den Här Philippart beschriwwen huet, sinn do gréisser Gruppen ëmmer vun Touriste bei der Gëlle Fra. An dann déi Koexistenz Vëlosfuerer, Vëlospist an Touristen, dass dat net ëmmer evident war. Dat ass elo alles e bësse méi kloer geregelt. An dann och déi. Dat méi Grings an dann nach Bänken, ech mengen, dat ass wierklech esou, wéi d'Stied sech europawäit haut entwéckelen a wou mer am Fong solle matzéien a wat eise Bierger zegutt kënnt an der Mobilité douce zegutt kënnt. An dofir ënnerstëtzen ech dee Projet mat grousser Iwwerzeegung. Voilà. Villmools Merci fir alleguerten déi eenzel Interventiounen. An da géif ech dem zoustännege Schäffen, dem Patrick Goldschmidt, d'Wuert ginn. Merci, Här Bauer. Merci och all den Intervenanten. Ech spieren am Groussen a Ganzen eng ganz grouss Zoustëmmung fir dëse Projet a wollt e puer Iwwerleeungen, e puer Remarken. agoen. Wéi et heibanne gesot ginn ass, hu mer eng ganz Partie Achsen a Kräizungen de Büro gefrot, den externe Consultant gefrot, wat solle mer op deene Plaze maachen. Mir hu viru puer Méint eng 10 Achse presentéiert, déi mer wéilten ëmsetzen. A mir hunn dunn prioritär gesot, mir hätte gären de Boulevard Roosevelt, dass deen ëmgesat gëtt. Dat eent ass e Plang, Strécher op op enger Kaart, an dat anert sinn Exekutiounspläng, déi dann de Service Voirie muss preparéieren an dono ëmsetzen. Een, deen d'Stad kennt an een, deen heiansdo ënnerwee ass, gesäit, dass mer ganz, ganz vill Chantieren hunn, permanent, well permanent d'Réseauen erneiert ginn. An do geet et also ëm Ressourcen, et geet awer och ëm Chantieren ze koordinéieren, wat de Service Coordination des chantiers mécht. Mee hei ass elo d'Voirie, wou Exekutiounspläng mécht. Dofir ass et kloer, dass een net kann alles matenee maachen. Mee et wor eis awer wichteg, deen do Projet prioritär ze behandelen. Hei ass och e Projet, wou mer een Deel vun de Leit, déi sech net kënne beschwéieren, well et ass e Projet, wou keng Parkplaze verschwanne lénks oder riets. Meeschtens, wann een e Projet huet, wou Parkplaze verschwannen, hu mer eng Contrainte weider. Déi hu mer hei net. Hei hu mer Trotzdem, obwuel gesot ginn ass, hei, et ass besser, well een net muss vun enger Stroossesäit op déi aner, wor ech elo iwwerrascht, well haut fuere mer bei mam Vëlo, ech soe elo bei der, jo, bei der Rue de l'Ancien Athénée op déi aner Säit, fuere mer awer eng Kéier op déi aner Säit, a muer, wann de Chantier fäerdeg ass, fuere mer bei der Prince Henri op déi aner Säit. Den Avantage vun dem Zukünftege Projet ass, dass mer net mussen duerno bei enger Chimesstrooss a beim Hellepull nach eng Kéier iwwer d'Strooss fueren, mee dass mer dat just nach op enger Säit maachen. Dat ass och e Projet oder Gedanken, déi scho säit Jore bestinn, wou och scho mat Ministère Austausch wor. Also ech wousst elo net, dass dat elo, egal wien Minister wor, do si Beamten, dass dat elo e E grénge Projet sollt gewiescht sinn, mee léiert een all Dag bäi. Tëschent 2005 an 2017 wor effektiv, hunn ech dee Projet hei am Haus ni gesinn. Dat ass awer och guer net schlëmm, well ech gären an d'Zukunft kucken a kucken, wat mer alles kënne besser maachen duerno. An et wor och eng Idee do vum Ministère, fir dee Projet bis bei, ech soe lo bei de Boulevard Grande-Duchesse Charlotte, bei d'Escher Strooss virunzeféieren. Also een, deen déi Säit kennt, gesäit do vill Beem. Ech wëll déi Beem net ewechhuelen, well déi jo och Schied bréngen. An mam Vëlo mierkt een et, do wou ee laangscht fiert, wou Schied ass, ass et net esou waarm wéi do wou een laangscht fiert, wou ebe keng Beem sinn. Dofir wëll ech elo déi Beem net ewechhuelen. An Dir wësst jo, et kënnt och weider Projeten hannendrunner, wat den öffentlechen Transport ugeet, an deem musse mer och an Zukunft Rechnung doen. Dofir gëtt dann bei dem Prince Henri d'Säit gewiesselt. Do gëtt aus zwou Spuere fir den Individualverkéier nach eng Spuer gemaach. Dat erlaabt eis, déi 80 Meter do zouzemaache vun der Vëlospist. An et erlaabt eis och, wa mer déi duebel Spuer méi spéit erëm géifen aféieren, wann een an d'Stad erafiert, respektiv vun Hollerech Belair kënnt, fir an de Prince Henri eran no lénks ofzebéien, dass een déi Spuer méi laang kann zéien an dass mer doduerjer och manner Stau wäerte generéieren, souwuel fir déi, déi riichtaus wëlle fueren, wéi déi, déi no lénks an de Prince Henri era wäerte fueren. Wat d'englesch Ambassade ugeet, déi aner Säit, jo, Mir wären alleguerte frou, wa mer do kënnen eng besser Situatioun kréien. Dat ass e Projet, dee Ponts et Chaussées zesumme mam Stat muss ëmsetzen. Mee d'Contraintë sinn do extrem héich, well et do net nëmme geet, en Espace op der Uewerfläch ze fannen, mee do musse ganz Réseauen geréckelt ginn. A wa mer dat maachen a mir ginn als Stad just Contrainten, also Créneauen op verschiddene Plazen, da kréie mer, da kënnen déi Chantieren net ëmgesat ginn. Dofir, och wann ech elo hei soen, dass de Stat oder Ponts et Chaussées, dann ass dat net e Virworf, dat ass einfach e Fakt, mee et ass e komplizéierte Chantier, wou do muss gemaach ginn, fir do déi richteg Léisungen ze fannen. Dann erëm op déi aner Säit wor eng Remarque komm iwwert d'Ofbéien, wann een an der Marie-Thérèse wëll an de Prince Henri erafueren. Am Kader vum Réaménagement vum Prince Henri, wou eng ganz bidirektionell Vëlospiste wäert kommen, wäert och gekuckt gi fir déi Kräizung, fir dat z'optiméieren, fir dass de Vëlosfuerer déi néideg Plaz huet a fir dass dat gutt kann iwwert d'Bün goen. Dat gétt mat an deem Chantier gekuckt. Wat d'Konflikter ugeet, hoffe mer, dass se net esou grouss sinn, déi Konflikter, mee mir sinn do an engem touristesche Beräich, egal wéi mer déi Trennung do wëlle faarflech maachen, wahrscheinlech wäerten do, wa vill Touristen do sinn, wäert et och méi schwéier sinn, fir dass een déi all um Trottoir hält, wat mer awer wäerte probéieren, dass se um Trottoir bleiwen, mee garantéieren kënne mer et net. An dann hu mer de Boulevard Roosevelt, ech mengen, et wor gesot ginn, e ganz wichtege Mobilitéitsachs. A wéi den Tram komm ass, an ech hunn dat scho e puermol hei gesot, wor kloer mat all den Acteuren zesummen decidéiert ginn, dass do a béide Richtungen den öffentlechen Transport gebraucht gëtt, deen net Tram heescht, mee dee Bus ass. An dofir ass dat schwéier, fir deen do Achs ganz ze berouegen. Wat d'Plaz vun der Gëlle Fra ugeet, widderhuelen ech hei eng Kéier, déi Plaz vun der Gëlle Fra gehéiert dem Stat an do gëtt zesummen tëschent dem Stat an der Gemeng an Aarbechtsgruppe gekuckt, wéi mer déi Plaz an Zukunft reamenagéieren. Mee mir wäerten eng Kéier do den en Update froen, wou se do dru sinn, wat virgesinn ass an deenen nächste Joren ze maachen. De Chantier ass nach gefrot ginn, wéini geet en un? Ech hunn dat elo och am Procès-verbal vun Compte rendu gelies. De Chantier geet am Januar 27 un, soubal de Chrëschtmaart fäerdeg ass. Ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren. Voilà, Merci villmools. Ech mengen, dat waren all d'Explikatiounen. Här Benoy, wat hutt Dir nach als Jo, villmools Merci. Ech hunn dem Här Goldschmidt gutt nogelauschtert. Just eng Fro, de Belag, d'Faarf, ech mengen, do hutt Der mer keng Äntwert drop ginn. An dann nach déi Fro vum, vun dem orange Clignotant, der ganzer Streck, plus nach den, de lénks respektiv rechtsabbéier an d'Chimiesgaass. Also ech huelen dann d'Faarf. Ech menge mir sinn hei an engem Secteur protégé an do kënnt et effektiv, do schwätze mer eis net aus fir dat Rout, mee d'Rout ass op deene Plazen, déi hu mer och op der Gare an dat hu mer mat engem Minister gemaach, deen Der gutt kennt. Do ass och net rout, deen ass och déi ganz Vëlospist, déi an der Avenue de la Liberté ass, ass net rout, déi ass effektiv eben och beige an et ass just Enfin, beige, elo schwätze mer net, streide mer net iwwer d'Nuancë vum Beige, mee se ass an beigen Téin an et ass nëmmen op wou Stroossen iwwerquert ginn a wou et wierklech méi geféierlech ass, wou mer rout gemat hunn. An esou wäerte mer et eben och hei, an ech war frou, datt den Här Philippart dat och schonn ervirgestreckt huet, erstrach huet als positiv. Mee ganz konkret, Madame Polfer, Um Plang do ass et den anere Wee wéi am Viaduc. An dat fannen ech, dat giff mech interesséieren. Ech ginn dem Här Goldschmidt d'Wuert. Merci. Mir wäerten dat nach eng Kéier genee nokucken, wéi eng Téin se op der enger oder där anerer Säit virgesinn hunn. Meng Erënnerung wor, datt et d'selwecht soll sinn wéi op der Gare. Mee wann awer do op deem Plang dat anescht ass, froe mer dat nach eng Kéier no. E wichtege Punkt, deen ech awer virdru vergiess hunn, deen eis, mengen ech, alleguerten hei ganz wichteg ass, ass, wann ee vun Hollerech oder Belair kënnt, dann ass déi Kräizung entschäerft ginn, wat de Boulevard Royal ugeet, wou eben och de Vëlo vill méi geféierlech do, wann e wollt riicht ausfueren, komm ass. An ech mengen, déi Léisung, déi mer do fonnt hunn, wäert dee Site oder dee Wee fir d'Mobilité douce extrem stäerken. Ob mer elo fir an d'Chimay-Strooss den Ofbéier kréien, ech mengen, en ass geduecht, fir an der Rue de l'Ancien Athénée eranzefueren, an dann e klenge Schlenker ze maachen. Mee ech huelen dat awer nach eng Kéier mat a kucken, wa mer dann, mir hu jo nach e puer Méint Zäit, wann een do eppes Klenges ka kucken. Ech mengen awer, et gëtt méiglech dono. Mat esou klengen, wann een esou riets Furten hëlt an da mat Luuchten, fir do d'selwecht eriwwer ze kommen, esou wéi den Auto och als Lénksofbéier kann eriwwer kommen. An dann déi Feux clignotants, Dir wësst, iwwerall wou mer se kënne maachen, wou et kee Konflikt ass, ass de Schäfferot och der Meenung, dass mer dat solle maachen, mee dat wäert dann am Detail dann nach dono gekuckt ginn. Voilà. Sou, ech stellen dee Projet also zum Vott. Wien ass derfir? Wien ass dergéint? Wien enthält sech? Unanimitéit. Merci. Da komme mer bei deen nächste Projet. Do geet et ëm d'Pose vun zwou Conduites d'eau potable um CR 21, nee, 215 A. Wëllt een dozou d'Wuert ergräifen? Wann net, da stellen ech et direkt zum Vott. Wien ass derfir? Wien ass dergéint? Wien enthält sech? Unanimitéit. An da komme mer bei dee leschten Devis. Hei geet et ëm d'Renovatioun Enfin, d'Transformatioun vun zwee Haiser, 67, 69 Boulevard de la Pétrusse, déi der Stad Lëtzebuerg gehéieren. Wëllt een dozou d'Wuert huelen? Jo, den Här Philippart, den Här Costa an den Här Werner. Här Philippart. Villmools Merci nach eng Kéier, Madame Buergermeeschtesch. De Projet, dee mer do de Mëtteg hunn iwwert déi zwee Haiser, 67 bis 69 Boulevard de la Pétrusse, ass e ganz wichtege Projet. An ech erënneren drun, datt mer den 29 September hei am Gemengerot déi Gebaier kaf hunn an datt ech deemools schonn drop higewisen hunn, wéi wichteg déi Gebaier fir eise Patrimoine sinn, well se e Kappstéck maachen zu der Place de Metz hin an datt se vun dem Joseph Nouveau, dat e Schüler war vum Laloux zu Bréissel, gebaut si gi fir eng harmonesch Weiderentwécklung Richtung vun Hollerech ze maachen. Datt d'Stad Lëtzebuerg elo déi Haiser an d'Rei setzt, fir de Syvicol an den TICE dran ze setzen, ass eng ganz, ganz wichtege weidere Schrëtt a Kohärenz, fir Denkmalschutz ëmzesetzen an ze weisen och, datt een e Gebai kann, dat historesch ass, un nei Besoinen upassen. A besonnesch erfreelech ass et do déi kloer Virgangsweis, wéi ee kuckt, datt déi Parqueten, Dekoratiounselementer, Raumopdeelungen, Schräineraarbechten, datt déi alleguerten erhale bleiwen, respektivement do ergänzt ginn, an datt d'Stad Lëtzebuerg domadder selwer nees eng Kéier dann e Modellbeispill gëtt, wéi ee ka respektvoll mat eisem Patrimoine ëmgoen, besonnesch wann en op esou enger exposéierter Plaz a vun esou enger héijer Qualitéit ass. Merci. Villmools Merci. Mir sinn natierlech och der Meenung, dass et wichteg ass, dass mer dës Gebaier renovéieren, genausou dass mer och kucken, dass eis Servicer alleguerten a ganz gudde Konditioune kënne schaffen. Elo ass et esou, dass mer hei jo e Projet hunn, deen awer relativ considerabel ass, mat iwwer 7 Milliounen. a wou mer dann an der Kommissioun d'Fro opgeworf hunn, ob dann an deem Kontext vun deene Renovatiounen, déi hei elo gemaach ginn, gekuckt gi wier, ob et net méiglech ass, do och energetesch Mesuren ze huelen. Wann ee schonn eng Kéier e Projet mécht, wär dat wéinstens d'Méiglechkeet gewiescht, fir eng Kéier ze kucken, wat do méiglech ass. Mir kruten awer do d'Informatioun, dass keng Energieberodung gemaach gouf an dass dat och, jo, am Fong op politeschen Uerder hi war. Dat heescht, dass och net d'Servicer, déi dat verschlampft hunn, mee dass dat awer D'Prioritéit vum Schäfferot war, fir do séier ze maachen, wat ee jo kann novollzéien. Gläichzäiteg si mer awer och der Meenung, datt eleng d'Analys, fir ze kucken, wat kéint ee maachen, jo nach net onbedéngt eng staark Verzögerung giff bedeiten, well da kann een ëmmer nach decidéieren, deemno wat do erauskënnt, datt een näischt mécht, well et vläicht ze grouss Envergure huet oder net méiglech ass. Elo ass et esou, datt mer hei e Projet hu wou weiderhi mat Gas wäert Gas wäert geheizt ginn. Bon, mir wëssen, wou mer bei eisen Ziler dru sinn a punkto Energieeffizienz an Emissiounsreduktiounen. Do si mer net do, wou mer wéilte sinn als Stad. Dat heescht, et ass awer e bëssen eng verpasste Chance, fir do ze kucken, wéinstens ze kucken, wat méiglech gewiescht wier, fir ze maachen. Bon, da wëll ech och nach ervirsträichen, datt mer och an der Kommissioun d'Informatioun kruten, datt et keng definitiv Léisung ass. Esouwäit mer verstanen hunn, gëtt am Fong fir en anere Site gesicht. Dat heescht, och dat ass e Punkt, wou ee sech freet, voilà, hätt een dat net vläicht kënnen anescht maachen. Dat heescht, aus all deene Grënn wäerte mir eis och bei dësem Vott enthalen. Merci. Här Wagner. Jo, merci, Madame Buergermeeschter. Jo, et ass natierlech gutt, datt mer dat Haus iwwerhuelen. Den Här Philippart ass historesch drop agaangen. Et ass och nach den Noper vun eisem Parteilokal, national gesinn. Dat heescht. Ech gesinn et oft, ech war awer nach ni dobannen. Mee et ass eng schéi Plaz op jiddwer Fall an eng schéi Vue fir déi, déi do wäerte schaffen. Allerdéngs hu mer déi selwecht Suergen an et ass awer schwéier nozevollzéien. Also et gëtt gesot an der Kommissioun, datt et relativ séier muss goen. Den Deménagement, deen da justifizéiere géif, datt ee keng Analys mécht an och keng Rénovation énergétique an deem Haus mécht, dee jo ganz, ganz al ass, souwäit ech weess och ganz verwénkelt bannen ass et cetera. Mir fannen och, genau sou wéi déi Gréng, datt dat eng verpasste Chance ass. A wa gesot gëtt, Et muss séier goen, eng energetesch Renovéierung giff ze laang daueren. Da wier et awer och interessant ze wëssen, wat dat konkret bedeit, inwiefern dat wierklech temporal dat giff verzögeren, inwiefern et do wierklech problematesch wier. Deemno wéi dauert et dann e bësse méi laang, mee inwiefern dat wierklech problemat e gréissere Problem duerstelle géif. Bis elo si mer net dovunner iwwerzeegt, datt ee keng energetesch Renovéierung soll maachen, respektiv hätt een net kéinten och nach eng Alternativ fannen. Bis elo ass dat e bëssen e bëssen düster, déi Erklärungen, an an deem Fall wäerte mer eis och enthalen. Merci. Merci, Här Addou. Merci fir d'Wuert. Also, ech wor an der Kommissioun, ech presidéieren d'Développement urbain-Kommissioun, an d'Erklärunge woren net düster. Si wore relativ verständlech fir deen, deen et wollt verstoen, op jiddwer Fall, géif ech mengen. An et woren am Fong, an et ass eng direkt Suite vun deem och, wéi mer am Fong och schonn erkläert kritt hunn, wéi mer d'Acquisitioun gestëmmt hunn deemools, wou datt mer hei d'Geleeënheet haten, zwee Gebaier ze kafen, déi ideal leien tëschent dem Site Rocade an dem Site hei an der, hei um Knuedler, an datt mer Plaz gesicht hu fir, fir ons Servicer, déi kontinuierlech wuessen, a, a parallel awer och, well ons Servicer op der Rocade mussen hin an hier plënneren, well d'Extensioun, déi op der Rocade gebaut gëtt, ass an der Exekutioun, dat ass nach net fäerdeg. Wann dat da fäerdeg ass, sollen verschidde sollen d'Servicer dann dat neit Gebai a Bedreif huelen a gläichzäiteg sollen awer dann déi aner Surfacen au fur et à awer och nach eng Kéier iwwerschafft ginn an e bësse moderniséiert ginn. Dat heescht, Et brauch een zousätzlech Plaz, an net iergendwann a fënnef oder sechs oder siwe Joer, mee relativ kuerzfristeg. Natierlech kann een och soen, mir kënnen iergendzwousch soss um Kierchbierg op der Cloche oder ech weess net wos d'Bürosfläche lounen an da schéckt mer d'Leit alleguerten dohinner. Mee dat mécht natierlech awer d'Fonctionnement vun de Servicer, déi awer matenee schaffen an ënnerenee schaffen, awer net méi einfach. Dofir wor deemools d'Argument, fir déi Haiser hei ze kafen, an dat wor och elo d'Argument, fir hei esou virzegoen, wéi et virgaangen ass. An ons Servicer hunn ons ganz kloer gesot, ons Servicer, an dat wor net eng politesch Décisioun, déi wierklech gemengt, mir kéinten hei mat manner Opwand a méi schnell déi Gebaier iwwerhuelen an a Büroen dran bedreiwen, well virdru jo effektiv och Büroen dra woren. Et huet sech dunn awer erausgestallt, wann ee bis d'Saach méi am Konkret gekuckt huet, datt een huet missen e bësse méi Investissementer maachen an Aménagementer maachen um Niveau vun de Réseauen a vun der, a vun, a vum Elektreschen. An dowéinst mussen déi Saachen, déi Manifestatioun elo gemaach ginn. Et kléngt no vill, et si 7.000, et si 7 Milliounen, mee wann een awer kuckt, wéi vill Meter carré et sinn, ech mengen, et sinn effektiv, ech hunn et elo am Kapp, ongeféier esou 2.500 Meter carré oder dräi, ech mengen 3.000 Meter carré kënnen op e Präis vun ongeféier e bësse méi wéi 2.000 Euro pro Meter carré hei an der Renovatioun, da wësse mer, datt mer net eng Grondsanéierung vum Gebai maachen. Well mir wëssen, wa mir eng Grondsanéierung vun engem Gebai maachen, iergendzwousch, Da si mer bei 6, zwësche 6 an 10.000 Euro de Meter carré. Also hei maache mer eppes, wat innerhalb vu 6 Méint an deem engen Deel, an ech mengen deen aneren Deel dauert vläicht e puer Méint méi laang, mee mir rechnen, datt mer bis d'nächst Joer de Summer déi Surfacen hei aménagéiert hunn an dowéinst och kënne schnell a Possessioun huele fir d'Servicer an d'Servicer kënne schaffen. An dat ass, dat ass wichteg, wann ee sech fir d'Leit an hir Aarbecht interesséiert. An effektiv ass d'Argument, also ons och erkläert ginn, a mir hate schonn bei engem anere Projet virdrun driwwer geschwat, datt mer e Site sichen an datt e Site gesicht gëtt an awer och scho vläicht en A drop ass, wou ee kann den zweeten Datenzenter, dee mer haut. hei am alen Elektrizitéitswierk um Boulevard Roosevelt hunn, datt deen eng Kéier kéint dohin en anere Site kommen, zesumme mam ganze Service TIC an aneren, datt esou e Site sicht gëtt, deen och eventuell eng Idee huet, mee deen ass awer net virun an den nächsten 10 Joer prett. Dofir mécht et Sënn, hei awer elo emol weiderzefueren an Plaz ze schafen, Aarbechtsplazen ze schafe fir ons Mataarbechter, déi konform sinn an effikass sinn. An dowéinst begréisse mir hei déi Transformatiounen absolut an och, datt se schnell kënne gemaach ginn. Villmools. Ma ech soen och villmools Merci, well, Här Radu, als President, Dir hutt effektiv, Dir hutt wonnerbar eeben all déi Diskussiounen, déi, déi Froen, déi hei opgeworf gi sinn, déi si jo och an der Kommissioun eebe schonn alleguere beschwat ginn an Dir hutt se, Dir hutt se exzellent beäntwert. Jo, mir brauchen elo, mir brauchen elo, dat heescht d'nächst Joer, brauche mer nei Lokalitéiten, fir eben den TICE op enger neier Plaz ënnerzekréien, well eben op der Rocade déi Aarbechte gemaach ginn, well do gëtt, do gëtt dann wierklech eng ganz Renovatioun vun deem ale Gebai, wat jo nach net esou al ass, mee do gesäit ee wéi schnell d'Saachen änneren. Mir baue jo do niewendru bäi, Dat gëtt nei vun Ufank un, awer mir profitéieren jo dann, fir och all déi bestehend Niveauen an dem Rocade-Gebai eben och ze renovéieren. An dofir mussen dann, an dat ass eng ganz, ganz Organisatioun, wéi dann déi Servicer eng Kéier erop op dee Stack an een erof. A fir den TICE hu mer gemengt, A mir hunn laang driwwer geschwat, an dat war keng, keng einfach esou Diskussioun, déi aus dem, aus dem, aus dem Fangere sech gelutscht ginn ass, dass einfach dat wor war déi Léisung, fir elo ënnert gudde Konditiounen den TICE ënnerzekréien an engem ganz flotte Gebai. An ech muss lech éierlech soen, mir haten am Ufank gemengt, wann ech elo soe mir, da schwätzen ech am Numm vum Schäfferot, mir hate gemengt, et géing vill méi einfach effektiv nach goen. Well et ware schliisslech Büroen dran an kommen och nees Büroen dran. A mir haten dofir gemengt, et géing nach méi einfach goen. Wéi awer do eis Servicer gekuckt hunn, hu se awer eeben higewisen op eng Rei Saachen, déi awer musse verbessert ginn a renovéiert ginn. An dofir komme mer, an den, ech soen dem Claude Radu Merci, fir déi Zuele gesot ze hunn, an der Renovatioun op 2.000 Euro de Meter carré Dat ka keng komplett Renovatioun sënn, well déi wier dräimol, op d'mannst dräimol, wann net méi nach, méi deier. Dofir, dat hei ass, dat hei ass eng adaptéiert Léisung fir Besoinen, déi urgent sënn fir eis. A wann ech soe fir eis, da sinn et fir eis Servicer, déi wierklech, déi wierklech essentiell sënn, fir datt dës Gemeng esou fonctionnéiert, wéi mer gären hätten, datt se fonctionnéiert. Datt dann niewendrun par hasard, enfin par hasard, de Syvicol eben och no neie Lokalitéite gesicht huet an datt dat Haus niewendrun mer eben och nach haten, dat huet sech du gutt fonnt an do kënne mer déi zwee zesummen eben esou renovéieren, wéi et hei virgestallt ass. A wann dann eng Kéier, an dat muss ech awer och soen, mir hu schonn en neie Site fir den, mir hunn en neie Site fir den, oder mir denken, mir schaffen un engem neie Site fir den TICE ënnerzekréien a wou mer dann alles a méi wéi, méi wéi gutt maachen, wann et dann alles nei gemaach ass. An Dir géingt Iech jo wonneren, a wou soll dee sënn? Ma op enger Plaz vläicht, iwwert déi mer elo ganz vill geschwat hunn virun enger hallwer Stonn. Dofir, also et ass net, datt mer eis net och an d'Zukunft wierklech projezéieren, fir eeben do Léisungen a fir déi dann awer wierklech op laang Siicht ze fannen. An da wäerten an dëst Gebai aner Servicer kommen hei vun onser Stad, well ons Stad wiisst weiderhin. A wa méi Leit sënn, méi Awunner, da mussen eis Servicer och zum Deel opgestockt ginn. Dofir, mir hunn do wierklech genuch Besoinen, besonnesch op esou enger Plaz, déi esou schéin ass. An den Här Wagener weess, vu wat ech schwätzen, well si déi Vue all Dag genéissen. A well et esou praktesch ass, well et on walking distance hei mat der Gemeng ass a mat anere wichtege Plazen. Dofir, ech mengen, deen Investissement hei, do brauche mer, do brauche mer net ze fäerten, datt deen ëmsoss wier. An domat stellen ech dee Projet zum Vott. Ween ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Merci. Domat ass dat esou ugeholl. Sou, da komme mer op den néngte Punkt vun eisem Ordre du jour, Urbanissem, also Projeten. An deen éischten ass eng eng Modification ponctuelle um Site vu Bouneweg, also vum Lycée vu Bouneweg, wou eng Rei Terrainen, déi Terrainen hunn zum, enfin fir deen, dee sech derfir interesséiert huet, dee weess et, sinn Terrainen, déi dem Stat gehéieren an wou en de Lycée drop baut an wou se awer net allegueren an dem sou age, also net allegueren, e ganz, ganz mini klengen Deel war net aklasséiert als als BEP, dat heescht Terrainen, déi reservéiert sinn fir ëffentlech, fir ëffentlech Zwecker. An dofir hu mer dat versicht, net versicht, dofir hu mer proposéiert, dat unzepassen. Dat heescht, deen d'Zon BEP, déi blo, gëtt e bësse méi grouss, fir datt se och d'Kichen nach kënnen dohinner maachen an datt et richteg aklasséiert ass. An et gëtt och, an et gëtt och, dass derfir gesuergt ginn, dat ass och mat agezeechent, datt et keng direkt méi Verbindung duerch deen Terrain oder deen nach niewendrun ass mat eben Hesper, datt do net onnéideg Duerchgangsverkéier géing, géing suscitéiert ginn oder méiglech gemaach ginn. Voilà. Wëllt een dozou d'Wuert ergräifen? Wann net, ah jo, ma jo, voilà, allez-y. Merci Madame la bourgmestre. Chers collègues, nous souhaitons saluer la modification ponctuelle du PAG concernant le site du futur lycée de Bonnevoie. C'est un projet important pour Bonnevoie, mais aussi pour l'ensemble de la ville de Luxembourg. Un lycée n'est pas seulement un bâtiment scolaire, c'est un lieu de formation bien sûr, c'est aussi un lieu de vie, de passage, de rencontre et d'avenir. C'est un équipement public structurant qui accompagne les jeunes dans une étape essentielle de leur parcours et qui s'inscrit durablement dans la vie d'un quartier. Nous saluons cette adaptation du PAG qui permettra d'avancer concrètement vers la réalisation nouveau, du nouveau lycée, tout en tenant compte des besoins réels du projet de son intégration dans le tissu urbain existant. Dans, le, dans un quartier comme Bonnevoie, dense, vivant et très fréquenté, il est essentiel de penser dès le départ à l'ensemble des usages autour du site. L'accès depuis la route de Thionville, la mobilité douce dans la rue du cimetière, les cheminements piétons et cyclables, la sécurité des élèves, des familles, du personnel enseignant et des riverains sont des éléments qui doivent faire partie intégrante de la réflexion. Nous avons ici l'occasion de créer non seulement un nouvel équipement scolaire, mais aussi un projet bien intégré, cohérent avec les besoins du quartier et attentif à la qualité de vie des habitants. Bonnevoie est un quartier vivant, populaire et dynamique. Il mérite des infrastructures publiques de qualité, pensées avec sérieux, avec ambition et avec une vision à long terme. Nous serons attentifs à la suite du projet, notamment à la mobilité quotidienne autour du futur lycée, à la sécurité des accès et à son intégration harmonieuse dans le quartier. Mais aujourd'hui, nous souhaitons saluer cette étape importante. Elle va dans le bon sens, elle répond à un besoin public clair, elle permet d'avancer concrètement pour les jeunes, pour Bonnevoie et pour la ville. Pour ces raisons, nous soutiendrons cette modification ponctuelle du PAG. Merci. Merci och. Ech mengen, et ass alles gesot. Mir sinn all derfir an ech stellen also dee Projet zum Vott. Wien ass derfir? Wien ass dergéint? Wien enthält sech? Merci. Da komme mer op d'Modification ponctuelle vun zu Hamm am Laangefeld. Dat eent ass de PAG an dat anert ass de PAP Quartier existant. Dat ass awer deen nämmlechten, dat ass déi nämmlechte Basis. Wëllt dozou een d'Wuert ergräifen? Här Costa, Här Wagner, jo. Här Radu, jo. Jo, jo. Merci. Dës Modification ponctuelle vum PAP ass fir eis an der Rei, well mer, wéi mer an der Kommissioun erkläert kruten, keen Impakt wäert op déi Gréngsträif do sinn, déi am Moment existéiert. Ech wëll awer trotzdem d'Geleegenheet ergräifen, fir kuerz e puer Saache just zum Projet nach ze soen. Ech mengen, mir sinn eis alleguerten eens, dass mer méi Sportsinfrastruktur brauchen an der Stad, an dofir ënnerstëtze mer de Projet och prinzipiell. Mir hunn awer allerdéngs eis Bedenken, ech mengen, déi hu mer och schonn op dëser Plaz geäussert, iwwert d'Informationspolitik, wat dee Projet ugeet, d'Abannung vun de Bierger, déi mat Zäiten hätt sollen, vläicht net esou geschitt ass, wéi se hätt sollen, genausou d'Mobilitéitskonzept, wou sech fir eis nach ëmmer d'Fro stellt, Wéi dat Konzept genau ausgesäit, wéi sollen d'Leit dohinner kommen, wéi gëtt séchergestallt, datt deen Impakt op dee Quartier do net ze grouss ass, wat d'Mobilitéit ugeet. Souwäit ech dat gesinn hunn, si jo elo schonn och Mesuren do geholl ginn mat Berliner Kissen. Do huet ee gesinn, datt schonn dat direkt en Impakt huet. Bon, wou ee sech dann och seet, dat kéint ee jo och dann op aner Plazen an der Stad maachen, mee dat ass dann nach eng aner Fro. Dat heescht, dat sinn alles Froen, déi sech fir eis nach stellen. Dofir, voilà, de Projet kann an eisen Aen e positiven Impakt hu fir d'Stad an och fir de Quartier, awer just, wann en ebe mat de Leit zesumme gemaach gëtt an och d'Leit mat agebonne ginn. Mee mir wäerten dës Modifikatioun op jidde Fall matstëmmen. Merci. Här Werner. Jo, merci. Mir wäerten, mir kënnen dës Modifikatiounen u sech net matdroen, well mer weiderhin nach ëm, wow, well mer, Nee, nee, ech, bon, wie weess. Jo, well, well mer weiderhin vun deem Projet, dat heescht souwuel, souwuel wat d'Abannung vun de Leit ugeet, wat nach weiderhin Impakter op den Trafic ugeet, Bon, déi Saach mam POS schéngt do geléist ze ginn, mee trotzdeem si mer weiderhin immens kritesch par rapport zum globale Projet an an deem Sënn giff et, wier et fir eis u sech problematesch, déi Modifikatioun vum PAG a vum PAP matzestëmmen. Merci, Här Radu. Merci fir d'Wuert. Jo, ganz kuerz, et geet effektiv ëm déi zwou Saachen, dass d'Modification ponctuelle vum PAG an och d'Modification ponctuelle vun der Partie graphique vum PAP, Quartier existant zu Hamm. Mir haten, hunn et gestëmmt hei am September d'lescht Joer. Dono wor et an der Prozedur, d'Leit konnte reklaméieren zum PAP. Et koume keng Reklamatiounen, dofir ass et Bestand, also ass selbstverständlech mer haut dat confirméieren, wat mer deemools schonn gestëmmt hunn. Zum PAG koumen, woren e puer, eng Partie Reklamatiounen. De Schäfferot huet d'Reklamante gehéiert an et ass festgehale ginn, datt effektiv Dat, wat constatéiert ginn ass vun der Reklamatioun, dat ass d'Konformitéit mam POS, datt dat festgestallt ginn ass, datt et konform ass mam, datt et also konform ass mam POS an et ass och keng Remarque weider komm vum Inneminister a vum Minister vum Aménagement du Territoire. Dofir si mer op deem Punkt, mengen ech, ganz gutt. Et sinn och, et ass do eng Remarque komm vum Ëmweltministère, dofir ass och eng Modifikatioun hei mat agefloss, fir, fir dat, deem Rechnung ze droen, ënner anerem, meng ech, ëm d'Beliichtung vun de Weeër, datt déi soll esou sinn, datt, datt, datt déi net géint, géint, also schlecht wär fir d'Natur a fir, a fir d'Vullen a fir d'Fliedermais an ech weess net wat nach. An An dowéinst mengen ech, sinn am Fong all d'Konditiounen erfëllt, fir elo kënnen effektiv dat ze confirméieren. Et ass och wichteg, well wa mer dat net maachen, kéint de Projet net, net weidergoen. An ech mengen awer, datt et, datt mer ons alleguerten eens sinn, datt et e gudde Projet ass an datt et herno och wäert flott ginn, fir souwuel fir d'Leit, déi Sport maachen, mee och fir d'Leit, déi ronderëm wunnen, well et effektiv, an dat muss ech nach eng Kéier soen, awer e ganz groussen Och e ganz grousse Park do ronderëm entsteet, mat Accessibilitéit fir d'Leit déi do wunnen, mat Spillplazen an a Weeër fir spadséieren ze goen. Dofir zum Projet selwer natierlech ëmmer positiv an elo hei zur Prozedur vun PAP stëmme mer dat selbstverständlech mat. Merci. Ech mengen, mir hunn hei iwwert déi Projete laang geschwat. Mir hunn déi Moossnamen ergraff um Niveau vun der Circulatioun, déi mer versprach haten. Mir hate virdru schonn an der Circulatioun driwwer rieds, net nëmmen d'Berliner Kissen, mee och en En neie also e Foussgängersträife mat Luuten, déi kommen. An iergendwéi wäerte mer och nach en anere Wee fanne fir op enger aner Säit dat erauszefannen. Mir haten, ech kann lech nëmme soen, mir hunn x-mol déi Leit gesinn, de mat dem Syndikat. Mir waren an dem Kader vun de Bierger, vun den Apéritouren ware mer sur place, zweemol, eng Kéier den wou mer ronderëm gaang sinn, ronderëm de ganze Site, dono wéi mer zréckgehalen hunn, wat d'Leit eis gesot hunn, datt den, datt déi, déi dräi Joer, déi elo kommen, an dat hu mer an enger aner Fro hei ganz am Ufank gesot, jo, datt dat, datt dat net déi einfachst ginn am Sënn Koméidi an och Stëbs an dat, jo, dat ass, dat ass wouer, mee datt mer déi Infrastruktur do brauchen. Dat ass op d'mannst awer grad esou wouer, an dat ass esouguer nach méi wouer. An dofir kann ech Iech nëmmen awer recommandéieren, dat hei ze stëmmen. Ech huelen déi zwou Modifikatiounen zesummen also zum Vott. Ween ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Merci. Domat ass dat esou ugeholl. Dann nach den, dat koum bäi, dat war den Ordre complémentaire, well, well wat mer vrum Summer duerchkréien, kënnen d'Leit alt de Summer schaffe fir vläicht dann eben am Oktober kënnen op de Chantier ze goen. An datt dat gutt ass fir eis Betriber, ech mengen, dat wësse mer allegueren. Dofir koum eben do de Polvermillen derbei. Dat ass eng Modification ponctuelle nëmmen, nëmme vun der Partie écrite, net elo, do brauche mer net un den, un de PAG änneren, dat ass d'Partie écrite. A firwat? Mee well zënter datt mer, ech hat et virdrun kuerz ugeschnidden, well mer zënter datt mer den, dee Projet ugeholl hunn, dat war 2016, de PAP, sinn eng Rei legislativ Ännerunge komm, wou Saachen net méi esou gefrot sinn oder wou nei Saache gefrot sinn, zum Beispill dass d'Accessibilitéits, dass d'Accessibilitéitsgesetz, an do hunn eben d'Leit, d'Proprietäre selwer gefrot, fir verschidde Saachen ze änneren, awer am Sënn, datt den INPA, well besonnesch an deem ale Gebai, wat soll bleiwen, Dat gëtt elo, dat gëtt eng besser Léisung, fir eben d'Accessibilitéit besser ze, ze garantéieren. Et ass och, hei war eng Heizung nach vu Gas, hei si mer och elo an engem anere Film, hei war eng, eng, eng Heizung mat Gas 2016 virgesinn an et stoung kloer, well eis PAPen, déi musse jo esou ganz detailléiert sinn, et stoung kloer, wou déi misst hikommen. Eh ben, lo gëtt dat geännert, lo gëtt et eng Wärmepompel, wou jiddwereen da méi frou driwwer ass. An et ass och nach Ännerungen. Gelift, oder zwou, maja. An an der Sonner vum Hygiène, do war am 2016 gefrot, datt eng Kompaktanlag, also wou alles géing op enger Plaz an dann zesumme gemat ginn, dat wier, haten se gemengt, déi besser Léisung. Elo si se awer zu enger anerer Iwwerzeegung komm, datt et och, wann et e bësse méi op verschiddene Plazen eeben organiséiert ass, datt dat awer fir de Quartier a fir, wéi soll ech soen, d'urbanistesch Gestaltung besser wier. Dat sinn also déi Saachen, déi eben am schrëftlechen Deel geännert gi sinn. Wëllt een dozou d'Wuert? An et koum, houng natierlech aus an et koum keng eng Reklamatioun. Dofir hu mer et eben elo nach als Ordre supplémentaire matgeholl. Wëllt een dozou d'Wuert ergräifen? Här Costa, Här Werner, jo. Villmools Merci. Ech hätt am Fong eng Remarque an eng Fro. Bon, et ass e bësse schued natierlech, dass mer dat eréischt esou kuerzfristeg aberuff ginn ass, en Dag virdrun. Dat ass, bon, ech verstinn, dass een dat wëll natierlech nach duerchkréie virum Summer. Trotzdem wär et natierlech gutt, wann dat an Zukunft e bësse méi am Viraus wier. Ech konnt esou och dowéinst net an der Kommissioun dobäi sinn, mee dofir hu mer jo och Leit, déi eis kënne remplacéieren. Eng Remarque, déi ech wollt maachen, ass par rapport zur, zum Schwammstadkonzept am Fong. Mir haten dat jo virdru scho e bëssen diskutéiert am Kader vun Nei-Hollerech, wou ech mengen, dass et wichteg ass, an dat steet jo och, wann ech dat richteg gesinn hunn, am PAP, dee jo scho virun 11 Joer gestëmmt gouf, dran, dass dat an der Exekutioun do wäert gekuckt ginn, dass mer do e gudde System hunn. Ech mengen, dass dat immens wichteg ass, grad op där do Plaz, och wat d'Inondatiounen ugeet. Dat ass dat eent. An dat anert, wat ech froe wollt, ass par rapport zur Begréngung. Ech mengen, mir hu jo elo an de leschte Woche gesi mat der Canicule, wéi wichteg dat ass. Ech mengen, de Schäfferot huet dat jo dann och vläicht agesinn. Mir wäerte jo do dës Woch nach vläicht eppes derzou méi gewuer ginn. Do war meng Fro elo hei bei dësem Projet, do si jo eng Rei Beem geplangt. Trotzdem mengen ech, dass ee vläicht hätt kéinte e bësse méi maachen. Ech wollt einfach nach eng Kéier froen, ob dat am Kader vun dëser, vun dëser Adaptatioun awer iwwerluet gouf oder ob dat vläicht nach kënnt, dass een och kuckt, d'PAPen, wéi deen heiten, eng Kéier op de Leescht ze huelen, ze kucken, ob een net awer nach méi Begréngung ka virhuelen. Merci am Viraus. Merci. Här Werner. Jo, merci. Mir hunn u sech keng Problemer mat de Modifikatiounen, déi elo gemaach gi sinn. Mee fir erëm zréck e bëssen an d'Vergaangenheet ze goen, hate mir Problemer iwwert d'Aart a Weis iwwerhaapt, wéi dee ganze Projet, deen u sech e flotte Projet ass, wéi deen entstanen ass. Et ass jo esou, datt d'Gesetz et souwisou virgesäit, datt de Propriétaire dekontaminéiere muss. An deemools ass jo decidéiert ginn, datt den Terrain als Bauland erëm reklasséiert gëtt, nodeems d'Dekontaminatioun stattfonnt hätt. Mir wieren der Meenung gewiescht, datt u sech do eng Geleeënheet verpasst gouf, déi et d'ailleurs och eng Praxis am Ausland ass, notamment och an Däitschland ass, fir ze soen, fir d'éischt emol de Propriétaire dekontaminéiert, no esou ville Joerzéngten, wou e konnt awer dovunner profitéieren, en dekontaminéiert, de d'Stad hätt kéinten dann dee Site, deen Industriesite opkafen zu engem vernünftege Präis an dann als Bauland erëm ëmklasséieren. An dann hätte mer kéinten do och e flotte Projet an eegener Regie kënne maachen. Et hätt een och kéinten aner Négociatiounen virhuelen, well u sech duerch déi Prozedur, déi elo gemaach gouf, ass u sech dee Wäert verzéngfacht ginn. An u sech wäerten déi zukünfteg Keefer, déi wäerten u sech dat mat bezuelen. Dat heescht, mir hätte léiwer gehat, datt een dat ganz aneschters ugepaakt hätt. Dat hätt een och d'ailleurs bei anere Projete kënne maachen, wéi zum Beispill Villeroy et cetera. Dat heescht, dat ass iwwerhaapt eng Praxis, déi ee misst generaliséieren. An deem Sënn wäerte mer eis bei dëse Modifikatiounen enthalen. Ech soen Iech Merci. Merci och. Also, ech mengen, de PAP ass, ass ugeholl. An alles, wat mat, dat eben och elo vläicht fir dem Här Costa ze äntweren, alles, wat hei Ëmwelt betraff huet, well dat war jo wierklech en immens, immens schwierege Projet mat wierklech enger ganz, ganz grousser Pollutioun, an déi ass nëmmen ënnert der, ënnert der net nëmmen Autorisatioun, mee Kontroll, engster Kontroll vum Ministère de l'Environnement gemaach ginn. An alles, wat hei ugeholl ginn ass, ass vun dem Ministère de l'Environnement gefrot an och zréckbehale ginn an ass och gemaach ginn. Dofir weess ech och net, wéi vill méi nach kënnt gemaacht ginn. Mee wa si kënnen nach méi Beem laanscht, laanscht, laanscht d'Waasser planzen, Mee do muss een och oppassen, Dir hat an engem anere Projet, wéi gesot, wéi mer iwwer d'Nei Hollerech geschwat hunn, Dir wësst jo am beschten, wat e Bam brauch a Plaz fir seng Wuerzelen, fir sech kënnen auszedehnen. Wann d'Chance besteet, an hei leider besteet déi Chance, an dat hu mer jo d'lescht Joer nach gesinn, wou just do jo d'Mauer vun der, Rumänesche, dat ass d'rumänesch oder? Jo, d'rumänesch Ambassade jo komplett agefall ass. Also hei ass eng Plaz, wou et scho ganz, ganz oft oder systematesch Iwwerschwemmunge gëtt. Soubal wann Héichwaasser kënnt, dann ass ee bal sécher, datt een do huet. Dat heescht, et deet een de Beem net Guddes un, wann ee se net wäit genuch vun deem Plaz ewech setzt, wou se riskéieren eben eng gutt Zäit mat de Féiss am Waasser ze stoen. Ech kann nëmme soen, dat do ass ënner der honnertprozenteger Kontroll vum Ministère de l'Environnement gekuckt ginn, suivéiert ginn a mir hunn dat och esou ageschriwwen. An ech mengen, elo sinn Ech wëll guer net agoen op dee, op dee Schema, wéi den Här Werner elo gesot huet. Ah jo, mir kënnen natierlech, mir, et kann een, kann ee sech virstellen, mir géingen alles opkafen, mir géingen alles opkafen an, a mir géingen et och nach, a mir géingen och nach d'Suen op den Dësch leeën, fir alles ze dépolluéieren. Also an deem, ah ben jo. Majo, mee wa mir et opkafen, entweder ass dann d'Fraien des Pollutiounen derbei, ech mengen, Dir braucht, ech brauch elo net méi op d'Geschicht och vun deene Gesellschaften anzegoen, déi hei zum Deel ebe polluéiert hunn. Dat si laang Geschichten. Ech mengen, Hei ass effektiv, hei ass vill Suen, awer Gott sei Dank a richteg, an déi Depollutioun gestach ginn. Wann Der Iech erënnert, wéi dat ausgesinn huet an all deene Joren mat groussen Zelter, dat ass awer relativ gutt iwwer d'Bün gaang. Sou, lo wëllen si, lo wëllen si dann investéieren an de Bau. An ech menge mir kënnen nëmmen eis freeën, datt eben hei privat Promoteure gewëllt sinn, an de Bau ze investéieren an dofir géing ech Iech recommandéieren, mat deene Modifikatiounen hei d'accord ze sinn. Ech stellen déi also zum Vott. Wien ass d'accord? Ween ass net dermat d'accord? Ween ass dergéint? Merci. Jo, jo, jo. Ent, Enthalung, Enthalung, pardon, ech hat falsch ge, jo, dat ass richteg. Also, ech war falsch. Eng Enthalung a soss all derfir. Sou, dann komme mer nach bei de Klassement comme patrimoine culturel national vun engem, vun engem Immeuble an der Rue Jean Jaurès. Wëllt do een zou d'Wuert ergräifen? Si mer, si mer d'accord? Mir si jo d'accord. Si mer d'ac-, ween ass dermat d'accord, fir e positiven Avis ze ginn? Ween ass dergéint? Unanimitéit. Merci. Dann nach d'Lotissementer. Sinn dozou Wuertmeldungen? Wann net, da stëmmen ech se of. Ween ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Ok, merci. Da kéime mer, den Här Mosar huet mech elo gebieden, ob Der d'accord wiert, well en e wichtegen Engagement huet, ob mer kënnten d'Finanze virhuele virum Conservatoire. Sidd Der, ass de Conseil domat d'accord? Ech mengen, ech menge mer kënnten, quitte datt mer net eens sinn, mee ech menge mer kënnten awer relativ schnell de Punkt 11 maachen. Ass dat okay? Jo. Punkt 11, fir d'éischt État des restants 2005. Sinn dozou Wuertmeldungen? Sinn dozou Wuertmeldungen? Neen. Da stellen ech déi zum Vott. Wien ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Unanimitéit. Impôt foncier, Fixation des taux applicables fir 2027. Sinn dozou Wuertmeldungen? Den Här Benoy an den Här Werner. Jo, Här Benoy. Villmools Merci, Madame Buergermeeschter. Mir giffen eis wéi déi lescht Jore bei dem Taux fir de B6 enthalen, well mir der Meenung sinn, dass et an der Stad ganz vill Terrain gëtt, deen direkt bebaubar wär a mer och mengen, dass et, dass et eng Wunnengskris gëtt an also misst ee sech däitlech méi Moyene ginn, fir dass déi Terraine mobiliséiert ginn. A mir sinn och der Meenung, dass dat machbar wär an dass dat giff hëllefen, wann een de B6 dofir giff héijen. An vue que dass Dir awer wëllt beim selwechten Taux bleiwen, giffe mir eis bei deem Vott enthalen. Ech gräifen direkt den Argumenter vir, déi den Här Mosar gär seet. Hien argumentéiert ëmmer, dat giff aus diverse Grënn net goen. Jo, mee da muss ech mer d'Wuert dono nach eng Kéier froen. Den Här Mosar mengt, dat giff, dat giff net goen, notamment wéinst de Jurisprudenzen, déi do leien, wéinst der Fro vun der Proportionalitéit a vun dem, ob et opportun wär, et ze maachen, och grad wéinst, wéinst de Froe vun de Finanzsituatioun vun der Gemeng. Bah, engersäits, wann een iwwer d'Proportioune schwätzt, dann ass dat och ëmmer eng Interpretatioun. Mir mengen, grad opgrond vun der Logementskris wär et gerechtfertegt, dat ze maachen, och wann et natierlech net drëm geet, fir d'Keese vun der Gemeng ze fëllen, mee well et awer ëmt esou eng wichteg Fro geet, fir eng Äntwert ze hunn op d'Logementskris. An an deem Sënn géife mir eis beim B6 enthalen. Okay. Här Werner. Merci, Madame Buergermeeschtesch. Jo, also mir wäerten eis beim B6 zwar net enthalen, mir stëmmen dogéint, well mer och aus deene selwechte Grënn, mir sinn der Meenung, datt zur Zäit den Taux net héich genuch ass an datt mer grad an enger Situatioun vu Penurie an och vu Spekulatioun vu Bauland, vu Retentioun vu Bauland, wat wierklech nach ëmmer eis Situatioun um Immobiliemarché verschäerft fir d'Leit, si mer der Meenung, datt deen Taux misst erhéicht ginn. Natierlech wäert den Här Mosar, an den Här Benoy huet dat scho gesot, soen, datt dat net méiglech ass. Mir mengen net. A mir mengen, datt et och interessant wier, wann iwwerhaapt d'Stad giff mol awer kucken, bis bis wéi vill ee kéint deen Taux erhéijen a vläicht och e bësse fillen, wat wat do alles méiglech wier, respektiv Wann et, respektiv mengen ech awer och, datt den Här Mosar deen een oder deen aneren op nationalem Niveau kennt an datt een do och legislativ kéint virgoen, fir do déi eng oder déi aner Mesure ze ergräifen. Mee mir mengen, datt et méiglech ass, den Taux ze erhéijen. Dofir wäerte mer eis, dofir wäerte mer géint den aktuellen Taux vum B6 stëmmen. Eng Minutt, elo d'Madame Miltgen kritt nach d'Chance. Jo, Madame. Jo, also ech schléisse mech menge Virriedner un, just datt mir eis och enthalen, wéi déi gréng Fraktioun. Bon, mir stëmmen net dogéint, well effektiv géifen et besser Méiglechkeete ginn, fir géint Spekulatioun virzegoen, notamment eng Spekulatiounssteuer. Mir hunn aktuell nach keng. Den Impôt foncier, de B6 ass do effektiv dat eenzegt, wat mer aktuell hunn, och wann et net déi ideal Mesure ass. Mee et gëtt awer d'Méiglechkeet, deen Taux ze erhéijen, a mir wieren och en faveur, fir deen ze erhéijen. Mir kennen och all d'Argumenter, déi elo wäerte kommen, mee mir enthalen eis, well mer wëssen, datt et net den effikassten beschte Moyen ass. Voilà, villmools merci. Merci, Här Benoy. Jo. Merci, Madamm Polfer, dass Der mer d'Wuert nach gitt. Dir hat mech elo e bëssen iwwerrascht, well Der de Punkt virgezunn hutt. Mir stëmmen dergéint, wéi mer dat och déi lescht Jore gemaach hunn. Ech hunn dat elo nogekuckt, wéi mer d'lescht Joer gemaach hunn. Esou hu mer dat déi lescht Jore gemaach. Mir si ganz fir Traditioun, jo. An Här Mosar. Jo, merci, Madame Buergermeeschter. Wat flott ass bei där heiter Diskussioun, datt direkt schonn d'Conseilleren meng Äntwerte ginn. Dat heescht, ech brauch eigentlech net schrecklech vill ze soen, wollt awer och nach eng Kéier preziséieren, wat e bëssen ënnerschloe ginn ass bei deene villen Argumenter, déi ech ëmmer ginn, datt am Moment eng Reform justement vum Impôt foncier an der Maach ass. Do war déi fréier Regierung hat do e Projet déposéiert, deen ass awer vun der aktueller Regierung iwwerschafft ginn an do soll och elo déi Amendementer eng Kéier kommen. Dat heescht, do kënnt eppes. Et ass also net esou, datt mer hei net mat enger legislativer Mesure ze dinn hätt, wéi elo den Här Wagner fälschlecherweis gesot huet, déi Initiativ, Här Wagner, déi kënnt, hutt e bësselche Gedold an da kënnt Der Iech le moment venu och nach an der Chamber domadden auserneesetzen. Vläicht gëtt e bësse knapps fir Iech, mee da kënne sécherlech Är Nofolger dat maachen. En zweete Punkt wollt ech awer och nach eng Kéier soen. Do gëtt et eng Jurisprudenz, déi justement an enger Affär vun der Gemeng Dikrech dee B6 do annuléiert huet, wëll ech Iech awer hei korrekterweis soen. Mir kënnen natierlech elo esou maachen, wéi wann dat eis egal wier, wéi wann déi Jurisprudenz eis net géif interesséieren. Dat maache mir awer net, well mir respektéieren d'Jurisprudenzen an duerfir fanne mir, datt dat verfréit ass. An dann e lescht Argument, wat mech awer elo e bësselche wonnert, vue datt et jo hei net ëm eng Spekulationssteuer geet, geet och net ëm eng Leerstandsteuer, geet einfach drëm, hei, wann ech dat elo richteg matkréien, den Impôt foncier massiv an d'Lut ze setzen, wa sech dann opgereegt gëtt, datt d'Wunnen an d'Kafe schrecklech deier gëtt. Ma lauschtert, léif Kolleeginnen a Kolleegen, wann den Impôt foncier an d'Lut setzt, gëtt dat nach vill méi deier, soudatt dat och net onbedéngt eng Mesure ass, déi derzou gi féieren, datt d'Bauen an dëser Stad manner deier gëtt. Duerfir bleiwe mir bei eisem Taux an ech wär och frou, wann d'Majoritéit sech do den Argumenter an iwwert d'Majoritéit eraus vun dësem Schäfferot giff uschléissen. Merci. Här Mosar, mir kontrolléieren dat elo direkt. Mir kontrolléiere elo direkt, ob d'Majoritéit Ärer Meenung ass. Ween ass d'accord mat deene Propositionen, déi hei vum Schäfferot gemaach gi sinn? Ween ass dergéint? Pardon. Okay, okay, okay. Komme mer fir d'éischt, mer huele fir d'éischt dann de B6. Ween ass mat den, am Impôt foncier, mat dem Punkt B6, ween ass do dermat d'accord? Ween ass do dergéint? Ween enthält sech? Voilà, domat ass dat esou ugeholl. An dann elo all déi aner vun Impôt foncier, ween ass do dermat d'accord? Wien ass dergéint? Wien enthält sech? Fir de Rescht ass et also Unanimitéit. Voilà, da komme mer bei den Impôt commercial communal. Här Mosar, Dir hutt also hei, lauschteren d'Leit Iech nach no, d'Majoritéit op alle Fall. Da komme mer bei den Impôt commercial communal. Wéi gesot, mir hunn och Traditioun gären. Mir bleiwen also, mir proposéieren, mir proposéieren, bei dem Taux ze bleiwe vun 225. Sinn dozou Wuertmeldungen? Neen, ah dach. Wa mer vu Traditioune schwätzen, jo, mir wäerte géint deen exzessiv, exzessiv déiwen Taux stëmmen, wéi all Joers. Et gëtt ëmmer gesot, et gëtt ëmmer argumentéiert, datt mer solle kompetitiv sinn. Mir sinn der Meenung, datt ee misst eng aner Démarche Ënnerhuelen. D'Stad Lëtzebuerg huet ee vun den niddregsten, wann net deen niddregsten Taux an der Stad. Fir, a mir sinn der Meenung, datt dat och problematesch ass, wat d'Lenkung ugeet vun der Unzéiung, wat d'Unzéiung ugeet vu Betriber. Mir sinn der Meenung, datt ee misst dee Wee ënnerhuelen, dee scho viru Jore gemaach ginn ass ënnert verschiddene Gemengen aus dem Minett, déi amplaz vu Konkurrenz an Développement vers le bas versicht hunn zesummenzeschaffen an e gemeinsamen, a sech op e gemeinsame méi héijen Taux festzeleeën. Dat wier eng Démarche, déi mir och kéinten ënnerhuele mat de Gemenge ronderëm, am Kanton Lëtzebuerg zum Beispill, wou ee kéint versichen, e méi héijen Taux anzeféieren. Dat ass och an engem Kontext, wou mer awer och gesinn, datt op allen Niveauen d'Betribssteieren erofgesat ginn a wou souwuel de Stat engersäits wäert Recettë verléieren an datt mer beim leschte Budget och gesinn hunn, datt et an der Stad och net méi onbedéngt esou roseg kéint ausgesinn. Dat heescht, et ass schonn och eng finanzpolitesch Mesure, wat d'Recetten ugeet. Mir sinn der Meenung, datt et eiser Gemeng a wa méiglech vläicht och deenen anere Gemenge ronderëm giff gutt doen, wann ee kooperativ giff virgoen an den Taux eropsetzen. Ech soen Iech Merci. Merci, Här Addou. Villmools Merci och fir d'Traditioun dat net ze briechen. Also ech kann dat do net am Raum stoe loossen, beim beschte Wëllen net. An ech muss mengem ganz éierewäerte Kolleeg, dem Här Mosar, awer e bëssen och hei Schützenhëllef ginn, fir fir kloerzestellen, datt mer, hei geet et net drëm, Konkurrenz ze sinn mat enger, mat enger Gemeng am Süden oder mat enger Gemeng am, am Norden oder am Osten. Hei geet et drëm, d'Konkurrenz, ons Konkurrenz, ons national Konkurrenz ze spille mat all deenen anere Finanzplazen an a Service Déngschtleeschtungszentren an Europa, wou effektiv déi Betriber, déi hei géife fortgoen, géifen higoen, wa mir wa mir den Zënssaz an d'Lut setzen, well wéi den Här Mosar et all Joer mir hei an an der Finanzkommissioun erkläert a wou mir och ëmmer erëm d'accord sinn, ass, datt deen hei, deen Zënssaz, dee mir hei an der Stad applizéieren, dee gëtt vun de Firmae benotzt, fir den nationalen Zënssaz, deen eng, eng, eng Firma op hirem Gewënn muss, Steier, Steiersaz ze rechnen, deen eng, eng Firma op hirem Gewënn misst bezuelen. An dat ass dat, wou et ëm d'Wettbewerbsfäegkeet vum ganze Land geet. Dofir, wa mir hei interessant sinn, ass dat interessant fir all d'Gemengen am Ganzen, fir all d'Recetten am ganze Land. An dowéinst ass et wichteg, datt mer dat, datt mer konkurrenzfäeg bleiwen an effektiv en attraktive Steiersaz hei am ECC bäibehalen. An dofir ënnerstëtze mer selbstverständlech déi Propositioun, déi vum Schäfferot kënnt. Villmools Merci. Villmools Merci, Här Mosar. Jo, wéi All Joers brauch ech och net méi vill ze soen, wann de Kolleg Claude Radoux fäerdeg ass. Just, ech sinn awer eigentlech ganz frou, well wéi ech als Finanzschäffen ugefaangen hunn, waren ëmmer verschidden Oppositionsparteien hei dergéint. Elo stellen ech fest, datt ech se alleguerten iwwerzeegt hunn, bis op den Här Werner, dat ass der letzte Mohikaner. Ech ginn och d'Hoffnung net op, datt ech dat vläicht och nach eng Kéier an den nächste Jore fäerdeg bréngen. Et gëtt awer ganz schwéier, wann ech mer den Här Werner esou ukucken. Ech wollt just och nach eng Kéier dozou soen, an den Här Addou huet méi wéi Recht, datt et hei net nëmmen ëm d'Stad Lëtzebuerg geet, mä datt mer hei eng national Responsabilitéit hunn, well et déi Taux d'affichage gëtt. An eleng duerch de Fait, datt mir den Hiewesaz niddereg halen, féiert dat derzou, datt och am internationalen Ëmfeld mer dann quasiment ëm ee Prozent besser stinn, wéi wann dat net de Fall wier. Ech wëll och dem Här Werner awer eppes soen, an en huet eigentlech selwer gesot, Am Moment geet d'Tendenz an all Land dohinner, fir d'Steiere fir d'Betriber erofzesetzen. D'ailleurs hunn ech dat och an der Finanzkommissioun gesot, dat ass net oninteressant. Ech hunn do e Ranking zitéiert um Niveau vun der OECD, wat seet, datt mir mat eisem globale Steiersaz, wat d'Kierperschaftssteier ubetrëfft a wou dësen Deel vun der Gewerbesteier jo mat erafléisst, am Moment eis am Spëtzepeloton, mir sinn do ënnert deenen 10 Länner, déi deen héchste Steiersaz nach hunn. Dat muss ee sech bewosst sinn. Fir all déi Leit, déi mengen, hei zu Lëtzebuerg bräicht een net vill Steieren ze bezuelen, dat ass falsch. An dofir kënnt et och fir dëse Schäfferot an dës Majoritéit net a Fro, datt mer dorunner eppes änneren, well fir eis, léif Kolleeginnen a Kolleegen, ass d'Kompetitivitéit vun dësem Land, vun dëser Wirtschaft an och vun dëser Stad vu gréisster Wichtegkeet. Merci. Merci. Dat war déi richteg Konklusioun an ech stellen dofir déi Propositioun zum Vott. Wien ass derfir? Wien ass dergéint? Wien enthält sech? Nee, nee, hei, 't ass awer, jo, l'impôt commercial. Hei, da komme mer nach eng Kéier a Rou. Wien ass mat der Propositioun, déi de Schäfferot virgeluecht huet, d'accord? Wien ass d'accord? Wien ass dergéint? Wien enthält sech? Merci. Sout, dann hätte mer dee Punkt 11 ofgeschloss an da kéime mer op de Punkt 10 zréck. An ech soen Iech Merci fir déi, fir dat Versteesdemech an ech soe besonnesch och dem Direkter an, komm mer soen elo dem Här Meyers an dem Här Bausch Merci, datt si och nach sech Zäit geholl hu fir bei hei ze bleiwen. Sou, mir komme bei d'Organisatioun, also déi provisoresch, déi provisoresch Organisation scolaire fir de, fir de Conservatoire. Ech muss soen, Wann ee sech dat hei ukuckt, dat sinn d'Bich, dat sinn d'Blieder, déi d'Organisatioun duerstellen. Dat maache mir net, well mir dat gutt, well mir dat flott an iwwersiichtlech an transparent fannen, mee dann ass dat, well dat esou virgeschriwwe gëtt. Ech hoffen, datt an den nächste Joren dat iergendwéi awer e Wee fonnt gëtt, fir dat e bësse méi iwwersiichtlech ze maachen. Ech wäert versichen, an nëmme e puer Zifferen, well mir hate jo awer, mir hu jo awer ëmmer gären, mer wësse jo awer gären dee Conservatoire, wat en duerstellt, datt bis elo ass en hei ëmmer an den héchsten Téin gelueft ginn, säi Succès, an deen ass och, an deen ass och reell. Wann ech, ech ginn Iech nëmme e puer Zuelen, den, dëst Joer hu mer, ass de Bilan provisoire, esou wéi den Här Meyers et jo an der Commission culturelle, déi dat hei aviséiert huet, gesot huet, dat hei ass de Bilan provisoire elo vun den Aschreiwungen, an déi ass op de sechste Juli elo finalis, also net finaliséiert, mee ofgeschloss. Déi Zuele sinn hei bis de sechste Juli. Do si 7.000 Demanden, 5.555 Élèven, déi sech préinscrits schonn hunn, 4.266 Élèven, déi definitiv ageschriwwe sënn an 1.480 Kandidaten, déi nach den Test d'admission musse maachen. Mee einfach déi Zuelen, versicht Iech déi, do gesäit een, wéi eng enorm Aarbecht hei ass. An dat Ganzt gëtt nach méi, gëtt nach méi enorm, wann ee weess, datt dat 204.720 Heures de cours pro Jor, 204.720 Heures de cours, an dat ass während der enger Woch 3.412 Heures hebdomadaires. Dat ass eng Augmentatioun, elo mol am Provisoire, vun 3,84 Prozent. Dat Ganzt gëtt geréiert a gemaach vu 65 Professeuren, déi Fonctionnaires sinn, vun 154 Enseignanten, déi Chargés de cours sinn, an an do derbei hu se, kënnen se awer och nach op 48 Agents administratifs et techniques zréckgräifen. Et sinn eng Rei, 5 Départs à la retraite, et sinn awer och 3 Chargéen, déi hir Examen elo gepackt hunn, déi kënnen also Fonctionnaire ginn. Et sinn nach 12 Recrutementer, déi ausstinn fir Enseignanten. Mir hunn also, mir hunn hei eng E riseg, en, ee vun deene gréissten, also dee gréisste Kulturbetrib, dee mir hei, net nëmmen an der Stad, mee ee vun deene gréissten, dee gréissten aus dem Land. A mir hunn jo an deene leschte Wochen a Méint vill driwwer geschwat. Mir hunn en neie Règlement organique ugeholl an der leschter Sitzung vum Gemengerot. Mir hunn en Direkter genannt op den éischte September. Mir hunn elo de Mëtten en neien Directeur adjoint genannt. Mir wäerten och, de Schäfferot huet op alle Fall wëlles, déi Commission d'accompagnement bis eben elo den éischte September, wou déi nei Equipe also ufänkt, och ze nennen. A mir ginn also op, mir kucken an d'Zukunft mat ganz vill Zouversiicht, well dat do ass ee vun eisen, wéi soll ech soen, vun eise Bijouen, vun eisem kulturelle Liewen. Voilà, dat war elo mol fir déi grouss Zich. Den, an d'Commission culturelle huet jo doriwwer geschwat mat dem Direkter a si waren all, si ware favorabel. Dräi Memberen hu sech enthal. Voilà, ech stellen also dat zur Diskussioun. Wee wëllt dozou schwätzen? D'Madame Camarda, jo. An d'Madame Branca, jo. Madame Camarda, jo. Villmools Merci fir d'Wuert. Also Dir hutt schonn alles gesot an ech soen Iech et och Merci, well et hätt keen dat besser kinnte soe wéi Dir selwer. Merci mat alle genaue Chifferen an och, voilà. Et ass eebe schued, dass mer ëmmer déi Organisation scolaire, dass et éischter méi ëm d'Chiffere geet an ëm d'Stonnen wéi ëm déi kulturell Aarbecht. Mee et ass awer eppes, wat eeben dozou gehéiert an et ass ëmmer schéin, also dass den Edumus, dass de Logiciel Edumus einfach eng ganz Saach eben ass vun deem ganze Organisation provisoire. Mee mir gesinn, dass de Conservatoire ëmmer méi schnell hannendru kënnt, dass se de Spagat tëschent deene verschiddene Saachen ëmmer besser maachen. Si ginn ëmmer méi flexibel an d'Informatiounen, déi kritt jiddwereen, deen, deen, dee se braucht. Et ass en Dokument, wat, wat sech ajustéiere wäert bis zum Schluss, bis mer déi genau Informatiounen hunn, an et ass ëmmer ganz spannend. Wat awer par contre am spannendsten ass, ass wann mer et erkläert kréie vun engem Direkter, deen dat mat Passioun a Leidenschaft mécht an och hannert Ziffere ka Saache setzen, wou ee gesäit, wéi wichteg et ass, dass mer dodranner virukommen an dass dat Investissement do ass fir eis Schüler. An jo, de Conservatoire ass ee vun deene wichtegsten Haiser hei an eisem Land. Jo, de Conservatoire mécht vill Dieren op an da muss mer eben duerch esou Saache goen. An ech fannen et ganz wichteg, dass eben dee Schratt ëmmer méi kleng gëtt an dass déi Choregraphie villäicht iergendwann nach méi schnell gemaach gëtt. Dofir ass et ëmmer nach gutt ze wëssen, dass awer esou vill Manifestatioune gemaach gi wéi 850 Manifestatiounen, déi de Conservatoire mécht, dass un engem Conseil artistique geschafft gëtt, dass un engem Conseil pédagogique geschafft gëtt, dass eng Commission d'accompagnement dobäi ass, dass en, dass mir freeën eis op wat den d'Chefs de sectionen eis ze zielen hunn am September, fir hinne kënnen Ouer ze ginn an hinne kënne weiderzehëllefen an ze wëssen, dass dass mer einfach do och eng en Engagement hunn vun engem Personal, wat einfach do ass fir seng Schüler an och do ass fir déi richteg Konscht weiderzeginn. An dat ass, de Conservatoire ass dofir, voilà, dat ass d'Häerz vun der Konscht an dat ass den Ufank vum Liewen zum Kënschtler. Dofir freeën ech mech och dann ze gesinn, dass d'École de quartier, dass mer ëmmer erëm schéin Léisunge fannen an dass en Engagement do ass, dass e Projet mat de Schoule geschéie mam Fondamental. Dat ass immens wichteg. Mir mussen all eisen 170 Nationalitéiten, déi hei sinn, vun deene Sproochen, déi do sinn, mir mussen deene Kanner zesummebréngen. Jo, mär wëssen, et ass eng longue liste d'attente. Mee mat Patienz fanne mer bestëmmt och nach iergendwat fir aner Léisungen. An ech gleewen drun, et ginn nëmme Léisungen zu eise Problemer a mir schaffen drun. Mir hu genau déi richteg Leit, déi do sëtzen, fir sech z'engagéiere fir déi Schüler. An dann hu mer vläicht eng lescht Nott vun eisem Directeur, mee déi aner Nott vum Directeur, déi dann d'nächst Joer wäert dobäikommen, déi wäert bestëmmt grad esou gutt sinn. An ech freeë mech op d'Zesummenaarbecht als Presidentin vun der Coordination culturelle. Merci. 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 Madame Branca. Merci beaucoup pour la parole, Madame la bourgmestre. Nous accueillons favorablement cette organisation scolaire provisoire, mais nous souhaitons profiter de ce débat pour nous projeter vers l'avenir. Cette année marque un tournement important avec la réforme nationale de l'enseignement musical. Celle-ci vise à rendre l'apprentissage plus concret, plus pratique et davantage centré sur le plaisir de jouer que sur une approche parfois trop théorique. Nous pensons que cette évolution va dans, dans la bonne direction et nous espérons qu'elle permettra également de réduire le décrochage des élèves. Mais une réforme pédagogique ne peut produire pleinement ses effets que si elle, les conditions qui s'entourent évoluent aussi dans le même sens. Cette réforme intervient également dans un contexte où le paysage de l'enseignement musical évolue. La fermeture définitive de l'école de musique Caven soulève naturellement plusieurs questions. Le conservatoire de la ville a-t-il déjà constaté une augmentation des demandes d'inscription ou des listes d'attente à la suite de cette fermeture Dispose-t-il aujourd'hui des capacités d'accueil nécessaires, tant en termes de ressources humaines que d'infrastructures, pour absorber cette éventuelle, éventuelle augmentation de la demande Et si tel n'est pas le cas, la ville envisage-t-elle déjà d'anticiper cette évolution Au-delà de cette question de capacité d'accueil, nous aimerions revenir sur un sujet qui nous tient particulièrement à cœur, l'accès à la culture. Le conservatoire est une institution d'excellence, mais l'excellence ne doit jamais devenir synonyme d'entre-soi. Existe-t-il une stratégie permettant d'aller davantage vers les enfants qui ne s'inscrivent pas spontanément en enseignement artistique Comment renforcer encore la mixité, mixité sociale afin que tous les enfants de la ville puissent réellement se sentir concernés par cette offre culturelle Nous savons que la gratuité constitue déjà un levier important. Mais l'accès dépend également de l'information, de l'accompagnement des familles, des partenariats avec les écoles et la proximité. Cette réforme représente aussi une belle occasion de refléter davantage la diversité culturelle de notre ville. Le conservatoire joue un rôle essentiel dans la transmission du patrimoine musical classique qui constitue une richesse précieuse, mais il peut également être un lieu de rencontre entre les différentes cultures qui composent le Luxembourg. Nous aimerions donc savoir si cette réforme ouvre la voie à une plus grande diversité des répertoires enseignés et comment le conservatoire entend valoriser davantage les musiques du monde, les traditions musicales des nombreuses communautés présentes à Luxembourg ainsi que les musiques actuelles. Pour des grains, la culture est un formidable vecteur de vivre ensemble. Valoriser cette diversité ne signifie pas remettre en question l'enseignement classique. Cela signifie l'enrichir, refléter la richesse de notre société et permettre davantage des jeunes de se, de se reconnaître dans l'offre du conservatoire. L'accès à la culture passe également par des conditions d'apprentissage de qualité. Le conservatoire ne se résume pas à un bâtiment principal de mer. Une partie importante de l'enseignement est dispensée dans les, dans les écoles du quartier. Avec les épisodes de chaleur qui nous, qui nous connaissons désormais, chaque été, plusieurs enseignants nous ont signalé que certaines salles deviennent extrêmement difficiles à utiliser, notamment à Bonnevoie, où cette problématique semble exister depuis plusieurs années. La ville dispose-t-elle aujourd'hui d'un état de lieu des bâtiments utilisés pour l'enseignement musical Existe-t-il un programme d'amélioration énergétique pardon, ou de rénovation permettant d'assurer des conditions d'apprentissage adaptées aux élèves comme aux enseignants À l'heure où nous parlons l'adaptation climatique, il est essentiel que nos infrastructures culturelles suivent elles aussi cette évolution. Enfin, nous souhaitons saluer la réflexion engagée concernant l'évolution de l'organisation scolaire. Lors de la réunion de la commission de culture, la direction a présenté sa volonté de faire évoluer ce document afin qu'il soit plus riche, plus lisible et plus, et plus informatif, en donnant une vision plus, plus concrète de la ville du conservatoire. Nous soutenons pleinement cette démarche. Une organisation scolaire ne devrait pas uniquement répondre à une obligation administrative. Elle peut également devenir un véritable outil de transparence, de gouvernance et de pilotage, permettant aux élus comme aux citoyens de mieux comprendre l'évolution du conservatoire. Nous souhaitons également rappeler que les règlements organiques n'est qu'une première étape. Son succès dépendra désormais de la qualité de sa mise en œuvre, de l'élaboration du futur règlement d'ordre intérieur et de la participation effective de l'ensemble des acteurs concernés. Il est, il est essentiel que la conférence du personnel, le conseil pédagogique, le conseil artistique, la commission d'accompagnement, ainsi que les représentants des élèves et des parents soient pleinement associés à ce travail, conformément, conformément aux engagements qu'il avait été pris. Nous aimerions également connaître le calendrier prévu pour la mise en place effective de la commission d'accompagnement, qui constituera un élément important de cette nouvelle gouvernance. Enfin, nous souhaiterons formuler une suggestion pour les prochaines organisations scolaires définitives. Celle-ci comporte déjà des commentaires de la direction et des responsables des collèges du quartier qui apportent un, un éclairage précieux, précieux sur la vie du conservatoire. Il serait intéressant d'aller encore un peu plus loin et d'y intégrer également lorsque lorsque les nouvelles instances seront pleinement opérationnelles. Les réflexions du conseil pédagogique, du conseil artistique et les cas échéants de la commission d'accompagnement. Ces regards complémentaires permettraient d'ouvrir une vision encore plus complète des enjeux pédagogiques, artistiques et organisationnels du conservatoire. Il ferait de, de cette organisation scolaire non seulement un document administratif, mais également un véritable outil d'amélioration continue de, de le dialogue et la transparence. Nous espérons que cette modernisation pourra être poursuivie dans les prochaines années. Je vous remercie. Merci. Ech menge mir sinn eis ganz eens iwwert den Zil, wat mer ustriewen. Natierlech Haut musse mer eben, esou wéi et virgeschriwwen ass, déi Organisation scolaire do esou stëmmen. Enfin, mir mussen, Dir maacht wéi Der wëllt, mee wa mer wëllen, datt de Conservatoire sech kann organiséieren, musse mer déi Organisation provisoire esou stëmmen. Dir hutt gesinn, do sinn dës Kéier, mir hunn dës Kéier och all d'Déchargen derbei. Dat war jo eng Diskussioun um Ufank vum Joer. Déi sinn allegueren opgezielt, déi sinn ausgeschriwwen ginn, do kënnen d'Leit sech mellen, da gi se geholl. Mee gewëss ass de Conservatoire vill méi wéi déi, wéi déi do Schoulorganisatioun, déi effektiv op relativ eben administrative Kontext ass, mat Zuelen a Stonnen, well Dir wësst jo, datt, datt mir elo, mir, Gemeng Lëtzebuerg an all déi aner Gemengen natierlech och, déi e Conservatoire hunn, mir ginn, déi kréien d'Hëllef vum Ministère op d'Minutten, déi gehale ginn. Op d'Minutte! An dofir muss dat esou, esou prezis administrativ opgestallt ginn. A wann do Coursen net gehale ginn, jo da ginn och dofir, kënnt och dofir keng Hëllef. Mee ech si mat Iech allegueren d'accord, also mat deenen, Madame Camarda, Madame Branca, de Conservatoire ass vill méi wéi déi do. Do ass esou vill méi hannendrun, wéi dat do, wat mer ebe lo haut virleien hunn, fir, fir ofzestëmmen. Et ass alles dat, wat Dir och gesot huet, ech mengen, fir d'Leit zesummenzebréngen, fir esou ville Kanner wéi méiglech d'Geleeënheet ze ginn, sech ze interesséieren. An ech mengen, do ginn et scho ganz konkret, do ginn et scho ganz konkret Projeten ebe vun der neier, wéi soll ech dat elo soen, Opstellung vun dem Conservatoire, vun der Direktioun, fir besonnesch eben och an de Schoulen, an den Écoles fondamentalen, an eise Primärschoulen eben do ze versichen, op eng méi breet Aart a Weis d'Kanner ze interesséieren, se bäizebréngen. Well wann een eppes net kennt, jo, dat wat een net kennt, kann een och net gären hunn. Dat ass a ville Saachen esou. Nëmmen dat wat ee kennt, kann een och entweder gär oder net gär hunn, mee dat wat een net kennt, bon, do, do kënnt een net, Do kann ee sech dann net ausschwätzen. Déi Projeten, déi leien, déi leie vir an déi, do wäert ganz vill investéiert ginn, grad awer och, an et ass eben déi, net déi Zwiesp, et ass net d'Zwiespaltegkeet, mee et sinn, engersäits ass et dat breet sech opstelle fir ville Kanner a fir ville Jugendlecher eben den Zougang zu der Kultur esou agreabel an esou attraktiv wéi méiglech ze maachen. An da geet et awer och drëm, an dat ass nun eemol awer och den, ee vun den Ziler an den Défië vum Conservatoire, fir wierklech awer d'Excellence ze förderen. An et ass nun eemol esou, wéi, wéi mer wëssen, et ginn der, ginn nun, a Gott sei Dank, an dat mécht jo eeben och dee super Succès an, an d'Renommée vun eisem Conservatoire, datt mir, datt mir, datt si Schüler also opgezunn hunn, déi wierklech zu den, zu exzellenten an op ganz héijem Niveau eben hiren, hir Passioun kënnen maachen. An déi Young Talents, wat et ginn ass, déi gëtt et och weider. Dat ass ee vun deene ganz wichtege Punkten. Dat heescht, souwuel breet opmaachen, wéi awer och déi, déi wierklech, déi, déi wierklech talentéiert sinn, an net nëmmen talentéiert, och nach wëllen dat maachen, fir deenen och d'Geleeënheet ze ginn, sech weider ze, sech nach kënne weider ze entwéckelen an ze weisen. An dat hu mer souguer jo och gesinn e Samsdeg, wou souguer selwer jonk Schüler, déi awer mat konnte spillen, déi gesot hunn, Fir esou eppes fir ons ze erliewen, fir vrun esou dausende Leit kënnen ze spillen, jo dat ass ganz selten an dat ass awer dat, wat een och brauch, fir selwer sech och nach kënnen weider ze entwéckelen. Dat ass eng grouss Erausfuerderung fir de Conservatoire, well Wéi mer elo déi Entretienen, kann ech Iech dat dann, et soll een zwar net aus der Schoul schwätzen, mee ech hunn dat esou eng gutt Duerstellung fonnt vun deenen, mat deene mer eben déi Gespréicher haten, du sot eng vun de Kandidatinnen, sot, Jo, wësst Der, well si hu jo ze vill, si hu, also net ze vill, mee et sinn eben Wartelëschten An dann besonnesch am Ufank, mee dann sprangen der awer och bis November, bis Dezember schonn eng ganz Rei nees of, well well si et net wollten oder esou, oder well se forcéiert gi sënn. An dat bréngt et jo och net, well dat, dann huele se anere Leit d'Plazen an do musse Weeër fonnt ginn, fir dat éischter erauszefannen. Dofir déi, dat si keng Examen d'admission, mee et ass einfach e bësse fir ze kucken, wat d'Läit déi mengen oder net. Well do huet déi eng gesot, also mir hu jo Schüler, Dir hutt déi, déi richteg talentéiert sënn an déi och nach fläisseg sënn, dat heescht, déi wierklech hiren Talent wëllen ausliewen. Dat ass natierlech den, dat ass den Dram. Dann hutt Der déi, déi talentéiert sënn an awer net esou fläisseg sënn. Do sot se, mat deene kann een, dat ass awer och nach, dat ass awer och nach, Do ass awer och nach gutt schaffen oder do ass och nach schaffen. An dann hutt Der déi, déi net wierklech talentéiert sinn, mee déi awer ganz fläisseg sinn. Jo, mat deenen ass op alle Fall och nach weider ze schaffen. An dann hutt Der déi, déi weder talentéiert sinn nach fläisseg. Do musse mer fäerdegbréngen, iergendwéi do. Dat ass elo op eng spilleresch Aart a Weis, mee den Dilemna, den Dilemna, mengen ech, vun all Proff, well dat ass net nëmme wouer am Conservatoire, dat ass och wouer, dat ass och wouer an der, an der Schoul esou. Dofir, ech kann nëmme soen, si hunn onst voll Vertrauen, si hunn eng super Aarbecht gemaach an ech soen hinne wierklech Merci a kucken, datt mer all déi, déi Wënsch, déi mer hunn, fir dohinner a fir et nach besser ze maachen, datt mer, datt mer dat och nach wäerte fäerdegbréngen. Sou, dorophin géing ech dann déi provisoresch, provisoresch Schoulorganisatioun vum Conservatoire zum Vott stellen. Wien ass derfir? Wien ass dergéint? Wien enthält sech? Domat ass déi esou ugeholl an bonne chance. Sou, mir haten am Fong gesot, jo, mir haten, mir géingen um hallwer 7 ophalen, mee ech mengen, Mat e ganz bësse gudde Wëlle packe mer elo awer nach de, packe mer awer elo nach de Rescht. Da brauche mer net den nächste Méindeg zréckzekommen. Solle mer probéieren? Komm. Nummer 12, Adaptatioun vum Reglement vun de Subsides d'études fir Studenten, déi op postprimaire Etüde maache ginn. Wee wëllt dozou d'Fro stellen? Madame Müller? Jo, Madame Brömmel. Jo, sot et, jo. Merci, Madame Buergermeeschter, fir d'Wuert. Wéi mer an der Sozialkommissioun erkläert kritt hunn, riicht dëse Subsid sech u Famillje mat niddregem Akommes, woubäi déi Dossieren, déi erakommen, vun enger Commission technique begutachtet ginn. De Punktwäert vun aktuell 3,25 gëtt op 4,25 gehuewen, an dat elo no 10 Joer, wou keng Hausse wor. Mir als Stater LSAP begréissen dës Hausse ganz kloer, mee géifen awer och ze bedenke ginn, grad ewéi aner Memberen aus der Sozialkommissioun, dass dëse Punktwäert soll un den Index gebonne ginn, wat de klammende Liewenskäschte méi gerecht géif ginn. Des Weidere si mer vu jonke Leit doropper opmierksam gemaach ginn, datt ville vun hinnen dës Hëllef net bekannt ass oder datt si zoufälleg dorobber stoussen. Wär et hei net méiglech, eng breet ugeluechte Campagne ze starten, villäicht duerch extra Publikatiounen, esou datt e breede Public dës wäertvoll Info kritt oder datt Schüler a Studente villäicht direkt ugeschriwwe géife ginn, unhand vun deenen Donnéeën, déi mir als Gemeng hunn. Ech soen Iech Merci. Merci och, Madamm Brömmel. Jo, merci. Mir wäerten dës Subsidenännerung, d'Reglementsännerung och matstëmmen. Et ass e Fait, datt mer awer fir Familljen, déi manner Akommens hunn, mat dësem Subsid eng Hëllef bidden, fir, jo, déi, déi, wéi soll ech soen, déi awer natierlech nach relativ modest ass, well mir kruten an der Kommissioun schonn erkläert, datt de Montant sou maximal bei 2.000 Euro géing leien, also dat ass och nach net d'Welt. Mee ech fannen et awer schonn interessant ze wëssen, datt mer bal 2.500 Demanden hunn an der bal 2.200 zréckbehalen hunn. Dat heescht, Et ass net, datt de Subsid komplett onbekannt ass. Mee ech deelen awer honnertprozenteg, wat meng Virgängerin gesot huet, pardon, meng Virriednerin gesot huet, merci villmools, du lauschters no, datt mer dee Subsid nach sollte méi bekannt maachen. Am Abléck steet en dann just op eiser Internetsäit. Mee mär hunn fir aner Aktivitéiten, déi mer hei an der Stad maachen, déi sech u Jonker riichten, notze mer och d'sozial Medien. Dat géing ech mer hei och wënschen. Mer kéinten eng, mer kéinten an all Jugendhaus, an all Schoul Affichen ophänke mat engem QR-Code, well dat, wat mer nämlech elo net esou genee hunn, dat ass ze wëssen, Wivill Ménagë mat klenger, mat klengem Akommens, wat ass de Prozentsaz dovunner, déi hei och wierklech e Subsid ufroen? Dat wier och bëssi nach eng aner Demande, déi ech, déi ech hätt, datt mer awer déi, eng, eng, eng besser Analys dovunner kréien, wat den Effekt wierklech dann och ass. Also ech fannen et wichteg, datt mer déi Subsiden hunn, mee mer sollen eems net ze vill Strenz maachen, mer sollen se wierklech dohinner bréngen, wou se um meeschten gebraucht ginn. Voilà, also eis Ënnerstëtzung fir den, fir dësen Reglement. Merci. Jo, merci fir déi zwou ganz gutt Interventiounen. Ech kann lech direkt soen, déi Suergen, déi Dir hutt, huet och de Schäfferot gehat. A wéi mer am Schäfferot heiriwwer geschwat hunn, ware mer eis och alleguer bewosst, datt mer do eigentlech e ganzt flott Instrument hätten, wat awer nach net bekannt genuch wier. An duerfir hu mer och schonn am Schäfferot decidéiert, datt mer dat nach méi no musse bei déi concernéiert Leit bréngen, iwwer all déi Moyenen, déi elo schonn hei vun der Madame Brömmel an och vun Iech ugeschwat gi sinn. Dat heescht, hei ass e gutt Instrument an et seet ee jo ëmmer, Mache Gutes und sprich darüber. Mir musse vläicht nach e bësselche méi hei driwwer schwätzen. Merci. Merci. Mir maachen dat. Ech stellen dat zum Vott. Wien ass derfir? Wien ass dergéint? Wien enthält sech? Unanime. Da komme mer bei d'Octroi de subsides. Sinn dozou Wuertmeldungen? Okay. Ech fänken un. Also, den Här Weidig. Kucken se elo der Rei no. Hei, weist nach eng Kéier, well ech hat elo net gekuckt. Miltgen, Boissante. Rümmel, Branca. Okay. Madame Brömmel. Merci vielmals. Déi, déi an enger Dénge sënn, déi mussen eraus. Ja. Dofir geet ähm, dann, ween ass do raus? Elo den äh, Herr, ah, den Herr Bönner. Ja. Okay. Ja. An du gees och eraus. Gutt. Okay, fuert Ja, weider. merci. Ech wollt just op dee Subsid fir de Féminin pluriel Luxembourg agoen, deen an der Chancëgläichheets an der Egalitéitskommissioun diskutéiert an och quasi unanime aviséiert gouf. Hei geet et ëm e, fannen ech awer, ganz interessanten an och e ganz wichtege Projet, deen heescht Cinq minutes dans ma peau. An dat ass e Projet, deen am nächste Joer am Fréijoer an den Tram Schapp soll kommen. Dat ass e Projet, deen den Harcèlement de rue opgräift. Den Harcèlement de rue ass, denken ech, wierklech eng Realitéit fir quasi 100 Prozent vun de Fraen. Et kritt een nogepaff, et gëtt ee Bemierkunge gemaach zu sengem Ausgesinn oder zu senger Kleedung, bis hin zu sexualiséierten Uspillungen oder Gesten. An dat sinn ebens keng Komplimenter, et huet näischt mat Wäertschätzung ze ze dinn. Et weess een, datt esou Verhale veronséchert. Dat mécht, datt Leit sech, datt Fraen sech onwuel spieren, Plaze meiden, wa se se da meide kënnen, hiert Gezei upassen, nëmme mam Vëlo fueren, bref, si kënnen net dat nämmlecht vum ëffentleche Raum profitéieren wéi d'Männer. Ganz interessant, France Info huet lo Enn Mee nach gemellt, datt mat der Canicule, am Frankräich dann elo, den Harcèlement de rue ëm 30 Prozent geklommen ass. Also et ass keen, kee klengen, Kee klengen Effekt, mee mir hunn ebens fir den Harcèlement de rue kee legalen Kader an dowéinst ass all Sensibiliséierung an all Informatiounsaarbecht wierklech wichteg an dofir ass et och wichteg, datt d'Stad do bäidréit. Mat der Associatioun Féminin Pluriel Luxembourg hu mer eng Associatioun, déi och Member ass am Conseil national des femmes, déi déi Initiativ lo geholl huet an dëse Projet proposéiert. De Projet ass eng Simulatioun vun Harcèlementssituatiounen, dat heescht hautno. A wat ech einfach wichteg fannen, ass, datt mer mat dësem Projet Jonker sensibiliséiere wäerten. Dat heescht, dat entsprécht och enger Rei Krittären, déi mer eis am Gläichstellungsplang ginn. Dat ass e Projet, wou mer aner Acteure mat abannen a wou op ass. och fir aner Veräiner, sou datt mer wierklech, Veräiner oder Gruppen, datt mer eng wierklech eng ganz breet Sensibiliséierung maache kënnen. Ech wëll och hervirhiewen, datt mer hei e Subsid ginn vu 50.000 Euro, awer de Projet wäit méi kascht, an dat muss een der Associatioun dann eems och zegutt halen, datt se kuckt fir dee Projet finanzéiert ze kréien, mat der Ënnerstëtzung vun der Stad Lëtzebuerg, mee awer nach mat aner Bailleurs de fonds. Also mir kënnen nëmmen soen, et ass wichteg, datt mer dat maachen an dësen Subsid och honnertprozenteg matdroen. Merci. Merci. Madame Miltgen, Här Boissante, wee wëllt? Merci villmools fir d'Wuert. Ech hale mech ganz kuerz, well et war nämlech wichteg fir eis, fir eis, fir eis Fraktioun natierlech all déi Subsiden, all déi Associatiounen natierlech ze ënnerstëtzen. Mee e klengt Wuert an e bestëmmt Wuert fir d'Association Féminin Pluriel, wéi elo grad ugeschwat ass. An et ass och wichteg, ech mengen als Mann, dass mir och all Initiativen ënnerstëtzen, well den Harcèlement de rue, dee gëtt selten vun enger Fra zu enger Fra gemaach. Et ass éischter e Mann, deen do, deen do de Coupabel ass do an deem Fall. An et ass wichteg, dass mir all Initiativ fir d'Educatioun, fir d'Erzéiung, och fir och ze verstoen, wat eis Roll ass, och fir dogéint ze kämpfen, wichteg ass. A mir ënnerstëtzen dat ganz gären. An perséinlech als Papp, als Brudder an als Bouf ënnerstëtzen ech dat och natierlech mat groussem Häerzen. Merci villmools. Merci. Här Weidig. Jo, merci. Ech hunn zu dräi Projete wëll ech kuerz schwätzen. Den éischte Projet ass jo dee mam Féminin pluriel. Mee d'Zil vum Projet vu Féminin pluriel ass et jo, d'Belästegungen an der Strooss géint Fraen ze reduzéieren. An duerfir wëll dës asbl 50.000 Euro, dat si vill Suen, vill méi wéi munch aner ASBLen kréien. Also wann dee Projet wierklech géif d'Belästegungen an der Strooss géint Fraen, mee och géint Männer signifikant reduzéieren, da si mir als Stater adr natierlech derfir. Mee ech hunn do wierklech grouss Zweifel. Och wa mir hei iwwer Belästegunge géint Frae schwätzen, da muss ech virun allem emol un déi vulnerabel eeler Fraen denken, déi mir op Braderien gesot hunn, datt se Angscht hunn, owes iwwerhaapt an d'Strooss ze goen, net well se do penibel belästegt ginn, mee well si oder eng Frëndin schonn iwwerfall gi sinn. Ech denken och un eng eeler Fra, déi mech gefrot huet, ob si, ob ech si kinnt heem féiere, wa se da eleng duerch Bouneweg owes wëll goen. Säit Jore froe mir als adr schonn, wien dann déi Täter iwwerhaapt sënn a wat konkret gemaach gëtt, ob dat elo eng Belästegung ass oder halt en Iwwerfall. A mir kréien do ni halt sou kloer Äntwerte. Mee si mir awer bal quasi sécher, datt kee vun deenen Täter bei deem Projet matmaache wäert. Ech garantéieren Iech och, datt all déi Männer, déi bei deem Projet matmaachen, net déi sinn, déi Frae belästegen oder iwwerfalen. Dat géif mech wierklech extrem wonneren. Duerfir froe mir eis, Mengt de Féminin pluriel, mengt de Schäfferot wierklech, datt se domatter eppes un der Situatioun an och besonnesch déi vulnerabel eeler Fraen kann änneren. Wären déi 50.000 Euro net besser investéiert an e Sécherheetsdéngscht oder eventuell souguer 50.000 der Vie naissante ginn, déi jonk Fraen hëllefen, dass hir e Kand hale kënnen? Wann. Mee Här Weidig schwätzt zu dem Projet. Dir hutt gesot, Dir hätt dräi Projeten, da schwätzt dozou, wann ech gleef. Jo, do gesäit een Iech, déi, déi am haartste fir Diversitéit a Meenungsfräiheet brëllen, dat sinn déi, déi am meeschte probéieren, een aus dem Konzept ze bréngen. An zemools mech als eng Persoun mat engem Sproochhandicap, Maacht der hei d'Taktik, dat der probéiert, mech halt aus dem Kontext erauszebrannen? Dir wësst genau, ech wëll gären elo schwätzen. Dat ass elo mäi Raum, okay? An dat ass elo mäi Raum, ech ka elo schwätzen. An et ass net un Iech, fir ze schwätzen, jo, gell? Wann Dir aner Leit usprécht, well halen, dann haalt Iech och drun un Är. Dat fänkt un, mech awer och ze nerven, datt wierklech bemol Leit. engem anere wëlle verbidden ze schwätzen, quitte datt en eppes seet, wat ee wierklech net esou gesäit a wat een net dermat d'accord ass, mee e muss awer nach d'Recht hunn, kënnen ze schwätzen. An en huet, wann ech alles kucken, wéi vill haut de Mëtten hei geschwat ginn ass, da wannechgelift déi Nerven awer och, fir nozelauschteren. Wierklech, dat ass awer de Minimum vu Respekt, deen een allgemeng kann hunn, wierklech. Kommt, dat ass ëmmer deen nämmlechte Szenario an deen, wierklech, deen éiert Iech net, ech soen Iech et. Awer, Här Weidig, schwätzt zu dem Projet, wannechgelift. An Dir hutt, mir hunn iwwer deen een elo wierklech vill Ech gehéiert. schwätzen zum Projet, esou wéi ech gesinn, datt et wichteg ass, och wann aner Leit aner Meenung dozou hunn. Jo, an ech wëll domatter soen, datt wa mer wierklech eppes géint Beläschtungen an der Strooss wëlle man, da musse mer systematesch op d'Täter kucken. Wie sënn da genau déi Täter? An ech soen Iech, dat wat mer brauchen, ass virun allem eng méi strikt Asylpolitik, déi onkontrolléiert Migratioun mat Mëssbrauch vun Asylrecht ënnerbënnt an och ofgeleenten Asylbewerber konsequent a séier ofweist. An dat Zweet ass, dat sënn dat se vill vun deenen, dat sënn déi Täter. An dat Zweet ass, mir musse konsequent géint Stroftäter ouni Residenzrecht virgoen. Déi mussen halt séier viru Geriicht kommen a verurteelt ginn. A wa mir dat fäerdeg bréngen, da wäert och d'Zuel vun de Belästegungen an den Iwwerfäll géint Fraen wéi och géint Männer erofgoen. An duerfir wäerte mir dergéint stëmmen. Den zweeten ass, datt de Forum Let's Talk Gender Equality, déi ënnerstëtzen natierlech de Luxembourg Ladies Tennis Masters, awer dat mer awer net ënnerstëtze kënnen, ass dee Forum, deen ass eisens Erachtens do eng politesch Veranstaltung. A mir froen eis och, firwat datt een dann duerfir 10.000 Euro braucht, fir einfach eng Table ronde ze maachen, wou da Leit hir Meenung soen. Duerfir brauch ee keng 10.000 Euro. Do froe mer eis och, Wie kritt déi 10.000 Euro? A mir wäerten och géint dee stëmmen. An den drëtten, dat ass dee Projet vun eise Kollege vun der ASTI, et geet ëm de Concours de la meilleure chanson en langue française pour les jeunes au Luxembourg. Mir sinn natierlech dergéint, datt d'ASTI hei net net an de Multilingualismus anhält, mee komescherweis wëll se nëmmen eppes en langue française maachen. Si ass och systematesch, mécht se nëmme Saachen op Franséisch a mir fannen dat keng gutt Idee. Wa si elo e Concours gemaach hätten op Franséisch, Lëtzebuergesch, Däitsch, Portugisesch, da géife mer dat och matstëmmen. Mee leider diskriminéieren se se géint all déi aner Sproochen an duerfir wäerte mer dat net matstëmmen. Merci. Ech mengen, hei eriwweregt sech all Kommentar. Dir wësst, datt mer, mir hunn oft hei schonn iwwert d'Situatioun, a mer wäerten dat nach oft kréien, nach oft wäerte maachen, besonnesch elo am Hierscht, wou mer iwwert d'Sécherheetssituatioun hei um Gebitt vun der Stad schwätzen. Dat ass eng Diskussioun fir sech, dat huet hei mat dësem guer näischt ze dinn. Mee jiddwereen ass awer Gott sei Dank an dëser Gesellschaft nach fräi, eppes gutt ze fannen oder net. Ech stellen elo, ausser, ah pardon, pardon, entschëllegt, ech, jo, entschëllegt, Madame Branca. Ech hat Iech opgeschriwwen, ech hat elo, jo, ech war elo, Dir hutt mech elo och mat. Merci. Nous les Verts, nous voterons naturellement en faveur de ce point. Ces subsides constituent un investissement dans ce qui fait véritablement la richesse de notre ville. Les personnes qui s'engagent bénévolement Des milliers de bénévoles consacrent chaque semaine de leur temps pour proposer des activités aux enfants, aux jeunes et aux adultes. Cela mérite notre reconnaissance, mais aussi notre soutien financier. Le travail en faveur de la jeunesse est particulièrement important. Grâce à notre règlement sur les subsides, Nous créons des, des incitations pour que les associations s'investissent davantage auprès des enfants et des jeunes. C'est une bonne décision, car c'est précisément là qu'ils se construisent la cohésion sociale, le sens de responsabilité et l'engagement citoyen. Les associations sportives jouent également un rôle central. Nous parlons régulièrement du problème du surpoids et du manque d'activité physique chez les enfants et les jeunes. Les clubs sportifs contribuent à ce, à ce que les jeunes pratiquent une activité physique de manière régulière favorisant leur santé et transmettant les valeurs telles que l'esprit d'équipe, le fair play et la discipline. Il est donc tout à fait justifié que nous, que nous les soutenons de manière conséquente. Je voudrais toutefois souligner un autre aspect qui devient, qui devient de plus en plus important dans la vie du Luxembourg, la mixité sociale. Aujourd'hui, près de la moitié des enfants ne fréquentent plus une école publique. Cela signifie que l'école est de moins en moins le lieu où les enfants issus de différents quartiers et des différents milieux sociaux se rencontrent. Les associations deviennent donc d'autant plus importantes, ce qui soit ce que ce soit les clubs sportifs, les guides et scouts, les sociétés de musique ou d'autres associations. Elles ressemblent les enfants au-delà des quartiers et des écoles. C'est là que se créent des amitiés, une meilleure compréhension mutuelle et un véritable sentiment d'appartenance à une communauté. C'est une valeur qui ne peut pas pratiquement pas être mesurée en argent. C'est pourquoi nous votons ce subside avec conviction. Merci. Merci, merci och. Ech mengen, mer hunn dat elo gesot. Ech wëll just soen, datt besonnesch deen éischten, de Féminin pluriel, deen huet eng besonnesch Wichtigkeet an deem Sënn, datt en sech, an dofir, e sollt am Ufank op enger aner Plaz stattfannen an op enger Plaz, déi net esou zougänglech war. An mir als Schäfferot, mir hunn do extra intervenéiert, fir datt en op enger Plaz soll stattfannen, wou wierklech vill Schüler sënn, well e soll sech virun allem och un jonk Leit wenden, u Schüler, déi heiansdo, wéi soll een dat, wéi géing ech dat elo soen, domm Remarquë maachen, ouni sech ëmmer bewosst ze ginn, wéi wéi dat awer deem anere kann doen. An dofir hu mer drop gehalen, datt et am Transschapp sollt sënn, Dat heescht no bei villen, no bei ville Schoulen. Sou, elo hunn ech nach eng Kéier de Feeler gemaach, den Här Werner hat mech och nach gefrot. Do wollt ech schonn nees un de Vott goen. Merci. Dat war kee Feeler, mir d'Wuert ze ginn. Ech kann Iech berouegen. Nee, ëm Gottes Wëllen, nee, esou hat ech et net gemengt, esou hat ech et net gemengt. Nee. Merci, Madame Buergermeeschtesch. Ech wollt just soen, Fir d'éischt emol, mir diskutéieren iwwer Subsiden, déi eng Associatioun, fir eng Associatioun éischtens mol, déi eng Aarbecht mécht, d'Madame Brömmel huet dat jo gutt erkläert, well et gi spezifesch Problematiken, dat sinn déi, datt Frae belästegt gi vu Männer op der Strooss. Dat ass näischt Neies, dat gouf et schonn Ëmmer, leider, an dofir muss ee sech dogéint engagéieren an déi Associatiounen ënnerstëtzen. Dat ass e spezifesche Problem. D'adr dréint dat ëm a benotzt systematesch all, all Fro, fir dann iergend eng Kéier erëm op e Punkt ze kommen, fir u sech Auslänner ze stigmatiséieren a wa méiglech Auslänner, déi ausserhalb vun Europa sinn, also och keng Wäisser sinn, fir deenen ze, fir deenen, fir, fir deenen. An d'ADR seet och ëmmer, mir wëll, mir wëssen net, wien d'Täter sinn, mee mir wëssen, wien d'Täter sinn, well mir mussen Asylpolitik, eng aner Asylpolitik maachen. Also gëtt ënnerstallt, datt Leit aus engem anere Raum oder Kontinent, zum Beispill Afrika oder den Orient, potenziell all Männer sinn, déi Frae belästegen. An dat ass eng rassistesch Ënnerstellung. An ech wëll dat awer eng Kéier emol soen. An et geet elo duer, datt ëmmer vu riets egal wat erzielt gëtt. Zweetens, d'Asti, dat weess vläit den Här Weidig net, d'Asti, well, well wann ee sech e bësse fir d'Geschicht och vun eiser Stad interesséiert an och fir d'Geschicht vun der Asti, d'Asti huet scho ganz am Ufank zu Eech ëmmer sech dofir engagéiert a selwer Coure ginn an den Immigrantekanner zum Beispill Lëtzebuergesch geléiert. Dat huet d'Asti deemools gemaach a mécht et nach, a mécht et nach ëmmer. An, jo, an dat koum net aus dem rietsen Eck. Dat wier och e bësse komplizéiert, well déi meeschtens mol hir eege Sprooch net schreiwe kënnen. Sou, lo, lo kënne mer awer ofstëmmen. An elo loossen ech elo deen éischte Vott ass fir all d'Subsiden ausser féminin pluriel, New Notes, an dann deen aneren ass uewen deen, hannen dee vun Asti. All déi aner, wee. Ah, dat ass deen uewendriwwer, pardon. Jo, dat ass deen uewendriwwer, de Forum Let's Talk. Also, all déi aner, ween ass do dermat d'accord? Merci, Unanimitéit. An dann fir déi dräi, ween ass mat deenen dräi d'accord? Ween ass do dergéint? Ween enthält sech? Merci, déi sinn also och ugeholl. Sou, domat hätte mer den dräizéngte Punkt vun eisem Ordre du jour fäerdeg. Da kéime mer véierzéngten, Fondation Pescator, Création d'un poste. Si mer d'accord, fir do e positiven Avis ze ginn? Jo, merci. Affaires judiciaires, si mer och do d'accord fir ze intervenéieren? Jo, Madame Müller, sot Dir. Madame Brömmel och? Jo, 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 jo. Also elo hu mer Zäit. Elo, all déi, déi wollten um hallwer siwe goen, déi si elo fort. Jo. Merci, Madame Buergermeeschter, fir d'Wuert. D'Mesure de déguerpissement à l'encontre vum Här C. steet fir mech net zur Debatt, déi muss gesprach ginn. Ech wollt just froen, wat mat der Mamm, also mat der Madame C. passéiert, ob op där hiren Numm de Contrat de bail vun 2015 ausgestallt ginn ass. Den Avenant gesäit vir am Artikel 4, je cite, Solidarité entre locataires, à compter de la date prévue à l'article troisième ci-avenant, le nouveau locataire et le locataire actuel seront tenus solidairement et indivisiblement de l'exécution des obligations du contrat de bail initial. En particulier, les locataires seront tenus solidairement et indivisiblement à l'égard du bailleur au paiement du loyer, charges et accessoires éventuels. Wat bedeit dat fir d'Mamm? Ass si mam Tiret zwee op der Säit zwee, je cite, Condamner Monsieur Henri C. à déguerpir des lieux loués avec tous ceux qui les occupent de son chef dans un délai de huit jours. Ass d'Mamm hei och mat betraff? Wa jo, firwat? Huet déi Madamm sech och eppes zu Schold komme gelooss? Wann net, Krut déi Madamm elo en neie Kontrakt ugebueden, kann si an der Wunneng bleiwen oder kritt si en neie Logement ugebueden? An dëser dach spezieller Situatioun wëll ech d'Fro opwerfen, ob hei an deem Fall d'Servicer vum Office social ageschalt goufen, fir erauszefannen, ob och Ob hei net och d'Mamm vun deem extrem toxesche Verhale vun hirem Jong betraff ass? Ech soen Iech Merci. Merci och, Madamm Brömmel. Jo, merci. Dat ass wierklech e ganz wichtege Punkt, deen d'Madame Mart Müller, d'Madame Müller ugeschwat huet. Ech wëllt op en aneren agoen, well ech menge mir kruten den Descriptif do geschéckt an do muss ee wierklech feststellen, datt déi Konflikt do tëschent de Parteien am Haus grav sinn an et wierklech net ka sinn, datt hei Leit, zemools Kanner, esou intimidéiert an erofgemeet ginn. Do meng ech, ass et jo awer och eis Verflichtung, deenen aneren Locatairen géintiwwer eppes ze ënnerhuelen. Voilà. An ech géing awer dann elo hei gär wëssen, firwat et an dësem Fall esou laang gedauert huet, bis datt eng Mesure an d'Weeër geleet gouf. Firwat konnt dat net méi zäitno geschéien? Well ech, well ech wierklech gesinn, dat ass jo awer eng, e grave Fall. An, jo, ech mengen, déi, fir déi Leit do ze schützen, déi, déi do Affer waren, hätt ee musse vill méi fréi reagéieren. Dofir wollt ech wëssen, wat do déi Démarchë waren a firwat dat net méi séier konnt gemaach ginn. Mee mir sinn awer mat där Mesure als solch averstanen. Okay. Madame Kemp. Jo, fir da kuerz ze äntwerten, also d'Mamm huet en neie Logement. A fir der Madame Brömmel ze äntwerten, bon, erfahrungsgeméiss elo an där kuerzer Zäit, déi ech elo hei sinn, ass et esou, dass mer natierlech d'éischt emol d'Leit verwarnen an esou weider. An da mécht dat jo och säi Wee, wann en Noper eng Plainte maache geet. Dat geet net vun engem Dag op deen aneren. Ech si frou, dat ass richteg, Dir hutt Recht, et ass einfach ze laang, virun allem een, dee Leit bedrot an ënnert anerem och seng Mamm. Dofir, also d'Mamm huet en neie Logement. Ech si elo emol frou, dass mer dat heite elo esou hoffentlech kënnen hei stëmmen. Well et ass wierklech wichteg och fir de Fridden do an fir d'Noperen, dass dat elo, dass dat elo geschitt. Villmools Merci. Ok, kann ech dat also zum Vott stellen? Wien ass dermat d'accord? Wien ass dergéint? Wien enthält sech? Da komme mer op de Punkt 16, Conversioun nach a Kreatioun vu Posten. Sidd Der och do dermat d'accord? Please. Jo, merci. Sou, an dann hu mer nach déi dräi Motiounen. Dir wësst jo, wéi, wat mat deenen elo, wéi dat geet. Kënnt se just kuerz presentéieren an da gi se an d'Kommissioun. Ok? Wëll, oder wëllt Der se net presentéieren? Mir kënnen se och direkt, mir kënnen se och direkt an d'Kommissioun. Voilà. An da komme mer jo souwisou eng Kéier dono zréck. Jo, well mer hunn am Fong scho vill iwwer Canicule geschwat a fir net nach méi drënner ze leiden, wier et effektiv da gutt. Sou, da soen ech Iech vill, villmools Merci fir dat Verständnis. 7 Auer, Lift. Ech hunn elo just gesot, ech hat gefrot, ech hu lo. Nee, ech hat gesot, oder oder direkt, solle mer se direkt an d'Kommissioun ginn, hunn ech gesot, an du huet Der all mam Kapp gewéngelt. Well du sot ech. Mir hu gesot, mir géife eis ganz kuerz faassen. Ech mengen, esou war et gemengt. Bon. Hei sinn d'Botter an Ären Hänn. Hei, wee fänkt un? Fir d'éischt déi Lénk. Här Wagner. Ech versiche wierklech ganz kuerz ze maachen, well mir wëllen all heem an et ass waarm. Dorëms geet et. Bon, mir hunn eng Canicule, déi duerch den Dérèglement climatique kënnt. Mir wëssen, datt d'Stad natierlech Mesurë wëllt huelen. Mir hu jo och e Leitbild Klimaschutz et cetera, deen d'Stad huet. De Problem ass awer deen, Dat ass wierklech en Gefill, an ech sinn net deen Eenzegen, datt et relativ komplex ass, fir och ze wëssen, wat konkret, also wierklech konkret an och an op enger Zäitlinn, wat d'Virgehensweis soll sinn, fir eebe géint d'Konsequenzen vun der Hëtzt, elo ech hu mech op d'Hëtzt konzentréiert, kënnen virzegoen. Do hunn ech och eng ganz Partie Propose gemaach, Kartographie, Vegetaliséierung et cetera. Ech ginn net dorobber an, an den Detail. An ech fannen et och gutt, datt mer kënnen, dat war och meng Iwwerleeung, datt mer kënnen an der Kommissioun driwwer diskutéieren an dono erëm hei eng Kéier am Gemengerot kënnen diskutéieren, fir datt mer awer wierklech eng gréisser Diskussioun och kënne féieren, fir eeben iwwert déi Mesuren, déi eng Stad soll huelen, iwwert e konkreten Zäitplang, konkret Mesuren, déi eng Stad soll huelen, fir eebe géint géint d'Konsequenze vum Klimawiessel ze goen. Ech soen Iech Merci. Merci. Dat ass Wuert gehalen. A beim Klimawandel, do si mer Goldzertifikatioun, hein? Goldzertifikatioun. Sou, elo LSAP. Action chaleur, non, élaboration d'un cadastre chaleur fraîcheur, wee seet dat? Ech. Ok. Ech hu mech och ganz, also ganz, ganz reduzéiert. Jo, also mir hunn eng Motioun gemaach fir d'Ausschaffung vun engem Hëtzt a Kältekadaster a seng Integratioun an den Hëtzeaktiounsplang, deen Der jo elo ugekënnegt huet, hutt, pardon. Well d'Episode vun extremer Hëtzt duerch de Klimawandel ëmmer méi dacks optrieden an eng Gefor fir d'Gesondheet an d'Liewensqualitéit duerstellt, besonnesch am urbane Raum, dass dicht gebaut a versigelt Quartiere besonnesch staark vun Hëtzeinsele betraff sinn an d'Stad Lëtzebuerg sech engagéiert huet, sech un de Klimawandel unzepassen an un engem Begréngungs an Hëtzeaktiounsplang schafft, dass en Hëtzt a Kältekadaster et erlaabt, Hëtzeinselen, Killzonen, Loftzirkulatiounskorridoren an déi vulnerabelst Beräicher genee ze identifizéieren an domat eng wëssenschaftlech Basis fir eng geziilt Stadplanung an eng effizient Prioriséierung vun den Investitiounen ze schafen, an dass verschidden europäesch Stied esou Instrumenter schonn erfollegräich asetzen an d'Gemeng eng zentral Roll bei der Upassung un de Klimawandel spillen. Dofir hu mir hei de Schäfferot invitéiert, eben en Hëtzt a Kadaster, Kältekadaster fir déi gesamten Territoire vun der Stad Lëtzebuerg auszeschaffen, dëse Kadaster an den Hëtzeaktiounsplang vun der Stad ze integréieren, de Kadaster als Grondlag fir Entscheedungen am Beräich vum PAG, PAP an der Prioriséierung vu kommunalen Investitiounen ze benotzen a bei zukünftegen Aménagements a Staatsrenovéierungsprojete systematesch Moossname géint Hëtzeinselen virzegesinn, bekannte Begréngung, Entsigelung, Schietbeem, Killinselen, Erhalt vu Loftzirkulatiounskorridoren, begréngten Diecher a Fassaden, an esou weider a schlussendlech dem Gemengerot d'Resultater vun esou engem Kadaster oder sou enger Kaart an e konkrete Plang fir d'Ëmsetzung vun de Moossname virzeleeën. Voilà. Bal och gutt, ass alles gutt. Jo, an Här Costa. Merci. Mir hu jo elo gesinn, dass dës Canicule, déi Effekter vun där Canicule, a mir wëssen, dass déi Canicule méi oft wäerte virkommen, mir wëssen, dass et e groussen Impakt op d'Gesondheet huet vun de Biergerinnen a Bierger, grad eeler Leit, Jonker an esou weider. Mir hunn och constatéiert, dass et grad an öffentleche Gebaier, mir hunn nach virdrun iwwer d'Schoule geschwat, dass et do och immens waarm war, mer net onbedéngt esou virbereet sinn, wéi mer dat vläicht misste fir d'Zukunft sinn. Genau, dann hu mer nach d'ganz Fro vun der Vegetaliséierung, wou mer wëssen, dass mer nach, nach Potenzial hunn. An dowéinst froe mer eben de Schäfferot op, dass mer e Plan communal de résilience ausschaffen, wou mer ënnert anerem eng besser Koordinatioun hunn tëschent all de Gemengeservicer, fir do eppes ze maachen, dass mer eng dass mer och déi Îlots de chaleur, déi et am Moment ginn an der Stad, identifizéieren an do prioritär eppes maachen a puncto Vegetalisatioun, dass mer wierklech entsigelen, dat heescht kucken, dass mer wierklech do, wou versigelt ass, dat oprappen a wierklech Gréngs planzen, dat heescht, dass mer och wierklech eppes hunn, wat wäert och eng positiven Impakt hunn an net just Alibi-Mesuren, dass mer och eis Bautereglementer upasse fir dat ze favoriséieren a Richtung vu méi Vegetalisatioun, dass mer Climate Shelters, also Plazen an der Stad, wou et méi frësch ass, etabléieren, dass mer kucken dat auszebauen, e bëssen an déi Richtung wéi och d'LSAP et elo grad gesot huet, a finalement kucken, dass mer och, jo, d'Aiden ausbaue fir d'Biergerinnen a Bierger, vläicht och kucken déi, déi mer hunn, och méi bekannt ze maachen, déi a Richtung vu Vegetalisatioun ginn. Da wollt ech just nach froen zu gudder Lescht, ob et méiglech wier, dës, vläicht all déi Motiounen och an enger Jointe mat all deene verschiddene Kommissiounen, déi do betraff sinn, ze diskutéieren. Ech denken do un Urbanismus, Ëmwelt, wahrscheinlech och nach Jugend kéint een och nach mat eranhuelen. Voilà. Soen ech Merci. Merci. Also mir gi se elo mol an déi Kommissiounen, déi, déi natierlech, wou se natierlech drakommen, an dat ass Environnement an Développement urbain, effektiv, jo. Sou, Dir wäert gesinn, Dir wäert Iech erfreeën iwwer dat, wat mer e Mëttwoch de Moien an enger Pressekonferenz wäerte weisen, wou all déi, all déi Punkten do ugeschwat wäerte ginn. An ech mengen, dann hu mer e gudden, eng gutt Basis, fir weider un all eisen Efforten ze schaffen. Well ech widderhuelen et nach eng Kéier, Mir hunn am Klimawandel, mir si ganz gutt opgestallt, mir hunn d'Gold-Zertifikatioun, et sinn net vill Gemengen hei an dësem Land, déi dat hunn, eh ben mir hunn d'Gold-Zertifikatioun fir déi Efforten, déi mir gemat hunn, fir eben ons dem Klimawandel unzepassen. Mee wéi gesot, nach doriwwer méi e Mëttwoch de Moien um hallwer 11. Voilà. An dono kritt Der natierlech, dat gëtt natierlech direkt, gëtt op den, op den, op Déngen, a muer den Owend, ah jo, a muer, pardon, a muer den Owend an der Kommissioun, ma jo, voilà. Sou, schéinen Owend dann awer. Merci.